Propagate! Is it just Paimon, or is there something weird about those hilly trails over there? Paimon thinks so too. What the fuck? Is it just Paimon, or is there something weird about those hilly trails over there? Paimon thinks so too. We've seen plenty of hilly trails before, and they're always the bad guys. But this is different. Uh-oh. This is right by the Wangshu Inn too. Oh, the guests are in great danger. Now that we've seen it, if we don't do anything about it, Paimon will feel really guilty. Let's go take care of them. Scatter! Absorption test. Animal test 6308. Ta! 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 Ka! Stand clear. Ta! These super evil hilly trolls are more difficult to defeat than the usual kind, too. Hey! Seems like people are gathering over there. Wonder what they're doing. Whoa! See that guy in the mask? He scared off all the hilly troll. Oh, you mean like Xiao? Now that you mention it, this guy's mask is kind of similar to the one that he wears. But the magic he was using seemed even more adeptacy than Xiao's. Shall we go say hi? Ahem. Hello. Allow us to introduce ourselves. This is... Please, if you're here to thank me, there's no need. Cleansing the world of evil is the duty of the Adepti. Think nothing of it. One certainly doesn't. Wait, who are you? One had assumed you were followers, but on... My name's Paimon, and this is my sidekick. One sees. One too shall introduce oneself, for it is good manners to comply. The one before you is the Adeptus, Master of Stars, though one is better known to one's followers as Star Snatcher. One descended from one's mountain abode to cleanse the world of evil, whereupon fate saw fit that our paths should cross. Now, tell me that which you wish for. Our wishes? Paimon thought that the Adepti and Leela were just really good in battle. You mean you can grant people's wishes too? There are different levels of Adepti. Are not the stars loftier than the mountains, clouds, and moon? Yet, it is unbecoming of an Adepti to boast of one's powers. One would have you first speak to one's followers, and only then make your verdict. The Millilith don't really need to do shifts. I'm a merchant, and I had an especially valuable reason being monsters run a mile as soon as he so much as holds up his talisman. It didn't come cheap, of course, but then soliciting the Finally, a life full of hope and purpose. Oh, are you believers too? After my fiancé had been left, I cried every day. But then I turned to the Master of Stars for help. At his suggestion, I started burning paintings of my fiancé and casting the ashes into the ocean at sunrise. I can't explain it,
but it really worked. I know in my heart that he'll return. This is nuts. I'm so overjoyed. Have you seen the Master of Stars in action? His power truly hails from the divine. I believe that now, there is him use his magic is all the proof you need. A true adeptus, no doubt about it. Not long ago, I sought some medicine from him on behalf of my ailing father. The difference with Boo Boo Pharmacy's prescriptions was like night and day, I tell you. Once it was boiled and ready, it gave off this really ethereal mist. Seemed pretty adeptal to me. Could have also been because there was mistflower in it, though. Adepti medicine is surely the most potent. My father will recover soon, I just know it. Sure, you have to make some sacrifices if you seek help from an adeptus like the Master of Stars. I had to give a few antiques as offerings. But my father's life is worth much more than a few old relics, right? What do you think? One's adherents may exaggerate a little, but they speak from the heart. Surely you jest. There was once a senior adeptus. All things are connected. That which mortals call imagination is merely the bridge in other words, their wishes are already on the path of transitioning into reality. Does this make things clearer? Nope. It makes them way more complicated. But basically what you're saying is that their wishes can come true, right? Indeed. You are perceptive, my diminutive friend. Okay. So we also have one other question. Oh? You need but ask. Hey, isn't that a bit inappropriate? Indeed. It would be inappropriate for one to remove one's mask. One wanders among mortals, doing good and cleansing evil. One reveals not one's visage to avoid further disturbance to this realm than is necessary. Ah, got it. Now then, what are your wishes? Indeed, a great many obstacles may be overcome, given commensurate power. But one cannot but wonder, what grudge have you against the gods? So be it. This wish is not beyond one's power to grant. But first, What's that supposed to mean? the way of the Adepti cannot be grasped from words alone. What do we do? Paimon doesn't understand him at all. Oh, that's right. Some of those believers mentioned that they had to pay a pretty sum for the Adeptus' help, didn't they? Well, Paimon's not forking over anymore, and we don't have anything valuable enough on จ us. ริงๆเพื่อไลฟ์ตั้งแต่1 ทุ่ม You นะ don't แต่ผม even เล่ have น a เกมไปห vision. น่อยผมเล่นเกม Hey, Oh, well, why no, don't we no. make him a tasty It's snack? tasty. No one can resist the It's tempting sorry, sorry. dip. A tasty okay. snack is sure to work. It's okay Why don't we head over to Wanwan Bookhouse and see if they got any new recipes in?ไปส่องดูได้ไหมไม่ได้เอาดิเอาจริงโอเคส่องไม่ได้จริงด้วยเอ้ยไม่ใช่โอ้โหเปลี่ยนแปลงทีม
All right, Come on. let's go. 1 2 1 3 1 2 1 3เอ้ยอันนี้ไม่แหลกว่ะกูจะกับอยากจะให้มันแหลกเอ้านั่นไงแหลกเป๊ะเลยยืดแค่ ปึ๊บโอเคอืมโอเคอยู่ไกลไหมมากโอเคโอเค 19%จัดไปโอ้ยปวดหัวใช่บวกเพิ่มแล้วมันบวกคลิกไปด้วยอ่ะได้ไม่ดีจัดเลย3% What the fuck อะไรวะน่ะเป็นไปตามสคริปต์เลยจีเนียสจีเนียสอาจารย์สีจีเนียสต่อเย็นแล้วเนียสโอเคจีเนียนค่อยๆเป็นปึ๊บโอเคต้องค่อยๆพิมพ์แล้วโอ้ยอย่าค่อยๆพิมพ์แล้วมันต้องช้ามันบนสูงเวทนานของเซียวใช่ไหม Race you! สคริปต์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีใจเล่นอะไรอ่ะ So, Yeah. you'd like a copy of Yaksha's The Guardian ผ่านไป Adepti? 3%แล้วนะ Yes. Here, and I'll keep send the them. change. Oh, aren't you Hey, isn't that, Star Snapper? What a coincidence running into him again! Did you hear the name of the book he just bought? Was it Yaksha's The Guardian Adepti? Well, anyway, it was definitely a book about the Adepti. Why would an Adeptus want to buy a... Could be. Now that Paimon thinks about it, there's something that's just not right about... Huh. That's a good point. None of the other Adepti we've met seemed like they needed anything from anyone.
ก็น่าสงสัยจริงนะ Paimon thinks we should check out that book. Maybe we'll find out something about this guy that we can use. Hey there! We'd like a copy of Yaksha's The Guardian Adepti. Do you have one in stock? Huh. Since when did that old chestnut become a bestseller? You're a rare breed of youngster if this is what you like to read. But you should be able to find a copy somewhere. บันทึกเซียนยักษ์เสือนี่ไง This is the one! เนี่ยเหรอ Let's see what it's all about, shall we? อันนี้กินข้าวยังไงกินข้าวยังกินข้าวยังกินข้าวแล้วก็ไปอาบน้ำด้วยนะเข้าใจไหม อ๋อกำลังกินเหรอเยี่ยมเลยผม In ancient times, Liyue was a land of misery, where the shadow of evil loomed large. As slain gods festered, their vengeful wrath cursed the world, manifesting in infernal forms. When demons stirred, miasmas, monsters, and mutations infested the land. Then Rex Lapis summoned the Yakshas to vanquish the demons. They swore an oath: restore order through slaughter, purge evil through battle. To this we dedicate our lives. Eons of bloodshed later, karmic debt weighed upon them, phantom wrath seeping into their broken souls. They went mad with fear, turned on each other, or succumbed to the darkness. Of the 5 foremost Yakshas, death came to 3, while the 4th vanished เปลี่ยนไปแล้วกันหมด without a trace. In the millennia since, one conqueror of demons remains the sole surviving Yaksha in the mortal realm. And only on moonlit nights, in the glow from Guyon, and in the sound of the Dihua flute, is his memory preserved. เย่ในห้องอาวีแล้วเย่ ใช่เพราะว่าเริ่มจะเห็นเล่นเอาวีเยอะแล้ว ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวก็ต้องมีห้อง LL เดี๋ยวต้องมีห้องดอทห้องอะไรพวกนี้อีกเชื่อดิ ดอทไม่น่าจะ ผมเล่นทุกแนวอ่ะผมเล่นทุกแนวผมก็บอกอยู่เผื่อมีคนชวนเล่นไง เอาโดกาดูได้ไหม เอาหมดทุกอย่าง Niche topic. Was there anything ไม่ that น่า stood มี out นะ to เพราะ you? ว่าส่วนมากเล่นในมือถือ ก็ผมเล่นในคอม ต่อให้เกมมาโดนปิดไปแล้วก็เถอะ So, there used to be 5 main ไม่ Yakshas. เข้าไม่ ไม่ เข้า เข้า But supposedly, only one of them is still alive today. Do you think that it could have anything to do with that Star Snatcher guy? No, surely not. He doesn't exactly give off. เอาเงียบเลย The book says that the wrathful spirits of the gods defeated during the Archon War can sometimes cause plagues, monsters, or เปลี่ยน mutations. ไปปิดประตูมา which หนู sound pretty พอมันเข้า horrendous. ห้อง Do you think the super evil เฮ้ย เราเป็น The ผู้ book ชาย says ฮัลโหล that the Yakshas, after fighting against the wrath poisoned by the hateful thoughts ไอ้ of the นี่คือ gods, ชายแท้ the นะครับ Yakshas would เสียงไม่ใช่ often descend into indescribable fits of เอ terror. เราจะพูด rage or ยังไงดี เราไม่ agony. เคยใช้โปรแกรมตัดเสียงเลยสักแค่นิดเดียว It's so tragic. After everything they went through and เรา all อันนี้คือ the เสียงลู years ก of คอมันจ protecting ริงๆ Liyue, เราก็ they ไม่ got ได้ no ใช้นะคน reward อื่นเขา and ยัง had บ to อกว่า deal เราเป็น with บี so เซิร์ฟเวอร์ much อยู่เลย suffering. Yep, เสียงบีเซิร์ฟเวอร์ Paimon เสียงไง thinks we've วะ already summed up all the key points. So back to the matter at hand. The things we need answers on are 1. ไหนวะ Where แบ did บ those ค super ง evil แบบ looking ค hilly งเขา trails กำลัง come ค้าง from? กับเรื่องภา And คเสียง 2. อยู่อะไรประมา What ณนี้ does Star Snatcher have? Now to head Oh, back don't to be where this sad. all started and commence แล้วก็ our ค้างเหมือนกันนะภาคเสียงเราก็ค้างเหมือนกันนะ To be honest, Paimon actually hopes he is a real Adeptus. ก็ลองเล่นเนื้อเรื่องของเซี But ยว if we เห็ get น our hopes เนื้อ up, เรื่องของ there's เซียวเขา further ให้ for them ฟ to รี come โดยการ down. ที่ So ไม่ it ต้อง makes ใช้กุญแจม่วง sense to ก็เลยแบบเล่น investigate เลย thoroughly first, just to be sure. All right, let's ไอ้นี่เหรอเควส เวทตำนาน เควสไอ้ในเรื่องประจำตัว เวทตำนาน
ตำ ผมยังไม่ได้ นาน เล่นสักตัวเลย ผมเล่นของจบไปแค่ของเดียวหน้าเหรอเดียวหน้าจงลี่ ชิ้นปกนี้ก่อน ของจงลี่จบไปแล้ว ของโยจบบทที่ 1ยังบทที่ 2ยังไม่ได้ไปเล่น โยรุอิจิ โยอิมิยะ โยคันซึฮะโยโย่ ไอ้คู่นี้ได้อยู่นะ คู่นี้เชียร์อยู่นะ โยคาซึฮะคู่นี้เชียร์อยู่ อิสกะไทกะลูดวีวิทเนียคันเตอร์ โคจิอัพมาด้วยไหม อ่ะฟูรุสกิ โคจิอัพ ซูซูฟุ ตัวเสียงเข้าใหม่จัง เสียงอะไร เสียงข้าง ฮันไกสตาร์เรลกำลังหล่นจากฟ้าแล้วลงปุ๊บ Flee at my command, foul demons! คือยังไงมาจากบนฟ้าแล้วก็ลงท่าทางคุ้นๆในมีก็ไม่รู้ อ๋อมีมดราก้อนบอลยังไงล่ะ Flee! ท่าตาของหยำฉา เข้ามาดู Why won't you flee? Uh-oh. Looks like Star อยาก Snatcher's in เพิ่ trouble. มเพิ่มจาก And there are innocent bystanders here too. We อ้าวทำไมกูได้สู้อ่ะ กลางเรียนไล่คิริชู Propagate! อ่ะเขาถึงอะไรอ่ะ Oh, I เอโย don't ฉัน get เห็น it. นายฉันไม่สามารถไป Has ส่ the อง evil Inside- aura of these inside enemy the channels book. grown in intensity? sigil of Yeah, yeah. permission, huh? เกมการ์ดได้แล้ว Now why ใช่ does that นี่ไง sound เอมี่ เกม familiar? การ์ดนี่ไง Right. เขาอยากเล่น It's อ่ะ a keepsake รู้ of ไหม the ว่าถ้า Adepti. ชนะผม So it must still contain traces of their ผม power. สุดยอดมากผมเก่งมาก wonder he was ถ้า able to แพ้หน้า scare ขาว those นะ monsters ตาม away หาลงไอจี earlier. ด้วย เขาจะแจกสกิน What are เขา you จะแจก two สกินในสกิน babbling ให้ on คุณ about? ในกินชิน One is merely ไอ้โยเป underslept. ล่า Meaning, were one but given another opportunity. Well, as it happens, Wait, there I'm goes thinking another you look bunch of behind. evil hill. One Oh, suddenly okay, feels ขอเล่น ill at ขอเล่น ease. เนื้อเรื่องก่อน So you weren't. Come on, traveler. Looks เกม like การ์ด it's up อะไร to เหรอคะ เกมการเขียนชิน One is merely feeling unwell. One hopes that you shall not spread these tidings เธอคิด wantonly. ว่าฉันเล่นเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ใช่ใช่ ไม่ แต่รู้ว่าเล่นเป็น ไม่เป็น ไม่ต้องพูดอย่ามาชวนเล่นอยู่เลย ฉันอัน อย่า นั้น มาชวนเล่นอยู่เลย อันนั้นนะครั้งก่อนก็แค่เอา Oh, การ์ด it's ตัว that ละคร conqueror of demons again. No wonder. Paimon was just wondering who could have made such short work แล้ว of คือ these นักเดินทางนะ hilly เราไม่ trails. ใช่นักผู้เปิดระยะ It's you. โอ้โห I remember you. I was purging some living beings that had been tainted by the demonic. It would appear that I have caused you some สวัสดี trouble. ครับ ใช่ใช่ไหม สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจอย่างเงี้ย What's going on? เตรียมส่งวิญญาณ But เป็น you สตรี were มเมอร์ exercising demons. That is because the changes that occurred in these monsters stem from me. ฮัลโหลอิสเลใครต้อนรับเข้าสู่โลกของเกนชิน Karma? Does that mean? Yeah. สรุปฉันต้องเข้า Remembers เกน that ชินใช่ Shao ไหม is also called the Vigilant Yaksha, isn't he? ไม่ต้องก็ได้เล่นซาเร็วไปก่อนก็ได้ จะเล่นเกมการ์ดใช่ไหมแล้วอย่าลืมนะหน้าขาวนะหน้าแพ้นะ I see. หน้าขาว You must mean that piece of literati ลงไอ fate. จีด้วย ขาว ใช่ All ถ้า things ถ้า are ผมแพ้ permanent, ผมจะ and to ไลฟ์สด exist แล้วก็ is to หน้า suffer. ขาวแล้วก็เล่นเก We ม Yakshas have no need of Ah, sympathy Samuel. or tears. หน้าคุณ My แพ้คุณ comrades ห้า who Talent, have passed talent. on would see your tears Yeah, as aคุณก็ต้อง stain ลง upon their ไอ legacy. จีด้วยหน้าขาวคุณด้วยแล้วผมต้อง It เห็นด้วย matters แล้วคุณ not. ก็อย่าปิด In it, คุณต้องลงสถา no นะ need. Well, ประเด็น ลง คือ เฟซก็ได้อะไรก็ได้ที่ผมเห็นนะ consider it Paimon's penance. Well, I. ไม่เล่นไอจีเดี๋ยวส่งให้ Come ส่วน on, ตัว then. ได้
ได้ส่งให้ส่วนตัวเดี๋ยวผมส่งลงIG ตัวเองก็ได้ So, Xiao, อย่า you've been suffering Oh, from yeah. a bad karma all this time? อันตรายนะเนี่ย ตกใจอันนี้คืออะไรอะป้ายโฆษณาเดินได้ ไปโฆษณา เหมื เดิ อน น ก็ ได้ วิ่ง ไหม ตาม ของ เจ้า อ๋อ สตาร์เดียว อ๋อขนาดถังขยะมาตีผู้เล่นก็ยังมีเลย ไอ้เนี่ยเอาเดินเอาป้ายไปให้รถชนอาจจะได้ achievement นะ I will use the ritual I don't known know, as the no. bane of all evil. Hey, To relieve, hey, you don't must look for it. remain calm. มา Do not allow yourself to be This is affected by the what I- lingering ก wrath ลวย of แผ่น bygone กลวยป้ายเดิน gods. ได้เนี่ยเป็นคนหลอนนะ Disappear. ใช้เอฟเฟกต์แล้วก็กด E ไปตรงนู้น Boring. โอ้โหทำไมฉากนี้มันเท่เลยในเรื่องเซียว มาดูอยู่เหรอ ใช่ผมดูอยู่ ดูทำไมช่องปองไลฟ์ทวิตกันเลยอ่านใครทวิตกันใครล่ะใครไม่มีจริงเลยมีแต่คนจริงทำไมมองผมมันชอบเห็นเป็นมุมมองที่ส ใครไม่มีจริงในทวิต คือว้ายมองผมมันเป็นอะไรกับมันเห็นเป็นด้านบนของหัวเดียว เมาส์หลอน พอผมเห็นเป็นงั้นผมไม่เห็นเป็นหน้า ไอ้เวลาเล่นเซียวมันก็อย่างนั้นแหละมันจะเวลาเราพุ่งขึ้นไปแล้วมันถึงมาเราจะมองเห็นบนหัวใช่ไม่รู้ว่ามันเป็นกับตัวละครเซียวตัวเดียวเฉยป่ะ จัดศัตรูห่างกันไม่เกิน30 ตัวคือให้ผมทำอะไรอ่ะให้ผมฆ่า มอนเรื่อยๆอ่ะห้ามห่างกันอ่ะถ้าให้ติดต่อกัน ห่างกันจริงเหรอไม่ใช่แบบฆ่าหนึ่งตัวปุ๊บแล้วมันปรับเวลาขึ้นใหม่ไม่ใช่ห่างกันมันคือเวลา ดูเวลาบนหัวได้ถ้ามันหมด30 วิคือเราเควสที่เราทำไม่สำเร็จอะไร Boring. เราแค่ตีมอนไปเรื่อยๆอย่าให้เวลาหมดแค่นั้นง่าย มาสเตมิน่ามา Bane of all evil. That must be the power you got for being a vigilant yaksha, right? แต่ได้ YouTube มันเปิด2 จอพร้อมกันไม่ได้ Hyman's just realized that you only wear your mask when you're fighting the bad guys. But that Star Snatcher guy wears his mask the rest of the time too. Star Snatcher. I am aware of no adeptus by such a name. So he is a fraud! Now, we'll continue this discussion later. You should focus on your battle for เจ้าวน now. กับจงลี่อันนั้นก็แค่มีมใจเย็น ลืมไปว่ากระโดดแล้วก็หนีมันเร็วกว่าด้วยมันเร็วกว่าไล่ตีด้วยกระโดดใส่เลยคุณฮาซิฮะ Boring. ตอนกดตีแล้วก็โดดจิ้ม ใช่ผมก็แบบตีตั้งนานตีแบบธรรมดาตั้งนาน Useless. นี่แหละเซียว motion sickness เล่นเควสธรรมดาให้หมดก่อนเลยไม่ถึงเควสธรรมดาให้หมดก่อนแล้วค่อยไปเควสธรรมดาแล้วกันตอนนี้ผมเล่นเควสธรรมดาไม่ได้เพราะเรายังไม่ถึงผมต้องอัพตัวละครด้วยสู้ๆครับผม เนี่ยไอ้มีเนี่ยแหละ เป็นหนึ่งคนที่ผมเข้าไประเบิดโลกเขาบ่อยมาก Worthless. Here. โอ้โหฉัน Here. โดนผมระเบิดโลกใส่บ่อย Worthless. โลกเขาแตกบ่อยมาก Here. เป็นเมตาให้เขาอยู่ละ Worthless. ก็แค่เซิร์ฟเทอร์ไอเทเดเมดเอง
โอ้ย Worthless. Worthless. วันนี้ก็เก็บ achievement เหมือนเดิมเนาะเมื่อวานดูว่า ก็จะได้ไม่เหงาเอาอยู่ด้วยกับเขา ใครไม่เหงา It is good that we ใครไม่เหงาแล้วนะ an unusual number of living things had fallen under เอ infernal อ evil. พวกคุณอยู่คนเดียวตอน Had we not arrived in วันหนึ good งอ่ะ time, วันหนึงอ่ะผมเห็น the คุณ consequences ไลฟ์อยู่คน would เดียว have แล้ว been แบบอยู่ใน unthinkable. ดิสอ่ะแล้วก็แชร์โชว์ Now, ไม่มี this ใครเข้ามาหา Star Snatcher you speak of, นี่ไงเหลือสุดท้าย What is- นะเจ้าหุ่น Ooh, เชิด Paimon! เจ้าเป็นเพื่อน an adeptus who grants wishes. As an ในขณะ adeptus, ที่ do you have the power to grant มัน wishes, น่าจะ Xiao? ยูน่าจะ The Liyue of Right. yesteryear would never ask the adepti for boons ใครอยากเสน unearned. องานเป็นแอดมินบ้าง Millennia ago, the ancestral น่า อา จะ ชิพเมนต์อันไหนอะอาชิพเมนต์อันไหน มี อะ เจ้า To หุ่ be นเชิด honest, an adepti who grants people's wishes หุ่นเชิด is probably more Like in law. appealing to people Like in law. nowadays. ไม่ใช่ However feeble But don't people say nowadays may Genki be,อะ they are not my Oh, Genki. concern. I concern myself What? only What with Genki? following Rex ไอตัวข Lapus's อง original อัพคา decree. ตึฮะ Whoops. ไอ Paimon spoke with ซามูไร Anakin ซามู again. ไรหุ่นเชิดอะ Oh, อ๋อ wait. มาร์ That กู fake adeptus has a Maku sigil of Genki. permission. It's what he uses to Maku. exercise demons. อ๋อเขาเรียกมากูใช่ไหม ใช่ Truly, ใช่ใช่ ตรงเนี้ยเทียบนะ เองกีคนเดียว exorcising demons without exterminating แต่ them. เองชอบมาก ไม่ If this ไม่มีใครเรียกเองกี continues, ใช่ไหม things may spiral ไม่ out of มีก็ even ไม่ my มีก็เรียก control. มาร์กู เอาจริงอะ Paimon agrees. We've Ano got lang, to ano lang. show that trickster what you get for trying to อ่ะ fool จ us. บเลย And it just so happens that ni- we've kung got a tayo real lihat yung adeptus with us too. If Xiao were to teach Star Snatcher a มันน่า lesson, จะโย you โย่ can มันน่า bet จะประมาณว่า he'll ตั้ง never ท่า dare to. No, ตั้งท่า I only slay demons. มัน I do จะ not มีท่า kill ท่าหนึ่งเนี่ย mortals. ที่มันจะกวักมือเรียกเราเข้าไปนั่นคือท่ายั่ว Killing ยุ him. อ๋อมันสังเกตยังไงนะ สังเกตง่ายๆ It อะ would แนะ certainly นำ benefit ทำให้เลือก Liyue if we ต่ำ could ที่สุด convince เท่า him ที่ to ทำ cease ได้ his แล้วก็ wicked ways. รอจังหวะ I ที่มันเป็น possess ก an ระตุก art ที่ called มอง Dream มัน Trawler. เป็นยืน It ยื่น is มือมา normally หา used ทาง to เราอะ separate แล้ว the ก็ soul from มัน the กวักเรียก body, เรา that one Quack mightมือ cultivate oneself in a waking dream. กวางมือเรียกตีน But it can also be used Ah, to call admin forth the malayo, admin spirits of malayo. others. ไม่มีแอดมิน Whoa. Now that's a real adepti. A ritual must be performed for this art to ไม่มี be แอดมิน used. ไม่มีแฟ Assist น me in Hom, gathering hom. a few ของผม items. ไม่มีแฟ A น censer, 7 lamps, คุณไม่มีแอดมิน And something ผมไม่มี But แฟ just น the temperature. Maybe Oh, but highlight. as for the Yeah. sensor and the 7 Maku. lamps, ไม่มีใครเรียกเก่งกีเลยนะ probably not the kinds of things Yeah. you're gonna just dump. Do you know of the 2 It's a Yaksha lie, statues? ผมบอกแล้ว ไม่มีใครเรียกแล้ว สงสัยเรียกแปลกคนเดียว อ้าวได้คุยใหม่อีกแล้วเซิร์ฟปิงอีกแล้วมั้งนะ It is good that we came Oh, here. dear boy. Now, Ooh, Paimon. เอ้า an adeptus who grants As an adeptus, เรียบร้อยปี the Liyue millennia ago. มันให้ผมเล่นในเรื่องใหม่อีกแล้วจบแล้วครับไม่เอาแล้วเดี๋ยว ไลฟ์ยังปกตินะ Wait. If this continues, Ma- things ma- may spiral out of even my. รู้ไหมว่าผมเทสซิ่งดีแท้ โอ้โหเนื้อเรื่องใหม่ No. แนว who said it? อยาก It เป็น would แอดมิน certainly benefit Lord, you Liyue. can do I possess Genshin an Impact art, but now. it can also อยาก be เป็นแอดมิน Whoa. อยากเป็นแอดมินมั้ย Now Ui. that's a real adepti art. แอด A มิน ritual ของ must ผม be เรียน performed ดี for this art to be used. ดีมากๆเลย อุ้ย อยากได้ But ปะ as for อยา the กเป็น sensor and the 7 Do you know of the 2 the ancestors of Ale- the ale people of jatay malay na. Liyue built shrines ไม่ there to honor the ผมถามคน Yakshas? ในดิสว่ามีใคร You อยาก should เป็นแอดมิน still หรือเป be ล่า once you have found ไม่ them. เคยตอบเราเลย เราไม่อยากรับตำแหน่งนี้แอดมินจ้องนะ แอดมินช่องผมไม่มีสักคนทำแสงคนตัวแล้วทำไมไม่มีใครสักคน เดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้ไม่ทันอ่ะ มาเกี่ยว มันก็แอบยากเหมือนกันนะ มันจะยากตรงที่ว่ามันจะตายก่อนโยยุอ่ะ มากิมากู มากี่มา เขาเรียกมากูเขาไม่ใช่มา กี่มามากี่มา ดีครับคุณจะแต้มเมื่อวานในคารเล่นเนาะเพราะว่าผมเป็นเจ้าภาพ หมออย่าเพิ่งร้อน อืม อย่าดี มันยากตรงที่ว่า มันตั้งการดแล้วมันจะตายก่อนอ่ะมันจะยากตรงเนี้ย ๆอืม
มันให้ทำยังไงคือตอนมันตั้งการ์ดเราเข้าไปตีให้มันสตันเหรอให้มันล้มเหรอให้มันทำท่าโยยุอ่ะแล้วเราตีมันตาย อ๋อโอ้โหเราต้องตีมันเลือดโลไปสุดๆเลย สุดๆเลยใช่ใช่อันนี้แหละความยากตรงนี้แหละ ห้ามใช้ฟูรินานะครับ พยายามเอาฟูรินาเป็น The เอา spirit ฮิว soars the mountains high, while the body rests as the world goes by. Sorry to interrupt you, but Well, I'll be. Isn't that ชุดนี้เสร็จ something? แล้วชุด A pair Open it walk down low. into a shrine, neither to seek nor worship gods or adepti, อัน but to เรื่องอัน pilfer the เรื่องอันสุ tools ด of ท้ายเนี่ย worship for their own ends. เรื่องสุดท้ายแล้ว we know it's rude to ask, but we just เอา need ไว้ them for น้ำ a เด็ด short ขาดอ๋อ while. ของบอส Honest. อัพไอ้ใหญ่ For the dream trawler ritual, I trust. บออัพยาเอก How'd you know ใช่ that? ของอัพใหญ่อีก I have been in the shrine for far ไอ longer than ตั you ว would ที่มันมี expect. สองตัวบอส Perhaps อะ as a reward for my ตัวอะไรไม่รู้ faithfulness, ไอ I have been endowed with. Wow. Hyman's Tua- never heard of that tua he. happening before. ตัวเฮคู่ It matters not. Take ไม่ what หยาบ you ไง need. ไม่หยาบ It is a fortuitous thing Sampai that these punya items musuh may be fame. of service to กลุ่ม you. ก้อนตะกอน They serve little คือ purpose อะไร here, นะไอ้ in any ใช่นี่ case. ไหม ชอบเสียง ม่วงๆ มาก อะ เลยอยากพูดอังกฤษหน้าอย่างนั้นจังเลย กลุ่มก้อนตะกอน เสียงหล่อเท่ ไม่อันนี้จะ Nothing เป็น that ตอน you ที่ need หนอน concern ของ yourself with. ไอ้ที่ใน Please, เคซัมอ่ะมัน take what you กำลังผลิตไอ้ลูกกลมๆต่างๆรอบๆมันอ่ะ เราต้องสตันมันในช่วงจังหวะนั้น โอ้โกยแกซ่าเหมือนกันนะ At least Non it isn't as castle run down moho. as the shrine. เกลียดมากครับเยหลานเนี่ย So next, we just รวบรวมเครื่องใช้ในพิธีโคม7เครื่องใช้ไว้ในพิธี เล่นไปทำไปออกจากกลุ่มไลฟ์ที่บอยกัน พิธี กับ มีอะ ไม่ ไร ได้เห็ เปล่าน เนี่ย อืม นี่เหรอ โอ้โหอันนี้ลงอบี โอ้ยอาบิดผมยังไม่ได้ลงเลยตั้งแต่มันรีเนี่ย เหมือนยังไม่ได้ลงเลยเหมือนกันเลยตกปลายังไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวก่อนจะไปอ่ะจะขอไปเผาเล นมเล เลซิน เลยสิ้นครับ เผาเล อ ก่อน ร่อยเลย หิวเลย ก็มันฝรั่งไงเสียบแล้วก็น้ำมันก็ได้จุ่มเข้าไปกินได้เลย อร่อยหอ ทำหารักแท้อยู่ ทำหารักแท้ ของแท้กูของจริง นี่ เอ้ายังไม่โผล่ยังไม่เปิด ไม่เชื่อ จะไป มัน อัพ คือ พ โค อ ม เลย ลอยอ่ะมันดีไหนอ่ะ อะไรเดงก็ได้ Hyman thinks we've got all the ones we can use now. Huh? ในเดน Where'd he go? He was right here. โอ้ยังไม่เปิด I had presumed that once you had acquired what you came for, ฟูรินะ you would forget about me and simply be on your way. It's that guy's voice. Hello? My physical form ceased to exist over 1,000 years ago. What you witnessed earlier was an หมา illusion น้ำแข็ง created by the adepti art known as mortal ห lingering. มาน้ำแข็ง เอ๊ะ ไอตัวหมาล Now ม that you have taken วอล the เลส seven star lamps and sensor used in the mortal วันละสัป lingering ดาห์มันเอาไป ritual, 60 เลยเนี่ย เอาหมด ได้สิ้น ใช่ I was once a junior in the What? order of the เคลียร์ Noxes. เคลียร์หมดแล้วแสดงว่า Bestowed คุณ with เคลีย the ร์ neck ของสัปดาห์นี้หมด today แล้ว is the 3 ครั้ง anniversary of my เคลียร์หมด death. แล้วรอวันจันทร์ My last wish was to see a modern Liyue, and so I took the liberty of performing this ritual here. That aside, you were sent here by the conqueror of demons, were you ปรุง not? เนื้อไก่สัก900 อัน So you two know each other then? I sense his Kung aura kahit sa upon 900. you. That and the heavy Uli burden mali of na. his karma. Even after all these millennia,
I am truly ashamed. Don't say that, Pervases. You sacrificed your life. Life is a precious thing, yes. มอนไฟฟ้ามาตี I apologize. จะเอาให้พวก Birthdays กูมาจุด are joyful occasions. เอ้ย But by the same token, แล้ววิ่ง it ไป is เห่าเรีย hard บร้อย that ลีเลย mortal lingering will not last Lý much lượn. longer. Take care, you two. If only I could taste some Giờ nó authentic brewed quá ticket cợt. by wave and Quá cợt. storm. บ้านเขาอยาก เกิดแล้วมั้ง อาหารให้เขา ไปดูกันไปดูกัน ภาพมาเท่าไหร่วะเมื่อกี้อยู่ไหนวะ เอาฟูรินามาฮิวอย่างเดียวแหละ ขาไก่นี่ไง445 อัน ใจเย็นเมาส์ใจเย็นอย่าเพิ่งเป็นเมาส์ผี อุ้ย โดนไม่ติดได้เข้าไปดูยังเลย Race you. 4 ต่ำกว่าปุ๊บ เอาละจะตายแล้วมันจะตายแล้ว Have you gathered the items for the ritual? เอาละมันจะตายละ This sensor and these lamps. เอ้ยเรียบร้อย They're designed ไม่ใช่ And คนละ he อย่างกัน says hi. pervasive. โคลาชิเมนเหรอ คนละชิเป็นกัน Yes, ไม่ใช่ this does have the hallmarks of something อยากได้อัน pervasive นี้แต่ might ได้ do. อาชิเมนหนึ่ง As I thought, อันเดียวเอ it ง seems that he could อัน not เดียว leave Liyue behind either. เพราะพี่ I ไม่แน่ใจ hope ว่า that its อ๋อ present state สระ will ว่าย allow น้ำ him to rest in peace. Well then, let us begin preparing for the ritual. ไปลงแฟกก็ได้ Place the sensor in the middle and surround it with the ไม่รู้จะเผา 7-star เลยก็ lamps. ไปลงแฟกนี่แหละ Adorn the area with the items of abject cold. Once this is done, ลงของใครเหรอ we แฟ shall ก proceed. นาฮิดะ โอ้แฟกไหนได้ Yes, this will do. ขาดถ้วย Now, ขาดถ้วยอย่างเดียว The เลย there are 4 steps to Chำนาญมาก performing this ชำ ritual. นาญทาสใช่ Offering incense, meditation, incantation, and loosing an arrow. ผมใส่แค่สี่อันนี้แหละแล้วอีกอันหนึงก็ใส่ไปเซตอื่นที่เกียจหา Adepti arts are the product of millennia of study by เดี๋ยว adepti. รอมีC2 ก่อน Do เดี๋ยว not จะเปลี่ยน dismiss ว their ง mystical จากชำนาญ workings ท่าเป็นอั as ตาคิ rigmarole. โอ้ ไม่ก็ความแรง Failure to take this seriously could cause the มันทำ technique ให้เปลือง to คีย์ได้ devour ไง one's C2 own อ่ะ body, or cause แต่ the แต่ว่า spirit to ตู้ be ออกแล้ว sundered อ่ะ from one's รีรัน flesh. นี่หูนานมาก กว่าจะกลับมาอู้นู่นเมืองไฟ มือไฟเลย When ยังกล่าวว่า offering มื the อไฟเลย incense, we place the น่าจะ incense มา into the เมือง censer ไฟ with แพท reverence น่าจะ for จุด Rex Lapis in our 3 จุด hearts. 4เลยอะถึงจะกลับมา Meditation is to empty ourselves of trivial thoughts and to focus on the target of the art we are performing. เพราะว่าเฟส Then we shall ไอ้ recite the จุด2.2 incantation in a ของเทพ loud ประจำเมือง voice. Devayaksha, ใช่ bring forth sin. Finally, we will loose an arrow towards each of the Yaksha statues to enlist their authority for our contract. If all goes well, Star Snatcher's soul will be brought forth shortly. If you have no other questions, let us begin. ใครอยู่ในดิสบ้างก็ชุดเดิมเลย ชุดเดิมแบบใส่เสื้อตัวเดิมอย่างเงี้ยเหรอ มันคนละอย่างกันแล้ว คนละชุด ชุดเดิม คนละอย่าง ชุดเดิมชุดเดิมเลยก็ชุดเดิมเลยอย่างเงี้ย ชุดเดิมแต่มันคนละความหมายกันครับ คนเดิมแล้ว It looks like the Yaksha statues are glowing at the คนนั้นแห waist. ละ So we just fire one arrow each at the glowing parts, right? คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือยังไม่มีแฟน Into the fire. อย่างว่ายิงธนู
ไปยังที่ส่งเรามาก็คือตรงนี้ ใช่ มียิงธนูเลยไหมอ๋อตรงโอเคยิงธนู พี่ตัวไม่ปั้นกล้ามหมิงมาเล่นเหรอพี่ กาหมิง Leave it to me. กาหมิงมันใช้ทีมอะไรบ้างนะ ทีมระเหย ทีมละเหย ใช่น้ำไอ้ฟูรินะเล่นได้กับกล้ามหมิง เล่นได้ แล้วก็มีใครบ้างนะมีใครอีกนะ ไอ้ถ้าเป็นทีมที่เอาเล่นจริงๆ ตอนนี้ที่ผมรู้มาก็ไอ้ก้าหมิง Finished the ฟูรินะ ritual, เจ้าวัง and we วน followed all the instructions to the letter. อีกตัวหนึ่งนี่ใครไหว Close คน enough. หนึ่ง Leave the rest to me. เบนเนต You two get ready to greet him. เจ้าวนไม่มีเลย เจ้าวน ถ้าไม่มีเจ้าวังวนก็ใช้เป็นตัวลมตัว There อื่น is one. สุโคต Huh? มี You two look ได้ familiar. นะ สุโคตทำได้ What's ใช่ with one's body? ของผมสุโคตซีนิ One feels ผมจะ light, ปั้นมาเล่นกับก้าหมิงเลย weightless. อย่าปั้นดีกว่า An adepti art? ก้าหมิงสีผมนี่เลย You dare Not don the really. guise of an Not much. adeptus in one's presence. แต่ว่ามีเอา But as for the matter of one's present location, เฮ้ยใช่ผม one ก็ could ใช้ have อยู่ sworn that one was dozing off to sleep at Wang Shu Inn not a moment ago. นี่ Wait, ไงมีตัวใส่ that และ must ดา be บู it. Of course it must. As expected of an adeptus such as oneself. One must indeed be in a dream. There's no helping this guy, is there? Huh? ก้าหมิงเป็นตัวละคร What is the ตัว meaning of ตัวเดียวใน this? เกมเลย Do you truly think that one will permit such กดอันตีไป insolence แล้ in ว one's วน own อันตี dreams? ได้ด้วยตัวเอง All right, time to take him down a peg. แต่ว่า40ก็เอาเรื่องอยู่นะ ดาเมจก็แรงแล้วอ่ะ ใช่แต่โอ้ถ้าจะเอาแรงจริงๆ ต้องC3ขึ้นแล้วก็C6ก็จะโอเวอร์มันจะกลายเป็นโอเวอร์แล้ว Such impertinence. Where are one's followers when one needs them? อัตราคีย์ 20% ความแรงคีย์ 40% โอ้เอ้ยอย่าดูคนที่มีซีเลยว่ะ Hey, stop it! Stop it! Ow! What's happening? Is this really not a dream? ก้ามหมิง ทีสองเอง ก้ามหมิง Please stop! I surrender. No! No, never again. ไม่เป็นไร You almost killed me. เปลี่ยนเลย Oh, how did I ever have the misfortune to meet you two? เปลี่ยนเลย Please,ต้องไป great ปั้น adepti, กัน spare my life. ก้ามหมิง I won't do this ever again, I swear. We did call your spirit here, Damning. but we're not adepti. He, Damning. however, Damning. is. You deceive the Lula, masses Helen with Moore. quackery. และการยังมิง Masquerade is an one ตั้งชื่อ day ช่อง you will reap that which you have ขอ sown. งร่างกายตอนเล่นเกม Really, is โอ้ย you? อย่าขัดหนึ่งเยอะ It's truly you. Never เห็ in น my เขาบอกว่า life did ขัด I ต่อขัด imagine หนึ่ง that I ไม่ might ต่าง meet the กันอะ conqueror ก็ of เลยยังไม่ demons, ท the vigilant Yaksha himself. You know about ดเมจมันบว Xiao? กดเมจมา Of จาก course. บัฟจะ My เสริมของ grandfather อาวุธ was a แล้วแบบ folklorist. ดเมจไม่ I เพิ่มมา learned ไม่เย the อะเท่าไหร่ tales of the conqueror of demons at his knee. กามิงของตัว To this day, I'm an avid collector of books concerning the Yakshas. ผมก็ได้C2 แต่ผมไปทำไอ้ Ever นี่ไอ้ since I discovered a sigil of permission while rummaging through my grandfather's personal Oh. effects. At first, I was just imitating the ผมไม่รู้จั adepti ก for ตัวอะไรแล้ว fun. อ่ะตัวอื่นก็คมหมดแล้วไง Slowly, ไม่ I ไม่ began ปลด to ตี stray ด้วย further เกีย and further อ้า from มี the แค่แหละ righteous ตัว path. DPS Huh. ผมชอบปั้น So DPS to มากกว่าตัว sum ซับ you up, you're Xiao's อย่าปั้น biggest กามิงดี fan? กว่า Yes. ตัวซับไม่ปั้น Thank you ครับ both for ปั้นแต่ allowing me to DPS ครับ witness the conqueror of demons in the flesh. It's like a dream come true. That ขนาดตัวซับผม wasn't เอา quite มาเป็น our DPS ได้ intention. Please allow me to swear this oath before the great conqueror of demons. I swear to turn away from evil, to live an honest life, and to never again stain the name of the Adepti. I will remember your oath. ออกเลยถ้วย Now go. ไม่ออกเลย Thank you. A thousand thanks for your forgiveness, and for ไม่ต้องหา all ถ้วย that you ก็ได้ have done เปลี่ยน for ชิ้นอื่น Leah. ก็ได้หาอย่างอื่นก็ได้หามงชำนาญธาตุนาฬิกาชำนาญ He ธาตุ seemed very earnest when he was making that oath there. แล้วก็หาถ้วย Guess ชำนาญ he ธาตุ won't ชิ้น be อื่น tricking anyone anymore. ถ้าหาชำนาญธาตุไม่ได้ก็ใส่เป็นโบนัสไม้ We แทนไป haven't ก่อนก็ gotten ได้ the sigil of permission back yet. Let's head over to Wang Shu Inn first thing tomorrow and look for him. เก็บดอกไม้ ดอกไม้ชิโนบุ นะอุ้ย
ไหนวะ มันเนี่ยอยู่เกาะเซไลอ่ะอยู่แถวๆเกาะเซไล อ๋อดอกไม้เดี๋ยวโยนี่หว่า ใช่เก่งเปิดกาชาเพื่อได้มันไม่มีแล้วนะการมิงมันเอาออกแล้วต้อง มี เอาออกแล้ว ต้องลุ้นอะต้องลุ้นหลุดเลทต้องลุ้นอะว่าจะมาไม่มา ตู้ถาวรนะ ทุกตู้ได้หมดครับ ได้ทุกตู้แต่แล้วแต่โอกาส แต่ส่วนใหญ่ตัวหน้าตู้จะออกมากกว่า ตัวในตู้แบนเนอร์จะออกมากกว่า ส่วนตู้นี้เหตุผลที่ผมไม่กดก็คือหนิงกวง อ๋อหนิงดวง มันหลุดซีมาหลายรอบแล้วอะ ผมไม่กดแล้ว กดไปก็หลุดซีอยู่ดี ก็มีเชฟรุดด้วยอ่ะ ใช่เลย ยังไม่ได้เหมือนกันเลย ไม่ว่าใครก็ทำอาหารได้แม้แต่หนูก็ทำอาหารได้ ตูโคโรส กล่องหัวเลย อะไรทำอาหารอะไรนะ เนี่ยเชฟฟูสโตเชฟที่เป็นหนูทำอาหาร แต่ว่ากาหมิงไม่มีเลยนะ กาหมิงไม่มีเลย กามิน ไม่มี ใช่กาหมิง ที่ยิงปืนลากหัว I'll keep this close. เดี๋ยวเอาไม่เอาไฮเปอร์บูมนี่แหละ โค เป ต ลี่ยน รหา เป็นทีมอื่น อย่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะอายาโตะมา อายาโตะอย่าเพิ่งเด อันนี้ตั้งใจอ่าน ไม่เอาแล้วไฮเปอร์บูมมันไม่งั้น มันก็จะไม่ยุ่ยยุ Power that ended Haishan! ยากกว่า เกมก็ต้องโอเวอร์โหลดทันช็อตมันว่า ใช่ I'll อยาก keep เก่ง this ดีกว่า close. เดี๋ยวจะได้เก็บเพชรไปเปิดตัวที่อยากได้อัญญาโตะก็ไม่ได้ปั้นนานเลยนะ ผมไม่มีอายาโตะอยากเปิดอยู่นะ แต่มันไม่ใช่แนวไง มันไม่ใช่ เปิ สา ด ย เลย ไง เดี๋ยวผมตาม อ๋อไม่ใช่แนว ใช่ เปิดเลยครับเดี๋ยวผมตามเอง ผมไม่ใช่สายคนที่ชอบเล่นชิวๆไง ต้องเล่นแบบคอนเทนต์อะแบบลำบากอะ โอ้โห Hey there, boss. เนี่ยเดวิลหนึ่ง ต้องแบบ You're ว่าต้อง staying here, right? มีก็รู้อยู่ Star Snatcher. ลำบาก Hmm. ลำบาก You mean ผม the บอก false ว่า adeptus who wore a อ่า mask? He signed in here under the name Wang Ping An. ไม่ไหวอะ He's already checked out. He said he wished to go on a solo pilgrimage. Ah, yes. He also requested that I give this letter to a traveler who journeys together with a talking fairy, should they come เดี๋ asking ยว for him. เดี๋ยว Talking fairy? Who's that? Well, anyway, you must be the มัน traveler. โยยุก่อน Here's the โย letter. ยุมันค่อนข้างที่จะยากเลยนะ ให้มันโยยุอ่ะ How strange that he would วันนี้ leave วัน a นี้วันอะไร letter วะ for us. Is วันนี้ this วันนี้ the วันพฤ final หัส attempt to fool us, วัน maybe? พฤหัส Come on, พฤ open หัส it. ดัน Paimon's พรสวรร curious. ค์ก้าหมิงเปิด Huh? Seems like he actually left us a few nice ก้าหมิง trinkets. เยี่ยหลาน Along with... ปาวันนี้นะ Woohoo! The sigil of permission! ก้าหมิงเยี่ยหลาน Paimon Yo, hasn't Villa, met a what bad do guy you like like? him in a long time. ทำ หนู ทำร้าย น้องหนูดีหายยังไม่สบาย Yeah. ไม่ใช่น้องหนูดี Anyway, นะไม่ let's ใช่ go take the sigil of permission to Xiao, shall we? เดี๋ยวลองมันโยยุ ก็ ก่ ได้ อน นี่หว่า ลองมันโยยุก่อนลองมันโยยุ แต่ว่าต้องให้เลือดมันเหลือนิดเดียวอ่ะ ไม่กล้าตีหนักๆนะกลัวมันจะนี่ก่อน กลัวมันจะเจ็บ Guess อ่ะ where you're from. ไม่ได้ achievement มันจะเจ็บ อันนี้ไม่ได้ใช่นะ เดี๋ยวไม่ได้ achievement ไอดีหลักอุ้ยขาดว่าเหตุดีละ ของอัพนาฮิดาขาดเหตุดีแล้ว เหตุดีแล้วเหรอ จังหวะนี้ ทำไมต้อง จังหวะนี้น่าจะได้ไหมจังหวะเนี้ยมันจะยั่วยุยังไงนะ อย่างนี้ใช่ไหม รอ มันจะ รอมัน ทำท่าตั้งการ์ดอะใช่ไหมเมื่อ ใช่ กี้ แบบเมื่อกี้ Guess where you're from. เลยแบบนั้นเลยแบบนั้น เล่นแค่นี้น่าจะได้แล้วมะ รอ เล่นน่าจะได้นะ รอ ตอนนี้ก็ เล่น แค่ แค่ รออยู่ นี้ ไม่กล้าเอาไฮเปอร์บูมมาก็อย่างนี้เลย
เอ้า There you นี่ are. แหละได้แล้ว ได้ด้วย We got the sigil of permission back. Do you want to take it? คุณพี่อายาโตะดีนะถ้าเอาใครประมูลมานี่คือไม่ได้แน่ต่อ You ไป have ก็ my thanks. ไทยเชลสุดแปล May I ก take มัน your order, จะโปร sir? ตรงไหนมั่งนะ One grilled tickerfish. มันสุ่มเกิดไอ้เนี่ยมันสุ่มเกิด We'll จุด prepare เกิ it ด for มัน you ไม่แน่นอน immediately. โหหายากเลยนะ ใช่โหนานๆมันจะเกิดรอบนึงอ่ะผมเล่นเดือนหนึ่งมันเกิดตัวหนึ่งมั้งผมเจอ Tickerfish was Pervasi's favorite dish. มันยากตรงที่ I หายาก just เลย wanted to see how it ตี tastes. ง่ายนะ แต่มันเกิดยากแค่นั้นเอง ใช่เจอครั้งเดียวเลย By wave and storm, I hunt for คุณโย fish. เกิร์ต By wind and snow, I sleep. Was there anything else? I am accustomed to eating alone. แล้วก็ทำให้อิเล็กโตรดอกไม้เป็นอัมพาตดอกไม้ไฟฟ้า ในครั้งที่ปล่อยแสงไฟฟ้า โดยโจมตีกีบของมัน And so, Detective Pup. แอบยากอยู่นะนี่คือจะแอบยาก ไอ้ดอกไม้ไฟฟ้านี่ยากนะยาก ใช่ นะ ใช่ใช่อันนี้มันนะครับไฟฟ้าชนะขณะที่กำลังรวบรวมมาอีกครั้งโอ้แอบยากอยู่นะไปเก็บดอกไม้กันดอกไม้ชินุบุ C1 ของเซียวกับมิโกะอันไหนคุ้มกว่ากันวะมิโกะ C1 ทำอะไรได้ฟื้นฟูพลังงานธาตุ8 หน่วยให้แก่มิโกะตัวเองเซียวเพิ่มสกิล E 1 ครั้งรีเน็ตมาละไปรีเน็ตมาละIt's been a while since we first set foot on Inazuma. So many things have happened since then. เฮลโลสวัสดีครับ คุณอูดูรูสวัสดีนะ Yeah, เปลี่ยนอันดิ we've แฟกของมิโกะ definitely มาใส่ made เสื้อ some สีน้ำตาล progress ดี on กว่า our journey. So, เสื้อสีน้ำตาลดันไม้ดันอันดิแฟกไม้ huh? What's up? Hey, what the heck was that for? เนี่ยผมน่าจะนั่งอยู่ได้อีกชั่วโมงนึง All right, let's convince him to calm down a little. เปล่าเน็ตหมด เน็ตหมดเน็ตหมด เน็ตหมด ไม่มีอะไรมากครับเน็ตเราหมด Wind, นั่นเอง hear me. ไม่ได้ใช้เน็ตบ้านใช่ไหม ไม่เน็ตมือถือ อันเน็ตมือถือ เน็ตผมเลยช้าง อ๋อ นีโลเลือด 60,000 No one escapes my sight. เซ็งเกมตัวโทมะจะทำมาทำไมถ้าปั้นยากและไม่ค่อยมีคนใช้ถ้าจับโทมะ ในปัจจุบันแนะนำว่าไปเล่นทีรีเวิร์สเมลนะ
มันต้องซีศูนย์อ่ะมันไม่ค่อยเรียกว่าอะไรไม่ค่อยเก่งอ่ะซีศูนย์อ่ะต้องซีสาม So you don't have a vision after all. ก็จริงนะ Seems like I've mistaken ซี you ศู for นย์คือไม่ someone มีประ else. โยชน์เลย At the very least, you should make sure you've got the right person before you go attacking them. No, 40ก็เป็นได้แค่ตัวโล่อะตัวเอามากดโล่ไปแค่นั้นแหละ you shouldn't go attacking them มัน out of มัน the ค่อน blue. ข้าง Have you จะ ever เป met ลือง someone อะ by the name of โล Kaedahara บางด้วยประเด็น Kazuha? บางด้วย He carries a เอา sword ถ้าเกิด just จะ like ปั้น you. I've โทมัส also heard that he 40 possesses เป็ an ปั้นที่ animal น่ารักกว่า vision. ถ้าจะเอามาเล่นโล่อะในบรรดา4 ดาว That's none of your เฮ้ย business. ผมว่าไอ้นี่คุ้มกว่านะ ไอ้ Never mind. เลล่า You don't เลล่า look like you คุ้มกว่า know anything anyway. เออ I'm เล wasting my เล time. ล่ายังไม่ได้เลยนะ เลล่า ใช่ โล่ ใช่ มันหนา What หนา the มาก heck is this ไป guy's ปั้นเลล่าดี problem? กว่า ถ้าเกิดว่า Coming 4 around ดาว here? ที่เป็น Well, ซีศูน one ย์อะ thing's for sure. ปั้นโท No มัส way ค่อนข้าง are ที่ we- จะเปลือง Hey, don't be mean. I'm on smart มัน lots จะ of ไม่ the คุ้ม time. มันจะเปลืองทรัพยากร Anyway, just to be on the safe. Oh, what เล kind of เลล่า hunts? มันเป็น DPS ได้ด้วยไง A กดอัน special ตีแล้วมันวาง connection? ไอเนี่ยตะเกียง You mean ตะเกียงน้ำแข็งอะ beyond already knowing อ่า each ใช่ other? ใช่ Yeah. แล้วเซตแอนติแฟกมันก็ Maybe a เซตเดียวกับ little. ปู่เลย Anyway, there's ใส่ no time to ใส่ lose. ซอง Let's go อะไร tell สองเซต Kazuha. ปู่สองเซตใหม่ Paimon heard that เซ the ตเลือดอัน Prince ใหม่ fleet ที่ is เป็นของนิ stocking โร up in Rito at the moment. โล Let's หนา look for him โลหนา there. พอๆกับปู่อะถ้าไม่เจอมอนธาตุไฟ ถ้าเจอมอนธาตุไฟก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อะไรนะทำมาแล้วไร้ประโยชน์จะทำมาทำไม มันโอ้โหจริงๆมันพาสซีฟก็คือตกปลานะ มีโอกาสได้ปลา2 ตัว มีประโยชน์อย่างนี้เลย ตกปลา ตกปลาก็เป็นประโยชน์ของเขามีอย่างเดียวคือตกปลา ใช่ตกปลาอย่างเดียวเลย I can't นอก wait นั้นก็ไม่มีอะไรเลยถ้าเกิด40โทมัสแต่ถ้าจะให้เล่นได้ต้อง43 นี่ไงนาฮิด้า40มีประโยชน์42เริ่มหายนะ46โลกระเบิด งบต้องถึงด้วย งบต้องถึง คอมเมนต์หน้าจอไม่ขึ้นเหรอน่าจะไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้น ชอบไหมชอบ ทำไมไม่ขึ้น ชอบโล่งๆไหม ทำไมไม่ขึ้นอะ ไม่รู้เหมือนกัน คิดว่า ชอบ คุณ ไหม ใช้ ชอบ แบบผม โล่ง สิ ๆไหม มันไม่ขึ้นบางไว้ก็ขึ้นบางไว้ก็ไม่ขึ้น โลง พวกผม โลงมันก็ดูแบบจอสะอาดนะ แต่มันก็บางคนมันไม่ชินไง ใช่ อยากเห็นน้องมินโดเอบ าง ง คนเขาเห็นแบบไอ้นี่ไอ้แบบมีช่องแชทขึ้นจนชินแล้วบางคน อืมแต่ว่าวันนี้ไม่ขึ้นเลย ไม่รู้ ไม่รู้ทำไมนะวันนี้ไม่ขึ้นมันเป็นมันบางวันอะ เพราะว่าไม่บอก Do you know where Kazuha is? You're looking for Kazuha too, huh? Guess he must have done something impressive after all. Well, we took the small vessels into Rito on a routine supply run, only this time, as soon as we entered the harbor, we ran into a huge crowd of Inazumans, all of them wanting to know about Kazuha. มาเฟืองถมมือ If it's because of that battle on Nizuchi Beach, Captain Bayo had a great run there too, but I don't see her getting this kind of attention. Kazuha keeps to himself most of the time. In fact, there are times when he doesn't even listen to the captain, but she just laughs it off. น้องโลไอ้นิโร Oh, so you still don't นิ know รู what he นิ did. โร I've heard bits and pieces. Something about him blocking the Raiden Shogun's Muso no ตัว Hitotachi. ละครที่เลือดเยอะที่สุดในเกม เยอะกว่าปู่ซะอีก Is it really as big a deal as it really? Wow. When you put it like that, it all makes sense. ปู่ทำ In ยังไง that ก็ case, ได้ his newfound stardom is well ปั้น deserved. ไปยังไงปั้นไปปั้นมา He was called สูง away สุดได้ earlier by some people from the 60,000 Tenryo นิโร Commission. แสนห They นึ่ง said they had something important to discuss with him. I thought they'd come to arrest him at first. Turns out they couldn't have been friendlier to โห him. Seems like they really นิโร respect the 800,000 guy. โอ้โห Just หนึ่ a ง little แสน while ago, this would have เลือด been 100,000 thank you. ไม่ได้ Guess we'll go pay a visit to the Tenryo Commission. เกินไป All right ถ้า then. เลือด800,000 I'll just stay here and บอสไม่ carry กล้า on เดิน trying to เข้า fend แล้ว off the crowd. บอสตีไม่ตาย ตีไม่ตาย ฮิวเลือดไม่ขึ้น มีคนเดียวชิว เสาทั้งแมปก็น่าจะเติมเลือดไม่เต็ม พี่เชื่อว่านิโรอ่ะเอาทำให้ตัวละครตายแล้วเอาไปดูดเลือดเสาโลกคนอื่นอ่ะเลือดหมดเสาได้นะ
หมดเสา เลือดเสามีเลือดให้ฮิวประมาณ150,000 โอ้โห โลตัวเดียวก็กินไปครึ่งเสาแล้วอ่ะ เอ้าไม่เข้า อ๋อเข้าแล้วโอ้โน้ตไปเก็บคูลัสให้ วายเสียงรถ รุนแรงรุนแรง แต่พี่แปลกใจนะทำไมอะไรนะแต่พี่แปลกใจนะตัวไม่เก่งทำไมดันทำมา5 ดาว Oh? มันส่วนน้อยเลยนะ ตัวไหนอ่ะตัวไหนเหรอ Greetings. We were just discussing the repealing of the Vision Hunt decree. Since you're here, you're very welcome to listen in on the conversation. We invited Mr. Kaidahara here to extend a gesture of goodwill on behalf of the shogunate. ค่อนข้างจะแบบ Your hard work has secured for us the agreeable state of affairs ยาก that we นิดนึง now อ่ะทีมมัน enjoy. บิวยาก Also, I've been granted the chance to correct my clan's past mistakes, ใช่แล้ว and เดี for ยา that, ถ้าอยากให้มันแรง I'm จริงๆต้อ deeply งตี grateful. 3 The Almighty Shogun has issued a large array. The Tri Commission has made the 3 recommendation to use this opportunity to restore the มันถึง honor จะ of แบ the บว่าแรง Kaidahara ระเบิ name. ดอะไรอย่างนี้ Regarding the history of the แต่ว่า Kaidahara มัน clan, ไม่ค่อย I trust that you're เหมือน already บ้านเนี่ย somewhat informed. ใช่มันไม่คุ้ม In จริงๆ short, มีลูกคุ้ there ม was กว่า once ตัว a รุน group เล of ด select bladesmiths who จริง served the คุ้มกว่า shogun ใช่ directly, ไหม responsible for upholding and further developing the traditional blade สกิล forging มั arts นมี of the แค่กัด Almighty กระเด็น Shogun. มั้ง The Kaidahara clan,ใช่ but there came a ใช่ time when ใช่ some of these แค่นั้นเลย bladesmiths แล้วก็ revolted พา and ร์ท4 fled ตอน to เลเวล Snezhnaya. 70คือเวลา Both เลือ the ดต่ำก็คือ Kaidahara and เลือดตลอดเวลา Kamisato clans were held แต่อ้อ accountable นส for ปาย lax นี่คือสบาย oversight มาก and entered a period of มันก็ great ไม่ตาย turmoil. ยืน We แค่ later learned that the ส whole บายๆ misadventure had been secretly orchestrated by the Fatui. Attributing all of the blame to the Kamisato and Kaidahara clans was neither proper nor just. Considering Mr. Kaidahara has once more made an outstanding contribution to Inazuma, the Almighty Shogun believes he should not only be rewarded for his achievements, but also receive recompense for the excessive punishment borne by his clan เด in ย่า the มันกลางโล past. ไม่ได้นะ In the interest of preventing further harassment of the Bladesmith clans by the Fatui, we chose not to publicly release the findings of our investigations into these matters. We trust you can understand why this was necessary. This is a true วัน honor. นี้น้องๆสามเพจจริงก็ไม่ I ค่อย am คุ้มหรอก delighted to จน be กระ in ทั่ a งเฟยนะ position to เข้ามา receive the goodwill of the Almighty Shogun and the Shogunate at large. จีนมันหิว However, ได้ would I be correct to ได้ assume that this magnanimous มันมี gesture ทีม does ที่เล่น not กับ come จีน without ได้อยู่ some นะ strings attached? I can assure you that nothing could be further from the truth. We seek only to correct a past injustice. With the มันมี Kaidahara ทีมห clan's ลายทีมอะที่ reputation เอา and จีนไปใส่ occupation แล้ว restored, the Kaidaharas มันจะ will เป็น be bladesmiths once ทีมมัน more, จะแบบ and your ดี wanderings ขึ้น will อะ finally ระดับ come to an เออ end. ใช่ต้องพูดอย่างนี้ You will be able to lead a safe เล่น and ง่ายขึ้นอะไรอย่าง prosperous นี้ life in Inazuma City with the Almighty Shogun's blessing and full support of the Shogunate. I have grown accustomed to แต่ life ถ้ามัน among ทีม the ภูเต่านี่อย่า elements. หาทำนะ I จีนเนี่ย fear I would no longer feel at home behind the tall walls of a รู้กันดี stately abode. Yet my ancestors did indeed take great pride in the name of Kaidahara and the art of blade making for งั้นก็ which แส it ดงว่าโท stood. มาเดย่าห่วยกับโทมาอีก I do have a responsibility to restore ใช่ their ถามว่า honor. จริงไหมก็ใช่ I sense some hesitation in your words. Should you accept this offer, I imagine many of the malicious rumors currently circulating through the populace will disappear. แค่นั้นเลย กลางโลกไม่ได้ Malicious กด E rumors? ได้2 ครั้ง Oh, เอามาจุด we มะเฟือง heard ได้แค่ on the way สอง here ลูก with แล้วก็ so รอ much ยาวเลย praise that we almost wondered Cú đá whether con there was nào? another Kaidahara Này. proselyte town. Well, Yeah. to some, the Musono Hitotachi is something that can never be defeated. They Yeah. cannotแต่ accept the ถ้า idea that Mr. 4-5 ขึ้นมา Kaidahara หลาย really ตัว parried ตี the Shogun's strike. หมัดละแสนเป็นไปได้ เป็นถ้าเอา Also, มาเล่นได้ eyewitnesses saw him using the power of Electro in addition to that of เป็นไป Anima. ได้ครับ As a หลัง result, ทำมาแล้ว the falsehood that Kaidahara แต่ต้องมี Kazuha ประ was จำ using ตั a ว delusion ไม่ began ประ to จำตัว spread. ก็ต้องเป็นดาบของอิโตะ But that doesn't make แต่ต้องมี sense. งบต้องมีงบ Using พอ a สมควร delusion turns you old and เอ frail, อใช่ต้องมี and งบพอสมควร Kazuha ใช่ still looks fine. That is correct. However, แต่จำเป็น to 5 some ดาว people, ซะ the งั้น idea of a single person Không, wielding mình- two elements at มัน once is 5 a ดาวแห more ละแต่มัน inconceivable ไม่ค่อย notion still. ไม่ค่อยเก่งอ่ะ This is Ito na. just one of many similar rumors. I am very uncomfortable with being the subject of public discussion, no matter whether it brings suspicion or stardom 5 my ดาว way. But เด perhaps if ย่า the เดย่า shogunate is มัน willing to ไม่ค่อย publicly มีอะไร support เหมือน me, ทำตัวมา this แบบ situation หลุด will เลน blow มาเอา over ไว้เดิน more แล้วก็ส quickly. ปาย This is พอ precisely ต้น why เควส I แล้วก็สปาย encourage มา you ก็ to give our offer เก็บ some เข้ากลุ่มไป serious เลย thought. It stands to benefit all of us. น่าจะทำมาเพื่อเอาไว้เดินดับก็สปายนี่แหละ Please allow me some time to consider.
In fact, let แต่ us put this จะให้เอา discussion พว on กคน hold for the ต้นเก moment. มเอามาได้เดย่ามาแล้วเดินดาวก็สปายก็ไม่ได้ Well เพราะว่า then, มันต้องเลเวล70 what brings the two of you here? ใช่ Yikes! We nearly forgot about ได้ the most achievement important เฉยเลย Why would such a dangerous individual be looking for me? No, มีขนนกเซล this ล์สวย puzzles me อัน as นี้ส much วย as it does you. ตีบวกแป๊บ My fighting forms were taught to me by my family, ลงแฝง based ไม้ on นะแต่ techniques เอามาย่อยเป็นแฝง originally เซลล์ developed for blade อ๋อ testing. We undergo rigorous. Over time, these techniques came to form something of a Kaidahara sword art, focused on blade testing, but with a full repertoire of combat โอ้โห forms. พลังป้องกัน Those 67 โอ้ forms โห are ไม่ส quite วยละ different from the more practical ones typically used by samurai in battle. So it's hard to imagine that the similarity you speak of was coincidence alone. All the more reason to watch your พลั back. งป้องกัน This guy พ was ลังป้องกัน a serious 86 โอ้ย Indeed, เอา He เอาจริง sounds นะ ถ้า highly เกมมันปรับ aggressive. ปรุงตัวใหม่อยากให้ปรับ Anyone ผม he อะ targets มัน is at เป็น risk ไป of ไม่ได้ serious นะเกิด injury ให้เกมปรับ4 ดาว or อะ worse. มันค่อนข้างที่ In จะ that case, ยากมาก I ๆ will เลย send นะ some men ที่จะ out ปรับตัว immediately 4 to ดาว search for him. ถ้าเขาจะ Thank ปรับ you. เขาจะปรับตัว5 I ดาว must say I am now very curious ของ about เกน this ชิน matter, การเนิร์ฟปรับ and I เนิร์ฟ will ของ also เก need นชิน some ส่วน time ใหญ่ to มันจะไม่ได้ consider เนิร์ your ฟ offer. ปรับตัวละครเนิร์ฟตัวละคร I will first เขา join จะ the เอา traveler มอน in เข้า investigating มา the one who มอนเป็น attacked him, ตัวที่ then give you a ตัวละครเรา conclusive ชนะ answer ทางอะไร upon พวก my เนี้ย return. จะเป็นเนิร์ฟปรับเนิร์ฟ Very ตัวละคร well. ผมสังเกตดู Please หลาย stay รอบแล้ว safe. แต่ว่าอ Come ยู่ดี on. จะปรับ Let's go ตัว and track down มัน your ไม่ aggressor. ใช่บอกว่าปรับง่ายๆ มันต้องเป็นดราม่าระดับโลกอ่ะเขาถึงจะยอมให้ปรับ นี่อย่างเมืองน้ำเนี่ยเมืองน้ำก็เขาก็มาชูพวกตัวละครธาตุไฟธาตุน้ำแข็ง แต่ว่าเกมอะเขาจะมองเป็นตัวหลีเย่อะน่าจะมองเป็นพิเศษแหละ ก็น่านั่นนะเป็นเกมจีนอะเขาจะมองตัวหลีเย่ก่อน ที่ถ้าจะปรับ เนี่ยเดี๋ยวกล้าเนี่ยไอ้มอนอาบิทแผ่นนี้อาบิทแผ่นนี้อะไรกล้าหมิงเล่นไม่ได้ โอ้เล่นไม่ได้ ไอ้พวกหนอนบินได้หนอนมุดพวกเนี้ย ลำบากเลยนะ เอาคามิงมาเล่นอะคามิงกระโดดตลอด ตัวยามีให้ยังจงหลี ใช่เขาปรับอยู่แล้ว Add Astra. Thank you for Add Astra. เดี๋ยวเจอกันอีกทีตีหนึ่งแน่นอน ไปเติมเน็ตก่อน อ๋อเติมเน็ตได้เติมเน็ตก่อนได้เลยนะ ใช่เดี๋ยวตีหนึ่งด้วยแหละ กลับมาตีหนึ่งเลยแหละ อ๋อตีหนึ่งยังไม่ลงยังไม่ลง I'd like to ask you a quick ผม question. รู้พี่เอาไปลง Know if anyone around here has been looking for him? For Kaidahara Kazuha, we mean. Aha! So this is the renowned Mr. Kaidehara. I've heard a lot about you. It is an honor to finally meet you today. You are too kind. We are currently investigating an assault and would appreciate any help you can offer. Oh? You were targeted in an assault? Let me think. I can't seem to recall anything of immediate interest. Mr. Kaidehara is currently the talk of the town, so there are always a lot of people looking for him. To be honest with you, our detective agency has recently been receiving many inquiries from people wishing to obtain Mr. Kaidehara's personal information. Some of them were offering us millions of mora just to gather the information they want. If these were more legitimate commissions, Sangha would have snapped them up in an instant. Millions of mora? ไม่ใช่แสนเพชรนะแสนบาท Please, accept my thanks for looking out for my privacy. Of course. No matter what, we only take on legitimate cases. We don't make our money by revealing details of other people's day-to-day... Sorry, I got a little off topic. What I'm really trying to say is, but I wouldn't know where to begin if we want to connect this with an อย่างนั้น assault. ก็โหดมากเลยนะบอสสัป Then ดาห์ let's ก็ put มา that connection aside for now. มาเลยบอสสัปดาห์ Have there been any other attacks or similar incidents recently that stand out as particularly unusual?
ส่วนใหญ่เขา The จะไปทดลอง Tenryou กับ Commission ชาย had อะ very few leads. อ๋อชาย I ตัวกระสอบ thought you ทราย might have some information from different sources. It's true that the commissioners aren't clued up about every little thing that goes on out in the streets. But typically, it's only the most trivial events that manage to escape their attention. If anyone had been out there attacking people, that would be assault, in which case the Tenryou Commission would absolutely get involved. That does make sense. Uh-oh. Looks like the trail's already run cold. I still find it difficult to believe that whoever attacked you hasn't been causing any trouble elsewhere. Few people possess your prowess in battle. So unless you were the first person he targeted, someone is certain to have been hurt by now. เดี๋ยวผมว่าผมจะทำไอเนี่ยเดี๋ยว ทำ ผม อะไร ต้อง นะ ไออะไรนะชื่ออะไรไปโตปาดสัก100,000 อยากลองทำมากเลย โหดเลยนะผ่า100,000 ต้อง 46 อ่ะผมรออยู่รอส่งไปได้ 46 อยู่ 46 โนเอลเดเมจ100,000นี่ผมต้องหาดาบของไอ I am well aware of your talents. There is no need to be humble หา around ดาบ me. อิโตะแล้วก็ทำ In fact, โคโล I'm โค quite โลนี่ต้อง relieved C6 that you were the one he ไม่แน่ใจ targeted. It would cause me great grief to see someone become critically injured or lose their life because of me. For the poor victim, this would be a completely senseless ไปโต crime. Don't worry. ไปโต We'll ผมเวล find him. 20ปาดเกือบ 20,000 ได้แล้วมั้งเวลแค่20 It seems you are every bit the selfless hero they make you out to be, Mr. ไม่ได้จะว่า Kaidehara. ซีอะไร Surely this same concern for your fellow man is what drove you to fearlessly raise your blade against the almighty Shogun. You flatter me. บอกว่าไม่ไอดีลอง Truth be C6 อยู่ told, เอ้าโอเค I นี่ don't ไงมีไอดี know ลอง quite C6 what came โอเค over me in that ปั้น moment. ไอดีนี้เลยแล้วกัน You are much too humble. Don't worry, I completely understand your concerns. I will try my best to gather whatever leads I can เข้า for ด้ว you. ยความที่ตัว Oh, เป็นตัวเลด Actually, there was one strange incident over the last ถามว่า few จริงไหม days. จริง It doesn't ดีน involve an นี้ attack, ดีจริง though. Let me tell you about it just in ก็อยาก case. ได้เหมือนกันนะแต่ไม่ออกสักที Sure. During Ôi, times bộ like lụt vậy this, nè. the more information we have, แต่ the ถามว่า better. ปั้นไหมไม่ All right then. ไม่ Recently, two people went missing from the city at around the same time. One of them is a pretty well-known collector, surnamed เควสประจำวันอยู่ Nagato. ทางนู่น The other, แล้วเราเดินมาทาง Amenoma นี้ Yuya, is a samurai from the Amenoma clan. เดินผิดทางอีกแล้วครับ Now there's a familiar name. Right. Yuya is the nephew of Amenoma Togo, the owner of Amenoma Smithy. Two grown men going missing at the same time. Their cases are likely connected, but I don't know much in the way of details. I recalled this because Amenoma Yuya is also an accomplished martial artist who is skilled with the blade. เนี่ย Perhaps กล้าหมิ่ he น is ถ้า the ไม่ one มี you are ดาบ looking 5 ดาว for. ใส่จริงๆอะ Understood. เก็บไอ้ Though it เศษ seems เกลือ highly unlikely ตอน to สุ่ม me. ตัวละครได้ไปแลกดาบ I neither ดาบ know สีดำ this man, nor do I Tại have là any khao ở idea đây why nè. he may wish to ดาบ attack สี me. ด ที่เป็นอัตราเคียดับโปรโตไทป์ดำแดงอะ ำอันไหนเดี๋ยวก่อนดูก่อน Sure, ใน can't ร้าน hurt. ค้าไม่มี We never know ของเดือน what นี้ we ไม่มี might find out along the way. ไม่มี Thank you, คล้าย Ryuji. ๆดาบคราบเล่มสีดำ We'll อะ start by making some inquiries at the Amenoma Smithy. Sounds หน้า good. ตาคล้ายๆกั All น the best with your investigation. มันจะเป็น I'll get แดง moving แทนในร้าน shortly ค้า myself. อ๋อไม่มีในวันนี้เดือนนี้ไม่มีหรือว่า ใช่ อาจจะมาเดือนหน้าหรือเปล่า ใช่มันใช้ไอ้เกลือได้แหละ24 อัน ดาบมันเป็นสแตทลองมันบวกอัตราคีไง อ๋อ เลยค่อนข้างแนะนำ เข็มทิศหลีเย่ไม่ต้องมาก็ได้นะอ๋อมาก็ดีนะ If it isn't Kaedehara Kazuha, เมืองเจ้าวังวน what brings you here today? You two know each other? Yes, the Kaedehara and Amenoma clans were both members of the Raiden Gokaden. Historically, there have always been deep links between the two clans. After I returned to Inazuma, I visited Mr. Amenoma to pay my respect. Ah, let me quickly explain.
The Raiden Gokaden was the collective term for the 5 most acclaimed bladesmithing arts in อะไร Inazuma. นะ The techniques of blade making were personally bequeathed to the Raiden Gokaden by the almighty เลซิน shogun, หมดแล้วอ่ะ and over time, further honed and enhanced by the most talented craftsmen. Unfortunately, a series of events led to the gradual decline of many clans in the bladesmithing trade. Today, only the Amenoma clan has... So sad. It is a great pity indeed. In the old days, we each had our specialties, and just as iron sharpens iron, so too did we learn much from each other. As an example, the Amenoma art strives to emulate the There is nothing mystical to our work. There is only practice, day in and day out, until both body and mind have memorized the craft, turning each motion of every technique into an intrinsic part of ฟู the ริน่าคิว bladesmith's 3,400 life. เองอะ As for the art of the Kaedehara ของ clan, ของใคร I นะ believe it's ของผม called ของผม the ของผมคิวแค่ Ishin 3,400 art. That's โอ้เหมือน right. เหมือนกันพอๆกันเลย Ishin art strives for complete harmony between Papa, blade and ยัง mind ปั้นไม่ from เสร็ the จอะ moment that forging begins. แฟ For ก็ยังไม่ only ได้ a ยัง blade ไม่ได้ thus ฟาร์มเลย forged can capture and Fulina. convey its maker's thoughts ฟูริ and น่ามีพอ feelings, สมควร and eventually become an แต่ก็ไม่ถึงขนาด extension นั้น of its โกลเด้น wielder's ทูก็ will. ยังไม่ครบเลย Indeed. Most samurai choose their ความแรง blades, คีฟูริน่าผมยังได้ but an 170 Ishin อยู่เลย blade chooses its อัตรา owner. คิด 20 ความแรงคี You are, 170 without a doubt, the most Say- worthy say that, wielder of an Ishin blade. It gladdens my heart to see that although the Kaedehara clan has fallen on hard times, its ผม ideals เป็น and ตัวใส่ดาวไป virtues เลยอะ are alive ดาบ and well. ท่อแป๊บ You overestimate me. My actions are guided by my own personal sentiments, not by any noble aspirations on behalf of my clan. ไอ้ดาบพลังชีวิต But นี่ let's ดาบ get back on topic. ดาบแอคแท็กออนไท The ทัน purpose of our visit today is to gather some เดี๋ยวฟูริน่า information มา on your เปิด missing nephew. ตู้ดีไหม We hope to assist with the investigation. น่าสนใจนะ ใส่ได้หลาย It คนอ may ยู่นะ turn อา out วุธ that ของ this ฟูริน่า case เนี่ย is connected to another we ไม่ are แน่อาจจะ pursuing. เปิดถ้าฟูริน่า Ah, มา yes. เปิดตู้ My nephew. อีกสักพัก I reported the case to the Tenryo น่า Commission, น่าจะเก็บผิด but I haven't heard anything back so far. He didn't say a word before he left, which is very unlike him. I'm still completely at a loss on what to make of it, but I've done what I can so far. Worrying is futile. All I can do now is wait for the news from the Tenryo Commission. We heard that there was a collector involved in the disappearance too. Know anything about that? Yes. On the morning that Yuya went missing, he gave me a very cryptic look and said that he was going to give me a งาน great แล้ว gift. งานแล้ว I believe he went to collect the item from Mr. Nagato after that. The next thing I heard was that a fire had broken out at the warehouse. And neither of them came back. Yes. Strange, isn't it? I wonder what could have caused it. Unfortunately, there was very... ไอ้ในเมืองซื้ Do อ you ได้ have อยู่ any 5 thoughts นะ on what Yuya may have wanted to give you? ในเมื If อง I ซื้อ had ได้ to 5 ดอก guess, it must have been some kind of rare เดี๋ยว weapon. เดี๋ยวเก็บเดี๋ยว Otherwise, เก็บแม็กให้หมด there would have been no reason for him to get my hopes up. He's never been particularly interested in blade ในเมือง forging, ตรงนี้ซื้อได้ 5 ดอก แล้ว but ก็ has always had a fondness for blade ซูเมรุ testing, น่าจะซูเมรุ and อีก can 4.1 sense even the most minute differences in blade quality. He is extraordinarily talented in martial arts, particularly when it comes to the art of the sword. Truth be told, we have some information. Based on the evidence we have gathered so far, only Yuya. What? No. Absolutely impossible. Yuya is not that kind. He is humble and kind. Even his training is done with the goal of calming his mind. He has never gotten into a fight before. Is that so? Yes. If there's one thing I can say for certain, it's that Yuya would never draw his blade without a very good reason. But, with that said, I also cannot know what course of action he might be capable of if coerced, or otherwise. Anyway, น่าจะหมดแล้วแหละ should you find him, please let me know as soon as possible. Don't worry. You have our word. From the sound of that,
doesn't think Yuya was the one who attacked us as well. Yes. It sounds as if something happened when the two men met each other. Let's pay a visit to the Nagato household.เงินเหลืออยู่2 ล้าน เงินจะหมด โอ้โห เงินจะหมดอีกแล้ว โอ้แป๊บเดียวเองจะหมดแล้ว I'm very sorry, but we cannot afford to pay what we owe right now. My husband has gone missing, and I'm still trying to find him. No, you misunderstand us. We are here to help with the investigation. We'd like to ask you some questions about Mr. Nagato's disappearance, if we may. Ah, I see. I thought the debt collectors had come to visit again. I'm sorry you have to see me in this dreadful state. Has some new information come out? Do you know where he's gone? I'm afraid we don't have any new information at the moment. We're still trying to find out as much as we can to inform our search. With this in mind, can we perhaps ask some questions about your family's current situation? For example, Paimon's struggling to understand why a collector would be... That's a long story. Ever since I've known him, he's been an avid collector of all sorts of things. He'd always get so animated when he was showing them to me. I knew nothing about the items myself, but seeing how enthusiastic and excited they made him, I was happy to believe that they were just extremely important to him. Everything was fine when we first got married, but as time went by, things changed for the worse. Uh-oh, what happened? He lost his sense of restraint. He started buying more and more things, and even resorted to borrowing money just so he could pay for them. Our expenses really spiraled out of control when he started getting interested in weapons. It was he wouldn't sell them, wouldn't even touch them. Just sat there staring at them like he was I'm happy he has a hobby and I'm willing to support him. But making it on the last day that I saw him, I gave him an ultimatum. And that led to an argument. Actually, it didn't. Generally, he's a quiet man who, you must understand, I never would have dreamed of threatening him with divorce if the debts hadn't pushed our family to the brink. After I said those words, he froze and was silent for a long time. When he finally spoke, he awkwardly, his voice was so meek and pitiful that I felt an urge to take everything back. But then what? If I didn't draw the line, what would happen to our family? หัวดิสเล็กเจ้าของกิลด์เนี่ยแหละคนเดียวกัน Had I not indulged his bad habits, we wouldn't have found ourselves in such a predicament. And I also don't know if he had actually come to his senses, or if he was simply angry with me. The next thing I heard was that our warehouse had caught fire. And I see. I understand. Amin Omayuya came to purchase a weapon from Mr. Nagato. At first, I assumed that we must have gotten into an argument over the price. But my husband has never been one to negotiate. He never even haggles when he's out buying groceries, so it's hard to imagine him getting into a fierce argument. Maybe he was feeling the pressure from the debts? I don't know. He just disappeared after the warehouse burned down. Perhaps he's too afraid to come home now that all his collectibles have been lost in the fire, and he's got no way to pay off our debts. มันเป็นเพื่อนผมด้วยแหละแล้ว Even though I'm still a little mad at him, we're a family, and I want us to face our family's crisis together. มันเป็นเรื่องใน As กิล long ด์เนี่ as ยแหละ he's แล้ว willing to turn ผมก็ over ตั a ด new เพื่อนกับ leaf, มันเลย I know we can work things out. Please don't get upset.
There could be more to this situation than meets the eye. ไม่ใช่อย่างนั้น If collecting things is a habit that Mr. Nagato had his whole life, it is quite unusual for this habit to change so drastically over a short period. But the information we gathered from the other side suggests Amenoma Yuya is also a mild-mannered man. This situation is getting a little confusing. A little confusing? More like... Let's try a change of scenery and see if we can piece together what we've learned. เจ้าวังวนปลด80 Rest ได้นะเนี่ย assured, we'll notify you if we find ตีบอส anything. แต่เลซินอัดเม็ดหมดแล้ว Thank you so much. I just want him to come home. Based on the information we've gathered so far, I can only surmise that the sales meeting between the two men was somehow the catalyst for their disappearance. The fire at the warehouse likely played a part in how the situation unfolded, though its exact role is a mystery. Do you have any thoughts? มันเป็นม้าไอ้ม้านินมังกรม้านินมังกร Well, Paimon was thinking that maybe someone accidentally มัน knocked คือ over an ม้านิน oil มัง lamp กร and... Nope, ผมไม่รู้ never แค่เขา mind. ว่าไงแต่ผมเรียกมัน Paimon's brain needs to rest for a while. Over to you. That is the most likely conclusion based on everything we know. What started as a disagreement over the price escalated and ultimately turned into a tragedy. โอ้โหทิ้งไว้80 However, in this case, only one of the parties would have started the fire. อ้าย Have no จะใส่ reason to น้ำปั่น hide ตลอดอะ themselves from the เผื่อมัน public. เวลาเปิดกาชา If จะ this is indeed what happened, เป็นลา and เป็น the ลา innocent man hasn't come forward yet, then it suggests they may have เมื่อกี้ already ใคร lost รีบ their ถามว่า life. เป็นหญิงหรือชาย One fact that I คุณโยง keep กัน coming เอง back to คุณจะเกิดบอก is that Amenoma Yuya is polite and well-mannered, while Mr. Nagato is introverted and passive. Neither seems like the type of person who is inclined towards initiating conflict. Mr. Nagato, being heavily in debt, ว่าแล้ว is also the only one of them with the potential motive to disappear after the fire. The ภา more ระ I ponder ช้า it, ต้องไปตี the more บอสข้าง puzzling คาว it 2 becomes. ตัว Just ไม่ what ตัวเดียว could have happened there? แล้วก็เก็บดอกไม้สีแดง20 ดอก อ๋อดอกไม้สีแดง กุหลาบแดง กุหลาบ Right. สีแดง Although the time frame seems to broadly match, แล้วไง no other details that we've learned seem to link the two events ผมว่าจะ together. ปั้นเก็บไว้ เอามาเล่น Amenoma ตี Yuya ฟ้าได้อ lacks ยู่ห a ลาย key ๆตี distinguishing feature of the อ๋ attacker, อ namely that he is principally a practitioner of the หนึ่ง blade ในนั้น testing ก็ techniques เคย of ชิง Amenoma art, ที่เคยชิง not เออ those of คือ the ชิงตัวแบงไอ combat-oriented ดีเมื่อ Ishin ก่อนก็ art. เคยแบงไอดีอยู่ Darn! ใช่แต่พอถึงเมืองไฟฟ้าแล้วเล่นไม่ได้ One stone here. ไม่ได้เลย Let's keep going. Since we've come this, if we can solve the พอ case, ถึงเมืองไฟ both ฟ้าแล้วแบบ Mr. Amenoma เคยชิงเป็น and หมัด Mrs. Okay, but where should we go now? เจอบอสข้างคาวเป็น Let's หมั head ด out อะ of the city and check out the warehouse. ว่าเอ้ยอินาซูบะโอ้ผมได้ตัวไฟตัวเดเมจไฟตัวแรกดีลุกอ่ะดีลุกหลังจากจบเควสของอินาซูบะหมดแล้วอ่ะตีซิติโอล่าจบหมดแล้วอ่ะเพิ่งได้ดีลุก ยีรุก็ตอนนั้นก็ไม่มีประโยชน์เลยนะ หลังจากที่ว่าเจ้าวนมานี่ยีรุเริ่มมีประโยชน์แล้ว ใช่เอ้ยมันมีประโยชน์อยู่แผ่นเก่าเมื่อก่อนมันมีแต่พอผ่านมาหลังๆคือไปละดีลุกไปละหมดหน้าที่ละเอาหมดหน้าที่แล้ว ตอนนั้นได้ยีรุนี่คือดีใจโลดเต้นอะ Wait. เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยได้ยีรุ I hear something ominous ตัว in หลุ the ดเลท wind. ที่อยากได้ พอหลังจากนั้นก็ This must หมด be ประโยช another น์ one แล้ of ว those เจ้า sounds วน that มา only เอ้ย you มี can เริ่มมี hear. ประโยชน์แล้วเริ่ม As มีคนอยาก sketchy ได้ as กันแล้ว that whole thing seems, you did แต่ที่ put รู้ us ตัว to ละ good คร use ตัว when we were ที่ผม chasing down เอา that มาเล่น vision ตีกับ thief เจ้า at วังวน Ava's นี่คือตัวละคร tournament, ที่อย่าหาทำนะ so... เจ้าวังวนหิวแรงเกินไปนี่คืออย่าหาทำนะพูดเถา ไม่ครับ Now I'm น่า picking จะ up ไม่ a ได้ strong เลย scent in addition to the sound. ผมเลยปั้น It's เจ้า right วังวนเป็น around here DPS ไงผม somewhere. จะเอามาเล่นกับพูเต๋าไง อ๋อ ผมไม่ได้เอามาบัฟที่ต้นไหนเพราะว่าเป็น DPS เลย There's nothing โดนแบบ here. โดน3-4หมื่นเลยอย่างเงี้ย It's gone now, but I can still sense the direction it left in. โดนใส่ It หัว felt มอน very 3-4หมื่น much แบบ like น่า that สนใจอยู่นะ ancient presence in ใช่ Inazuma, ใช่ใช่ the remnants of the Tatarigami. Indeed,
But this unexpected spring of inauspicious energy may prove to be of benefit to our investigation. We should remain vigilant and approach slowly. อันนี้ผมรู้สึกเหมือนผมอยากพิมพ์มากกว่าการพูดคุย So it's an underground warehouse. The force is the source of the Tatarigami energy has long since left this place. But the residue it left behind still hasn't dissipated กินน้ำมะนาว completely. ใช่ไหม Judging from the concentration, I would have to conclude that the Tatari... Mrs. Nagato said her husband used to hang around the warehouse by น้ำ himself โพงให้ alone. กิน น้ำโค It could well be that he was already under the influence of Tatarigami energy. From what ก็ I've ผม been กินเบโค told, ล่าหมดแล้วอะหนึ่งขวด Tatarigami does not turn all upon whom it preys into violent monsters. ไม่ But อะ most เบ will โคล่า develop a คือ stubborn เบโคล่า streak upon being exposed to the Tatarigami's unfulfilled น้ำ will. ตาล100 กรัม Their interests become fanatical obsessions. บอส Mr. Nagato had an interest in collecting to begin with. The influence of Tatarigami could explain why he became an obsessive hoarder, ขาดกี่อันamassing more. So what should we do มี now? ตัวชอบ Step คอมพิว back. เตอร์นั่นแหละไร้ประโยชน์สุด I'll open the door and take a look and if we don't open this door, we can move no closer to the truth. โผล่มา You needn't worry. หัว Both of us have faced far greater dangers than this. Relatively ต้อง speaking, หันไป the ชอบ risk ตัว here อื่น is ตัว trivial. อื่นแล้ว พรุ่งนี้ต้องกระติกโฟน ตัว แล้ว ห้า นะ ดาวอะไรเงี้ย กระติกโฟนก็วาดรูปไง ไม่ต้องกระติกโฟนเอากระติกน้ำแทน พรุ่งนี้กระติกโฟน ยา นะ ววันเสาร์วันเสาร์ ไม่เอา กระติกโฟนผมไม่เล่น Everything's buried in debris. มัน มือถือ จะไปเล่น see โฟน anything. การนี่ไง It looks like the fire caused a cave-in, reducing the entire warehouse to rubble. That was too scary. เชื่อ Paimon was เชื่อเรื่องมือ so sure that เชื่อ the เรื่องมือถือ warehouse ที่เล่นเกมชินได้แต่ boogeyman เล่น was กระติก about โฟน to ไม่ได้หรือ jump เปล่า out at us. All we can do now is keep searching in the direction that the Tatarigami energy's source left ของ this ผมนี่แหละ place. เป็นเล่นกระติกโฟนไม่ Two ได้ ordinary แล้วคือจะให้ humans ผมเล่นฟอร์กายกับคุณ1 ชั่วโม entangled ง with เนี่ the ยนะ Tatarigami. เล่นแป๊บเดียวนะ แต่ผม Very ไล่ much. 5 ชั่วโมงนะ Yes, let's go. If nothing else, it's vital that we find out where this มัน Tatarigami วันนี้ก็ quiet ลอ your งเล่น mind แล้วนะมันปั and น focus on what you ก็ผม sense ต้อง around ไล่ you. 5 ชั่วโมงนะ Perhaps เดี๋ยว you ผม too เล่นฟอร์กาย5 ชั่ว will โมงเลย perceive เนี่ย its ominous presence in ผ the มเล่นชั่วโมงเดียว แล้วผมอ่ะ ผมไปได้ แล้วผม ไปนั่งเล่น คุณด้ว ไม ย ครับ ก็ ผมไปเล่นนั่งเล่นไมครับเบนล็อกดีกว่าสนใจไปเล่นกับผมเข้าไมครับเบนล็อก PE อ่ะ ไมค์คาเด็ดล็อก PE ไมครับ PE เบนล็อกเบนล็อก ล็อก จะมี PC ไอ้จาวบ้ากับเบนล็อก ผมต้องเล่นกี่ชั่วโมง เบนล็อกเบนล็อกของภาพเบนล็อกมือถือ From this point, the trail appears to split into two. The main source of the Tatarigami energy continued on into the distance, but a small... Quite possibly. จ่ายผมมาเป็น Let's มวย search the area. ห่วยมากห่วยมาก มวยมาก ห่วย ใช่ มากเล่นรีเวิร์สเมลบางทีอะถ้าเราไม่ได้กด E อะแล้วเราไปกดอันตีทันทีอะบางทีโทมัสตายด้วยนะ You're acting really strangely. Something seems to be drawing their attention. Let's take a closer look. Terminate! Scatter! To ashes! Propagate! You're toast! โดนนี่ก็49 หนูนี่จะถึงได้ ผมอะ9อัตราคีย์เท่าไหร่วะ It's อัตราคีย์30ความแรงคีย์130 Look at this red stuff. What is it? by the ผม looks ใส่ of พลัง it, ชีวิต a ล้วน letter นั่นเนี่ย artifact written on a 8 piece of เป็นพลัง torn ชีวิตล้วนหมดเลย clothing. The ink is
bone dry. แล้วคุณตัว It จะ must have been written quite some time ago. สแตทลองนี่ก็อาจ เล่น จะ ฟอร์ Let's การ take a 5 look. ชั่วโมงเลยหรือใช่ไหมคิดว่าจะให้ผมเล่นฟอร์การ5 ชั่วโมงเลยเหรอแล้วผม According อะ to this แล้วผม letter, อะ a conflict arose because Amenoma Yuya wanted to seize a Yuya started the fire that destroyed the warehouse and wounded Mr. So, where is he? โอ้ He was ปก not ติโฟน only คนเดียวก็ mortally ได้ wounded, ก่อน but also under the heavy influence of โอ้โหติด Tatarigami. ฝนเลยคนเดียวเล่นยังไง Add เนี่ to ย that the fact เล่น that กับ its aura seems to have เล่นกับ attracted ตัว a เอง horde of เหมือนเล่นหมากรุก monsters, กับตัวเอง and whatever traces there may have been of his fate beyond after this เล่นหมากรุก burst. กับตัวเอง คิดว่าอี Right กฝ่าย now, มันจะ we เล่น need to อะไรเราก็ uncover แบบ some ข more ยับตามอย่าง important เงี้ย truths. แล้วเราแบบจับ If ทางอีกฝ่าย Amenoma ก็เก็บ Yuya ตาม is ตัวเอง attacking other people แยกสมอง indiscriminately, then the longer we Think of take what to you find, Right. So let's get moving. ไม่เอาเล่นกับบอลโหดเกิน wouldn't be surprised if he too fell prey to the influence of the ต้องปรับ Tatarigami. ระดับความยากของบอทให้ For มั a นลดลง practitioner of the martial arts, the easiest desire to inflame would be their pursuit of further power and skill. All the clues that at first seemed disparate and disconnected, I have a hypothesis that, if it's ก็ดี correct, นะ not only explains the series of events leading to the two men's แก้ว disappearance. เลยใช่ผมการกินมากเลย You figured it คอ out? ผมเริ่มจะแตก So these two cases are. I believe so, ไม่ก็น้ำมะ but นาว it's something of an Well, outlandish okay. idea. I will Yeah, only well, be yeah, able to well, confirm well, my suspicions once we've met we him in could person. do On โอ้ย with จะ the ร้องเพลง search. เพลงอะไรอ่ะ We must stay ไม่รู้ vigilant. เพลงอะไรร้อง At any point now, we may find ไม่รู้ ourselves ไม่ in เคยฟัง danger. เพลงเองอ๋อตอนเช้าเพลงยาพิษไงเพลงยาพิษไงตอนเช้าจำได้ปะที่มีคนเข้ามาแล้วก็ปิดเพลงเลยแล้วแบบร้องคนเดียวอะ วันนี้นี่นะ วันนี้ร้องเพลงยาพิษเดียว แปลว่าตอน แบบ ตอนที่ผม เศร้า ไปกินตอนที่ผมไปอาบน้ำแล้วหายไปนี่นะ เพลงยาพิษ ช่วงนั้นแน่เลย พงเศร้าไง น่าจะช่วงนั้นเลย ผมไปบ้านยายมาไงผมเลยไม่ได้เข้า อ๋อ ไปเจ้าบน80แต่อัพได้แค่ไม่ว่า76บัตรอัพก็หมด He ของ seems อัพ to. อาวุธ Why ก็หมด here? Is there anything special about this place? I'm not sure, but on closer เลสซิ่งก็ examination, หมด I ด้วย said. หมดจริง Show ๆหม yourself. ดตัวแล้ว It's no use hiding. ของอัพอาวุธหมดเลซินหมดของอัพตัวละครหมด หมดจริงๆในดีนี้ Kaide Harakazua, รอพรุ่งนี้ it's you, at last. แบบมันหมดจริงๆอ่ะ So it Một is the phẩy thôi same à? guy from before. What's your problem, huh? What could you possibly have against Kazuha? Indeed, there should be no enmity between us. If it is Amenome Yuya that stands ตู้ถาว before รสักโล us, นึงมา but what if เดี๋ยวไม่เกลีย instead มา of ดูกัน facing สุ่ม Amenome ไปแล้วเท่าไหร่ Yuya, นับแป๊บ we are in fact facing the Ajahor. blade in his hand? Now that you mention it, it is giving off a strange light. Whoa, whoa! Surely you don't mean. Are you serious? Tatarigami energy often lodges itself within physical objects, then works to subtly affect any living organisms in its vicinity. The blade has resided in Mr. Nagato's warehouse for many years, or rather, as a means to occupy Amenome Yuya's body. You're sharper than I thought. Many, many years ago, I was forged by a famed bladesmith of the Ishin tradition. I was his pride and as a descendant of the Kaidehara clan. You Man should be len able bom toแล้วไง guess โอ้โห our ดิสคอร์ด greatest regret. I presume it has something to do with the คอร์ดมาเล่นผมอีกแล้วไง At ดิสระ that เบิด point นี่ in ละ time, he failed to Dilabird. live up to the Raiden Shogun's expectations. In the end, all he could do was to flee the nation by sea on a ship bound for Snezhnaya. 50 He was a bladesmith of great renown, a master of his craft. There was nothing that he could not accomplish. All he needed was more time and a little faith. And sure enough, in the end, he achieved what he had set out to do. All of his life's work, his wisdom, his skill, it culminated in his creation of me. He not only bestowed upon me the greatest of strength, but also endowed me with a consciousness of my own. In her conceit, the Raiden Shogun lost not only the single most perfect... So
Control people? ไม่ลองสักหอมเบื่อเลย The people of the time in which I was born never believed I had that kind of power. They saw me as a mere blade, a sharp and well-crafted one, but in all other respects an ordinary weapon. After the death of my creator, I decided to leave Snezhnaya and began my long quest to return to the distant land of Inazuma. Moving from one person to the next, I controlled the minds of countless hosts. I seek but one thing: to face the full force of the Raiden Shogun's blade and prove my power, the might of Ishin art. So Amenoma Yuya was not your first victim. Tell me, what happened to those you... My hosts? Who cares what happens to them? They are but tools that serve my mission. When they got tired or injured or unusable, I hopped to the next one in line. All I needed them After I returned to Inazuma, I decided to bide my time in Nagato's warehouse until Amenoma Yuya handed him at long last. I'm approaching my journey's destination. By Amenoma Yuya's hand, I shall defeat the Raiden Shogun. Kaede Harakazuha, you stood against the Raiden Shogun's Muso no Hitotachi. There can be no other to serve as my host for what is to come. Now, give your body over to me! ลองผมยังเปิดอินาซุมะไม่ครบเลยเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวน่าจะรีรัน5 จุดคิดว่านะไอ้เนี่ยผมเล่นเนื้อเรื่องบอสข้างคาวไปเมื่ออาทิตย์ก่อนไอ้ตัวบอสอะไรเย็นใช่ข้างคาวฟ้าตีไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว Submit to me! We shall rewrite history! ก็บอกเดียวใจเดียวงั้นเดียวใจเดียวนี่เอง Propagate! นี่แต่ว่า One with wind and cloud! หมดตัวแล้วอ่ะ ทุกคนนี่จะมีเมม Do not stand in my way, or I will strike you down too! Your plan's fooling no one. You've ทุกอย่าง lost. เลย Lost? I can never lose. It is this bot. Even if you defeat me here, the one who falls will not be me, but this คุณ man. ชอบตัวอะไรอะในกินชี He is but a puppet that can be replaced. I can take a new vessel at will. กำลังคิดอยู่ผม The end result is the same. I will end this wretch's life before you can lift a finger. And even if I were to lose my physical form, it is but a small setback. My consciousness shall endure. ชอบเฉย By any means necessary and any medium available, I shall return and fulfill Your fighting style. It is indeed the form, but from your movements, ต่อให้เขาจะเตี้ย I ขนาด sense ไหนแต่ only เขาก็ hate. จะตามหาเราถ้าเราเรีย You กถึง can เขา tell all that to As I've mentioned before, รักแท้พร้อม the forms of Ishin art convey the ไม่เห็น user's นะตอน thoughts and ไปมอน feelings. เรียกอ่ะไม่ Since the blade is currently possessing Amenoma Yuya's body, its movements express the innermost thoughts of the blade. เดียวเบาๆ If you ask me, the mania is probably due to your desperate, single-minded ambition. You believe I am your only hope. อ๋อ Are you trying to claim that I am helpless without you? On his deathbed, he passed to me all of Eden in that regard. Why would I ever need you? Because all of that is in the past. ไม่เห็นเสี่ยวพอนักเดินทาง I've พูด been ว่าเสี่ยว wondering เบา why ๆ you've อ่ะ not caused more trouble in all the years that you've been in Inazuma. If you are indeed a cursed blade that can possess it, now that I've seen inside your mind, everything finally makes sense. You weren't biding your time. You were trapped. After all the time that's passed, you have grown weak. วิ่งหา To ดอ the กไม้ point that อัพ you are now unable to acquire a new host without making physical. Oh,
That's right. Only when Mr. Nagato witnessed his wife's distress and decided to sell his collectibles did you finally have an opportunity to reach out to Amino. And what of it? Well, that brings me to my ไปดอก second ไม้มันหา point. ยากจังใช่ไหมนะคูวีด There's a despair in you Hold on. that is so strong Dog mai it anh ạ. threatens to ดอก overwhelm ไม้ you. อัพชินบุ You were นะ determined to fulfill your maker's ambition, whatever the cost. But this ambition is too grand and too heavy for you to bear. โอ้ยเดี๋ยว7 ดอกเอง Each step you have taken has come at a great cost. I think you realized your limitations long ซื้อท่า ago. เรือของ The more เมลุ you clenched 5 your ดอก teeth and pressed อ๋อ forward, ครบแล้ว the greater your fear of losing everything you had achieved grew, and the more you wished to run from the truth. But the way I see it, what began as an ambition has long since become a delusional fantasy. What would you know about any of this? I'm just one step away from achieving my goal. You returned to Inazuma to prove the unparalleled brilliance of Ishin art. But to make this arduous journey, you committed countless atrocities and showed a blatant disregard for human life. Even if you were to sever that divine light, is this... Sure, you inherited the secrets of Ishin art. But even as you made your journey to honor this legacy, you treated the ones who wielded you as mere tools to do your bidding. How could you possibly unleash the full potential of Ishin art when you act in perfect discordance with the principle of harmony between a blade and its bearer? Silence, you blabbering fool. I must achieve my goal. This was his life's dream and the very purpose for which I was brought into being. I will concede that you are most perceptive. You see my predicament clearly. But you also underestimate my resolve. And ไม่ you เรียกครับรูดมา should หมดเลย face มีอะไร reality. มันรูดมาหมดเลย Easy for you to say. Facing reality offers me nothing. จะเรียกปนไม่ได้เราจ่ายตังค์ I เขา have no need of anything that would stand in my way. Not hesitation, not ถึงจะพูดปน self-reflection, ไปแต่เราก็ต้อง and จ่ายเงิน certainly not your so-called reality. มันฝรั่งเอาหมดเลย It is pointless to argue further. Descendant of the Kaedahara เอาน้อง clan, ไก่ไปทำไอ้ if มัน you จะเป็น wish อา to หาร save หนึ่ง this ดาว man, อาหารห then นึ่งดาว offer me your น้อง body ไก่หนึ่ง in อันกับมันฝรั่งหนึ่งอัน exchange. How คิวเลือด stubbornly มันเย you อะนะ stick คิว to เลือด your มันพอๆกับ wayward ไอ้อัน path. อาหาร2 ดาว I 3 do ดา not ว believe for a second that you can อาหาร challenge เดี๋ the ยวอันไหน almighty นะอัน shogun ไหน in นะ your current อันนี้ state. มีให้ทำไหม So let us make a bet, and I will ไม่ put มี your เนาะ strength มี to the อันไหนนะ test. เอ้ยเจอแล้วที่ให้ทำ Surely you're not planning to agree to his demands. Very อัน well. ไหนนะสวีทมาดา Then มใช่ไหม find yourself some enemies with whom you wish to cross blades. อันไหนนะที่ว่า A เพิ่มเลือด taste of my power will more than อ๋อไอ้อาหาร convince ที่ you. เพิ่มเลือดเยอะเหรอ Once we ส่วนใหญ่ have ก็จะ dealt เป็น with ไก่ตัว them, ไก่ตัว we มัน shall เพิ่มเลือด proceed to 24% Tenshukaku. สวีทมาดาม And อัน as นี้ for ใช่ไหม your end of the bargain, if you lose, you must release Amenoma Yuya from your control. ใช่ใช่ I แล้วก็มัน accept. จะมีอันหนึ่งอ่ะที่เนี่ยพี่ก็เห็นไอ้1 ดาวป่ะ1 ดาวที่เป็นน่องไก่อ่ะ น้อง This ไก่ is the only way to save ดาวที่ Amenoma 3 Yuya. ระ The ดับ cursed 1 ดาว blade's strength is currently อันที่ very weak, อันนี้ใช่ไหม and I sense he's ดาร์คคง hesitating. ฟรีใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม This suggests the power of the Tatarigami lies in intensifying existing obsessions. This is the reason Mr. Nagato and Amenoma Yuya fell prey น่ to อง it. ไก่น่องไก่อันเล็ก Since I don't have Wow. any similar kinds of obsessions, I should be able to put up some resistance for a while. อาจารย์ คน Even อันนี้แหละ ไก่หนึ่ง Even if Nong things kai take a nagtatampo turn for the worse, I still have you both คิว here เลือด with เยอะอยู่ me. นะ10% We have a chance here to save an innocent victim. 100 I am willing to accept the คิว risks 10% ของ entailed. ตัวละครที่กินเข้าไปแล้วก็ อันนี้ให้เลือดอีก 1,200 หน่วย โอ้ทำไม่หมดเลย Your disdain for me betrays your woeful ignorance. นั่นแน่ I ทำไม่หมดเลย agreed to this bet because there are things มัน I ให้ wish เย to อะอยู่ learn ไงผม too. เลยเอา แล้วก็ได้นี่มาด้วยเป็นของพิเศษ Take me in your จาก hand. จากคุณหนูบาบาระ มันพอๆกับไก่เสียบไม้1 ดาวมันไม่ต่างกันมากจริงๆมันไม่ไก่แต่มันเนื้อหมูบอกว่าน่าจะเนื้อหมูพอๆกันเลยเป็น
พอๆ มั กัน น หาของได้เดียวหัวมันก็ซื้อได้แบบทีละ100 อันต้องไก่แล้วก็ I'm รับ okay. จากเวทเรารับจากกิวก็ได้วันละ I felt a little dizzy at first, but only for a ใส่ moment. ใส่เลย It's all เล right. ยคาบอันนี้มาเยอะๆเลยแบบ So ปรุง far, มาเยอะๆเลย this was as ไม่ต้องคาบอัน I นี้มันใหญ่ will. กว่าของดาว3 ดาว Thank you. What should we do next? Have you got a plan, Kazuha? We find some enemies. Although this blade has endured much อาหารชุบ turmoil, อาหารชุบนี่เอาไว้ไหน if ดี a นะ blade built for Ishin art cannot enter a state of harmony, if he wants to avoid reality, then we need to fight until he has บาง no อัน choice. ชุบแล้วได้เลือดเยอะแต่ของผมว่าอันไหนก็ไม่ต่างกันนะ Takasukasa ยังไงก็ชุบ plan มาแล้วก็ again. ฮิวชุบมาแล้วก็ฮิวอยู่ดี Please lead the เจ way. ลลี่อาหาร What ดูหม about ดอาหารง่ายแล้วมีเจลลี่ Yuya? What should we do with him? มีเจลลี่ The blade says he'll let Aminoma Yuya trail us silently. ใช่ Although he เขียวๆ hasn't เขียวๆ regained his own consciousness yet, he is not in any immediate danger. Sure, this is a good idea. Okay, ก็ได้อยู่ fine. นะเพราะว่ากุ้งเนี่ยมันก็ซื้อจากในเมือง โอ้ยกุ้งซื้อได้ตั้งหลายเมืองพี่ แล้วก็อันนี้ข้าวก็ซื้อจากในเมือง ข้าวซื้อในเมืองได้หลายทุกเมืองข้าวซื้อได้ทุกเมื เมื อ อง งใช่ทำให้หมดเฮ้ยได้อยู่ ฉันค่อนข้างเหนื่อยตอบแชทจังเลย แชทพูดอังกฤษไม่ได้ฉันก็ต้องพิมพ์แชทอย่างเดียวนี่ ลำบากนะใช่ไหม ใช่ จะยังต่อเลยงอนแล้วนะ งอนแล้วนะ แล้วก็ท่าเรือสมิรุใช่ไหมไอ้นักวิ่ง ใช่ถ้าเหลือลองวิ่งหายดีสิลอง ท่าเรือสมิรุน่าจะนี้นะน่าจะแถวนี้ มันจะมี NPC คนหนึ่งขายอยู่ข้างร้านขายอยู่ ไม่ตายสิ เดี๋ยวผมจะไม่ได้ว่าคนไหน มา เห็นว่าขายอยู่ มาให้โดของหน่อย มาให้โดของหน่อย ช่างเหนื่อยเหลือเกิน ไอ้คนนี้ไม่น่า Leave ใช่ everything นะ on this journey to me. Wind strike. น่าจะหลังนี้นะใช่ The wind มัน knows เป็นของอัพโซคอนจากหลายเมืองอ่ะ เป็นหมด There's more! Finally, to the very tip. ไม้เสียว clouds high. ไข่เดินข้อง คือไข่มุกเนี่ยผมทำไม่หมดเลยโอโลก็ต้องใช้ How are you feeling? You okay? I'm all right. The blade is performing largely as I expect, ในที่สุ though ด he's ก็ making ได้ every อาร์ effort ส to ตินะ persevere. ทั้งข่าวมัน I do not. โอ้เดี๋ยวต้องไปทำ โอเค ซา Something ร่า else ปลด on เวล your 60 mind? กดเวล How 60 strange. Rather, let's keep กด going. อย่างเดียวนะ ยังอัพไม่ได้ ยังอ่านไม่ได้ พูดไปสมุดหมดหินอัพหมดทุกอย่าง หมดทุกอย่างเลย 65 โล ตู้ถาวร Time to go. 66 ไม่ทองไม่ทองขาวโคตร Let's get down to business. One with nature. อ๋อถ่ายรูป The wind knows me. My blade! Into the wind. Fallen leaves. Adorn my night! Whoa! Something's up with the blade! I can sense that his strength is slowly fading away. The blade is becoming more and more difficult for me to wield. He cannot hold out much longer. If he keeps persisting, But
ไปสั่ง What สร้าง would ก่อ that น do to Amanome Yu? I will be careful with it. He also says he's still trying to achieve his goal. ถ้ามันเถอะยังไงพี่ก็โหลดมันเล่นไม่ได้ไปสั่งสร้างโคนไอหินใหญ่ๆหินใหญ่คุณลุงมีอะไรขายไหมขอโดหน่อย Clouds high, the birds call. Are you okay? It looked like you were really struck. Yes. And it looks like The sheen's grown a bit dimmer. perhaps this time we'll finally have a chance to. True form? What are you talking? Is this the same blade as before? It looks like a piece of junk. If you choose to continue in the state you're in, you wouldn't even be able to beat Samurai and Kairagi, much less the almighty Shogun. Maybe you did truly wield power to rival the Shogun's light when first forged. It barely needs stating anymore. Your ambition is a flight of fancy. I finally figured out why it was that you agreed to my bet. You wanted to reach a state of harmony with me. But regrettably, we are nothing alike. I will never understand your The only one who truly understood you had already passed away by the time you were born. Here they are! Take them down! โอ้ยมาอีกแล้วอ่ะ Where do they keep coming from? Yup. We Don't worry. ใครIt's just more. กาจิโร่เรารับก่อนเถอะ Let's get down to business. One with nature. I'm ready! Time to go. Finally, The wind knows me. End you! เอาไปโนเบสดีกว่า You fought way better with your own soul. ไป You are โน a เบสไม่ true ได้ต้องไปฟาร์มแพน Kaidehara ด้า in ก่อน flesh and in แพน spirit. ด้า No one knew anything of my story throughout my travels, nor did I thought that if I could ชำนาญ achieve ท่ายังไม่ถึ Ishin ง 1,000 harmony อ่ะ with you, ยังไม่สุด perhaps there would still be a ray of hope for เหมือน me. กันเลยยังไม่ถึงเหมือนกันเลย But in this too, you have failed. Indeed. No matter how hard I tried, I could not attempt. Too much time has ต่อให้ได้ชำ passed. นาญท่าเป็นอันดิแฟกต์ My สกัดหลัก physical ไปชำนาญ state ท่า is แล้วแต่ต้อง poor, and without proper maintenance. Yours is the blade that took on the Muso เรา no ได้อะไร Hitotachi. ทีตั้ง200 Actually, this is just a generic blade that I picked up during my travels in Liyue. 2 เม็ด What? เข้า Forging and maintenance are both important for a blade, but they are not everything. โอกิ This blade has traveled the land with me for many years, and we have formed a close bond during that time. Skill, blade, determination, and ดัน desire. ดันเป็นดัน All these must be aligned in the practice of Ishin art. There is something else I must tell you. Though your maker may not have been aware, your ability to possess your own consciousness derived from the power of the Tatarigami. Tatarigami is a malevolence from the ancient past. It is the source of your mania and savagery. Though you tried to cooperate with me while I was wielding you, the part of you driven by Tatarigami. I sensed it, but I couldn't change it. It is an. I resisted its temptations because I wanted to save. I feel a great sense of regret for you. Since you embarked on a journey bound for a destination you were destined never to reach. กี่อันแล้ว The moment you embarked on this journey, you lost the only person who could have ever unleashed your true potential. You have known this for a long time. He gave me everything. My อ๋อมี life. 5 อัน How could I possibly deny him his wish? I said to him, do not worry. From here on, I shall forge your legacy. How could I go back on my word? Aww.
I believe our bet is now settled. I have nothing further to say. Where are you going, Kazuha? He now has neither the ability nor the motivation to cause further harm. Let's give him some time to reflect on things. When I touched the hilt for the first time, it's as if I was transported to a strange dimension. It was somewhere I've never been. A bladesmith lay quietly on the bed, his frail face barely visible under the moonlight. His breaths were weak, and his life near its end. A newly forged blade lay by his side, listening attentively to his final words. Wow. That was the Blade's memory, wasn't it? Indeed. While in exile in Snezhnaya, the bladesmith eventually learned the truth behind everything that had happened. The Ishin art had been dealt a devastating blow by the desertion of its best smiths. He spent the rest of his life in the forge, not to vent his frustration and hatred, but to atone for his actions. He felt intense regret at being tricked by the Fatui, but he could never again return to his homeland. His sole wish was to one day return his single, proudest creation back to the land of his birth. So he instructed this sentient blade to find a way back to Inazuma, no matter how long or how hard the journey. But he never wished to rival the gods. All he wanted to show was that they once shone brilliantly as blade and smith, that they were still worthy of being trusted. So that's the true story. But after that, the blacksmith's intentions were worked by the Tatarigami, slowly turning his proud creation into the cursed blade of today. Right. I believe the bladesmith might never have known that the power he worked with was that of the Tatarigami. The hatred within that power is what sent the blade down its ill-fated path. This blade has committed unforgivable atrocities, but only because it lost its original master. No one was there to correct its errors when it was losing its way. Shame it's too late. Yes, it is too late. Time would not wait or stop because of his determination. While the world moved on, his ambition remained stubbornly stuck at that fleeting moment at the dawn of his journey. He seems to have calmed down, though. Let's go and check in. When I look back at the past, I can remember the day of my forging like it was just yesterday. I once told him that I would pay any price to fulfill, but darkness and slaughter numbed the mind. Over time, I lost sight of the difference between gratitude and grudge. Not only did I fail to fulfill his ambition, I also defiled it. You are finally seeing reality clearly. Since we agreed to the terms of the bet, I will honor the agreement and release Amenoma Yuya. But I still cannot bring myself to forsake his ambition. It is the entire purpose for my existence. So, may I ask you to help me fulfill the ambitions of... Hey! Now you're adding yours into the mix, too? Jeez, don't push your luck, mister. It has to be done in this order. At least hear what I have to say. And if you don't agree, I will still release Amenoma Yuya as promised. My physical form, as well as the knowledge I possess, should still be of some value to you. His attitude has grown a lot milder. What do you think, Kazuha? Should we give him a chance? Let's hear it. Thank you all. After that, nor have I ever had the chance to prove myself in battle since.
My fights were devoid of any noble meaning. They were merely that you are a fine warrior. I would like to request your... Oh? And who would be the opponent? I will release Ame-no Mayuya and restore his consciousness. Perhaps after that, you can convince him to commit to a fight with you. He must have plenty of reasons to both hate me and desire a good fight. Understood. Then let's start by waking him up. I see. He used my body. I utterly despise him and his actions. But since he stayed true to you, if a duel can help to set this state of affairs in order, I am willing to put myself forward. I do not wish to be a mere victim in this story. There's no need to worry. We'll vouch for your innocence to the Terrio Commission. Thanks for your help. Who knows how this would have ended without your intervention. All right, then let's move on. More Ronin could appear at any moment. We can't stay here. In any case, for a final duel, I think we should aim for a greater sense of ceremony. รู้จักกันหรือเปล่า ของดี รู้จักกันหรือเปล่า มอนโตทูเลิฟลูอ่ะ ใช่ คำว่าไปข้างบน ไม่เข้าสนใจแต่ว่าผิดตัวอะไรนะสามเอ็กคุยกับเอ็กสนใจเข้ามาคอแลบกับพี่ตัวหรือเปล่า ฮะคอลแลบอะไรอ่ะ ก็มานั่งคุยกันเฉยๆไงพูดไปให้แบบมีแบบอารยธรรมเฉยๆคอแลบถ้าพูดเป็นบ้านๆเขาเข้ามาเสือกหรือเปล่าเพื่อน อันนี้ก็ดี คุณได้เกียร์อนิเมะออนฮะเวอร์ละ เปิดดูเราเปิดดูทุกที่แต่ร้านที่ก็เวอร์ไปมากกว่ามิสเตอร์บีทอีก ไม่ถึง8 ล้านจริงสวัสดีครับคุณบอส V2 สวัสดีนะใช่ไหมเดี๋ยวไอ้บอสเดี๋ยวมาไงไอ้หนุ่มเอารู้จักกันเหรอใช่แกงไอ้บอสมันอยู่ในดิสพี่โต้งด้วยแหละเอาเหรอเอามาจากพี่โต้งนี่เอง This reminds Paimon a bit of the Crux Clash. ตอนแรกมันก็อยู่ในแก๊งผมเลยแก๊ง XD แล้วผมก็พาไปหาพี่โต้ง อ๋อ Yep, we still can't let our guard down, even now. Paimon, still, even if he's way past the point of redemption, it's hard not to feel a teensy bit sorry for him. Are you ready? Ready? Okay. All right then. Successor of Ishin art. Successor of Amenoma art. Amenoma honored to cross blood. It is my honor also. นานี่ Compared to the storms I've encountered out at sea, this is into the wind. เก็บไปก่อนแล้วไม่ทำถือว่ามาเก็บด้วย The wind knows me. นาฬิกาแต่โอ้โหนาฬิกาของซาร่าผมสวยเลยนาฬิกา Into the wind. นี่ One with wind and cloud. เนี่ยไอนาฬิกาพลังงานความเร็วอัตราคี93พลังชีวิต239ก็ชำนาญท่าอีก Thank you for the experience.
Although he appears battered and broken, มันใช้ได้ in your hands it seems he's regained a glimmer of brilliance. เฮ้ย His ทำ sense ยัง of ไงเนี่ย savage cruelty has completely faded away. เอ๊ะทำยังไงวะ But that same sense of ไอ้ที่ต้อง determination ล่อให้ remains ที่ต้อง strong. เอาตัวละครมาติดไฟฟ้า You แล้ว also ล่อ fought ล่อ well. ให้มันไอ้ลูกศรอะ I'm sure he relished. There are a few things that I shall leave him to tell you himself. ก็คือเอาตัวละคร I ที่เป็นไฟ must ฟ้าใช่ไหม apologize to you for ไอ้ตัวละค all ร that ไป has ติดไฟฟ้าตัว transpired. ละครไหนก็ได้ให้มันติดไฟฟ้า You need not seek my forgiveness. ให้ลูกศรมัน It's too ชี้ late for all of ไป that. ทางที่มันมีลู I กศ do ร not ข้างล่าง wish for forgiveness. มันแหลมออกมา I only hope that you will see my transgression. I strayed far from the straight and narrow path, but the Ishin art still has a worthy successor. I beseech you, please เมื่ understand อกี้เหมือน this. เห็นจะ Yes, หายไปแล้ว I too trust Mr. พอมันมี Kaedehara to do the right พอมัน thing. มีแสงกระพริบอะมัน Thank you, successor of Amenoma art. แต่ลอง This blade has also told me that he has another อ wish. ธิบายผมก็ He would ผม like ก็ to อธิบาย visit ไม่ the เก่งด้วย Amenoma ไงประเด็น smithy. อะ Maybe we can go back there together. What does he want to go there for? I am not เดี๋ยว sure, พี่สังเกตตรงหนัง but สือไล I ฟ์สตรีม think that หาย all this is about to come to มัน an วัน end. นี้มันหายไม่รู้ทำไมนะ มันหายเป็นบางวันอะตรงหน้าจอคอมเมนต์ ทุกคนครับจงตื่นทหารเงา จงตื่น เขาอุตส่าห์เล่นนะเขาอุตส่าห์เล่นนะ อ๋อนี่ไงมันมีอะไรข้างบนด้วยอ่ะไอ้ตรงเนี้ย It's Why you Yuya! fun? You have returned! อ๋อนี่ไง I อ๋อ am ต้องไป sorry ปล to ด have ล็อก troubled ก่อน you. It's all thanks to them that I was able to แล้วก็ return ให้ส safely. อนเหมือนจะให้มันน่าจะหันเข้าหากันทั้งคู่ A prized ไม่ Ishin ได้หัน blade. เข้าหากัน Turned มัน weapon that controls the human mind. มุมหันมันยากอยู่นะเพราะว่ามันต้องเอาตัวละคร Considering their forging philosophy, เพราะว่า this ไอ้ was ตัว indeed within the เขาเรียก realm ว่าไง of สุรัตน์สองอัน possibility. น่ะ This is a great pity. มันเหมือน But ต้ I องมี have อะไร some แน่ good เลยอะ news as well. Ryuji from the ไม่ตัวเห็น Bonton ตอนมันหั Sangre นไป Detective ทางไหนแล้วมัน Agency มีแสง tells me that แส they งตรงที่ตัว found the ที่มัน Really? ตรง Is ลู he กศร okay? Yes, เห็น badly wounded, นั่นแหละคือ but หัน he มันจะหั will นถูก live. ต้องแล้วถ้ามันเรืองแสงอย่างนี้คือหันถูกแล้ว And now that Yuya is back, it Then seems say like the baby, final ending to this story is a happy I will one after all. I think I know what you want to do. What's wrong, Kazuha? Is the blade whispering in your ear again? Yes. แล้ว He คุณรักก็ said ตาม he มาด้วย wants นะ to take control of. เอ้า No way! มีจุดหนึ่งตรง Hasn't it นู้น learned its lesson? He tells me that he's thought of another way to fulfill his maker. I have decided to let him do it. ทหารเทพทหารแห่งน้ำได้กล่าวไว้ เลิกมา เลิกเอาขยะมาทิ้งได้ Thank you. I will explain my reasons later. Okay. I am ready. Let us begin. Please, stay true to your promise. ไงหรือว่าเอาไว้ตรงอันนี้น่าจะเข้าไปตรงนั้นหรือเปล่าพิมพ์คำผม My power is almost spent. Without him, my eventual demise is inevitable. อยาก If ให้ I abandon the หน้า future ข่าว to give ฮาโลวีน everything I ยอม have ไหม in this moment, my เดี๋ยวทำไม physical ผมต้อง form หน้า can be ข่าวนะ forged anew. แล้วข่าวอะไรเย็น Everything. You mean เอ้ยคุณเอกยังอยู่ไหมเนี่ย Yes, the cost is my entire consciousness. หายไปแล้ว นี่ไง เอ๊ะมันเมื่อกี้มัน2 อันนะไอเนี้ยมันจะตามมาตลอดนะเนี่ย You were right. There's nothing that I can accomplish now. ถ้าพี่โก้ไม่อยาก But there's still a ไอ้ลูก chance ศร for มันหันตาม Ishin พี่พี่ไล่ art. ไอ้ Once remade, เวลา I will ให้ be ไป a ทางอื่นแล้วพี่ valuable ก็ยื resource น for ถือ your ลูกศร studies.
ยืนเดินถอยหลังอยู่ Ishin ก่อนอย่า lives อย่าเดิน on, and its finest hour is yet to come. Even if I am not the one to prove its might to the Shogun, as long as it is an Ishin blade, crafted by Kaedehara hands, นี่ไง it will still fulfill his final wish. Thank you, son of the Kaedehara clan. Over the years, my real name has been forgotten by all. I'm ashamed to utter it, yet it remains strong in my mind. เราเป็นวิ่งมั่วเลยนี่หว่า Kagotsurube Ishin. This name is now yours to keep. ลองใส่ในฮิดาเป็นโบนัสไม้ดูแล้วกันเผื่อเล่นสนุก So, that's why he said it had his consciousness will disappear forever after fulfilling the bladesmith's wish. Kagotsurube Ishin. It was the first time I ever heard his name. It seems like deep down he disapproved of his own actions, and thus chose to bury this name deep within his นี่คือ heart. การพูดคุณได้ Only in ทำ the การ final ส่องไฟใส่ผ moments, ม before his consciousness faded, was he willing to entrust it to another. Seems like he really wanted to fulfill his maker's wish. นานี่ The same fervent ambition that gave him the motivation to keep going forward also fueled the stubborn determination that blinded him to the path ahead. Speaking for myself, I understand. Perhaps this is a flaw in my personality. Hearing his wish to rival the divine light touched your quest to face the gods and trace your sibling inspires me in the same way. After everything I've seen, perhaps these... Oh, Kazuha. I will continue to support you from this point on. Know that you will have my assistance. หมดแล้ว Shouldn't we also go? Oh, หมดแล้ว you're หมด right. เนื้อหมดตัวหมดทุกอย่าง We หม need ด to ใจ tell him about the findings of our investigation. And it's also time to give him a response ใน to ฮิ the ดา offer he เป็น made me. ชำนาญธาตุเหลือ600เองอะ เหลือ600 ใส่เนี่ยไอ้โบนัสใส่โบนัสไม้ไปชำนาญธาตุเหลือ600เดี๋ยวหัวชำนาญธาตุอยู่ไหนวะโอเคหัวชำนาญธาตุเป็น790อัตราคี38ความแรงคี93ไปใส่หัวอัตราคีดีกว่าใส่หัวอัตราคีแล้วก็ถ้วยชำนาญธาตุเหมือนเดิมดีกว่า 69 92ชำนาญธาตุ800 ก็ถือว่าดีอยู่ ผมใส่หัวอัตราคีไงชำนาญธาตุมาได้ เอ้า You've returned. I hear that the issue has been resolved. The Tenryou Commission has already attended to the danger at the warehouse. The investigation into Amanome Yuya should conclude soon. I do not believe he will be charged with any วิ่ง crime. ตลอดเลยนะ Wow, you sure kept your ear to the ground. Then we needn't recount all the details again. Now, as to your earlier offer, I wish to give you my answer. เนี่ยพี่ Please ตัวยืน take อ a ยู่อัน look เนี้ย at ถู this กแล้วอัน blade. ซ้ายถูกแล้วพี่ยืนอยู่ให้มัน What's this? ไอ้แหลมๆหน่อยพี่ยืนให้ตรงใกล้ๆแหลม Kagotsurube Ishin, a weapon crafted using a long-lost blade forging art of the Kaedehara อัน clan. นี้ตลอดเลยอะ By means of a series of fortuitous events, I was able to recover and restore him. I also promised him that I will continue to study and pass on the secrets of Ishin อั art. นนี้ใช่ไหม And so, it looks like I will likely continue with my ๆ journey อันเนี้ย across พี่ยื the นให้ตรง nations, แหลมๆ learning ตรง more ไอ้ about ยืน this ตรงที่ blade as I แหลมๆ go. ออกมา
ไปอยู่ในหน้าโรงแรม I see. I understand. The ตรงนี้ใช่ไหม Kaidahara clan has alwaysได้ been a ด้วย family of bladesmiths, so it is only proper for me to continue on this ได้แล้ว path. ได้แล้ว Were I to accept your goodwill, I may find myself embroiled in conflicts between the shogunate and Sangonomiya. ถ้าดูในดีดอ่ะ That would มัน not จะไม่ suit ดี me. เลย You misunderstand. That was เอ most certainly เลน not เฮ our เกอร์ intent. กับเอเลนอะไรต่างกันถามเล่ I นๆ am นะ aware, อะไร but I คือ still เอเล Very นเฮ well. เกอร์ I can understand. However, if you should ever change your mind or... Great. กับเอเลนเยเกอร์ Thank you for your generosity. อะไรคือเอเลนเฮ Where เกอ will ร์ you travel to next, Kazuha? อยากเจอคนอังกฤษ อ๋อคนเมื่อวานใช่ไหมจะคุย As จะ for คุย my ใช่ไหม next คุย destination, เมื่อวานไม่รู้จะมา let's ปะ see นะ where the wind takes me. เอานะมันเข้ายังไงอ่ะ You must have a whole bunch of questions Kada. after our last conversation with Nagita. เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันเวลาแล้วมันอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหไม่ทัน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 อย่าขึ้นไปไหมขึ้นไปไหมขึ้นไปไหม Like, โอเคเดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่ตัวเจอกันตี 1 so ได้ does that just mean people like you will come traveling to Teyvat from เน็ต someplace เน็ต else? กำจะหมดไม่มี And as for your sister, เนี่ยเรา so many questions. กว่าจะกลับมา Let's go find Nahida and see what else we can find out. กว่าจะมาตี 1นู่นเลยโอเคพี่ตี 1นั่นแหละ ให้เราช่วยอะไรไม่เอ่ย ค่ะเกนชินใช่ไหมอันนี้เข้า เส้นนี้ทำแล้วแต่ไม่รู้ว่า เดี๋ยวยังไม่เข้ายังไม่เข้าหมุนก่อนหมุนก่อนเอาไม่ได้เหรอมันไม่ได้จริงกดการคุยกันตอน3คืออะไรนะเอาใหม่ เดี๋ยวเรามานั่ง โอเคเดี๋ยวจะเข้าโอ้โหไม่ทันเร็วๆหน่อยเฮ้ยเร็วในไลฟ์สตรีมของคุณไม่เห็นตัวหนังสือด้วยซ้ำเลยมันไม่ขึ้นวันนี้มันไม่ขึ้นเลยอ่ะมันไม่ขึ้นของใครของคุณโยเกิร์ตเหรอ Thank you for coming on such short notice, Honorary Knight. I know you must be busy. Well, to make a long story short, there's a particular matter at hand that the Knights requires your assistance with. Yes, it has been one thing after another recently. Neither myself nor any of the Mondstadt garrison are able to catch a moment of peace. I have recently received multiple reports from the Knights of someone within the Lawrence clan having close dealings with the Fatui. ใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้1 จึงด้วยนะครับ But ผม who are the ขอบคุณมาก Lawrence ครับ clan? There was a dark period in Mondstadt's history when the aristocracy ruled over the city. The hard-won freedom that followed with the fall of Decarabian was lost once again as slavery spread throughout the land. The first Dandelion Knight, Vanessa, spearheaded the revolution that overthrew the old aristocratic system
and established the Knights of Favonius, leading Mondstadt to become the city that you see today. The aristocrats that had oppressed the people of Mondstadt were none other than the Lawrence clan. งั้นผมไปนอนก่อน Oh, ขอให้ฝันดี Paimon gets it. So the ฝัน clan's ดีครับ descendants are now คุณ scheming with นี่ the bad ฝันดี guys นะ to carry out more dubious deeds. We suspect as much, though we have yet to obtain any. เขาน่าจะเป็นผู้ชาย Unfortunately, the Knights of Favonius and the aristocracy have been at odds with one another for as long as I can remember. We've already considered every possible way of resolving our differences, but it seems the descendants of the aristocracy remain antagonistic towards the Knights. No matter what stance we take when dealing with them, the outcome is always the same. Our efforts only result in adding more fuel to the flames. We could come knocking on their door on the grounds of a search warrant, but if the investigation were to come up empty, I'm afraid tensions and distrust would only increase. All of our past efforts would have been wasted. อันเวกิก็ได้ You are in fact the best candidate to represent the Knights of Favonius. But you need not emphasize your role as the honorary knight. You're a traveler from a distant land, and you can approach the aristocrats in this way. Once you come to friendly terms with the Lawrence clan, you should be in a good position to... Whoa. Leave it to Master Jean to come up with such a thorough plan. Perhaps such plans have become second nature after all the diplomatic issues I've dealt with. The name of the Lawrence clan member in question is Schubert. Lately, he can often be found strolling near the northern city walls. It is said that he is difficult to get along with due to his temperamental disposition. Thanks again for your help. If you run into any snags along the way, I'll do anything in my power to support.คนนี้เขานอนกันแล้ว หมดเลยหมดเลย อีกเยอะเพชรตำนานอะแต่ละตัวเยอะเลย บ้าบอมันทำไมเร็วขนาดนั้นน่ะ Huh? Who are you? Hello. We're here too. มันมัน Hello? มันตัวมันมีเยอะเลยนะ Did I hear you ตอนนี้ correctly? ทำ Hello? ของใครละ Huh. And I suppose you think that you can simply strut up here, and given that I don't recognize you, I can only assume that you are a traveler of some variety. I'll have you know that you are speaking with the Schubert Lawrence, a blood. If you wish to address me, you'd best consider your words more carefully. Such nonchalant manners are inadmissible and will never do. Now, if you're somehow capable... That's etiquette? Paimon's never heard of something. In former times, when people knew their place and respected traditions, such conduct was only basic courtesy when greeting a nobleman. And neglecting your manners would result in a swift whipping. But look at the world now. Rule... What did you say? You dare question the dignity of the nobility? I'll have you know that though the Lawrence clan is in decline, myself and others of noble blood are looking for a chance to restore our rightful honor. Just look around. The people are unruly and undisciplined. I, however, strive to save your words. I find your manners and bearing repulsive. I have nothing to discuss with the likes of you. Besides, I am in no way obligated to instruct commoners on basic courtesies. Now I have more pressing matters to attend to. I'll take my leave. แบบ2 ทุ่มพอดีเป๊ะๆเลยนะหนูก็ว่าแบบ This is what Master Jean meant by difficult to get along with. Let's head back and talk things over with her. สัญชาตญาณอะไรวะ แล้วก็2 ทุ่มแล้วก็ตื่นอีกที ตื่นที่2 ทุ่ม
ใช่ตื่นอีกที2 ทุ่มแล้วก็ยังไม่ได้นอนเลย แล้วแบบพอตื่นมาปุ๊บใช่ไหมสิ่งที่หนูนึกได้เป็นอย่างแรกเลยก็คือ การบ้าน ไม่ก็คือเนี่ยยังไม่ได้ทำปกเลย อ๋อลูกโป่ง จริงๆยังไม่ได้ทำปกเลยตื่นมาปุ๊บแบบ Well, if it isn't the honorary knight, I'm just on my way out to gather some intel. I didn't expect to run into you here. เรื่องเงินสำคัญ Judging by your expression, you must have run into some trouble. Master Jean tasked us with a special assignment, but things seem to... No need to get down on yourself. Sometimes things just don't turn out as planned. Even I can't guarantee useful intel every time I'm dispatched. You just have to keep at it and never give up. นอนไปแค่2-3 ชั่วโมงทำไมมันนอนไม่หลับแล้วตอน Why นี้ don't you let me try to help? What's the พรุ่ problem? งนี้ก็ไปโรงเรียน Master Jean asked us to build a connection with someone named Schubert อีก Lawrence. 20 นาทีก็ But it turns out that he's a peculiar character that doesn't listen to anyone, especially Paimon. 20 นาทีก็เริ่มมันใหม่แล้ว Schubert! I know him. Let me guess. He said you... I've been on the receiving end of his lectures many a time. The Lawrence clan can be very particular about such things. แบบเพื่อให้ตัวเองง่วงเพราะว่าปกติเวลาอ่านฟิกใช่ไหมก็จะแบบง่วงแล้วก็หลับ As ไปโดยไม่รู้ aristocrats, ตัว they ตลอดเลย believe there should be a certain distance between themselves and common folk. I understand their thinking, but that's just not how things are anymore. แบบให้ตัวเอง However, ง่วง there is one exception among the Lawrence clan. My good buddy, น่า Eula. จะแปลว่าอ่านแล้ว Buddy? เพลิน That's right. Not only is she from the Lawrence clan, but she's also captain of the night. Eula is special. She's not quite like the other members of her clan. She has her own beliefs and it shows. In other words, she doesn't really adhere to the strict rules and conventions of her family. However, she's still quite knowledgeable about dealing with the Lawrences. I'm sure you'll see what I mean if you meet her. มาแล้ว That's strange. If Eula is a member of the Lawrence clan, then why would Master Jean choose us for the task? Couldn't she just ask Eula? Well, it's a little complicated. Basically, the Lawrence clan is frowned upon the fact that Eula joined the Knights. Her family members don't particularly care for her. In their eyes, Eula is nothing but a traitor to the family. อ๋อนิติมันปลดเสาแล้ว คือช่วงนี้มันเหนื่อยแบบเพลียมากเลย She's very easy to get along with. Just explain the situation, and I'm sure she'll help you come up with a way to get along with Schubert. In fact, I think she's out in the wilderness on patrol this morning. You should be able to find her around Storm Bear Mountains. Thanks, คือมันเหนื่อยมาก All right, you heard her. ทำไมก่อนสอบมันดันรู้สึ Good ก luck, you เหนื่อย two. มากกว่า I've ต got อน my สอ own บ matters นี่ to investigate. ไก่สอบแล้ว Who would have guessed the Knights have a member of the Lawrence clan? Well, if you want to learn about the conduct of the Lawrence clan, who better to ask? หาโรงเรียนอยู่ ห่างเรียนต่อม .4 ไม่ได้ เอ้า แต่จริง แม่หนูเสนอให้หนูไปเรียนกศนนั่นน่ะ เพราะว่าหนูไม่ชอบไอ้นี่ไง ไม่ชอบอยู่คนเยอะๆอะแบบที่ลองนึกสภาพตามหนูนะก็คือแบบมันจะมีเพื่อนอยู่แบบประเภทหนึ่งมั้งก็คือแบบแม่งชวนคุยอ่ะแล้วแม่งนั่งข้างๆหนูอ่ะแบบเวลาเรียนอยู่อะไรเงี้ยแบบเพื่อนก็แบบว่าชวนคุยอ่ะแล้วแบบไอเราก็แบบพยายามที่จะตั้งสมาธิแบบฟังครูนะแต่ก็แบบ What are they doing here? มีส่วนมากที่มี Sent our patrol here? Let's fight first and talk later. คือแบบหนูต้องการที่จะแบบเรียนน่ะเข้าใจว่าไม่ได้ต้องการPower of the desert python. Scatter. ส่วนมากก็มีเลย I swear by my sword. เอาจริงๆหงุดหงิดนะค่อนข้างหงุดหงิดพอสมควรก็คือแบบกูสอบผ่านเดี๋ยวให้เลิกเรียนก่อนก็คุย ให้ครูแบบให้เลิกเรียนก่อนได้ไหมขอร้องค่ะ เดี๋ยวให้เลิกเรียนก่อนก็คุย เดี๋ยวให้เลิกเรียนก่อนได้ไหมขอร้องค่ะ เดี๋ยวให้เลิกเรียนก่อนก็คุย เดี๋ยวให้เลิกเรียนก่อนได้ไหมขอร้องค่ะ เ
อีกชั่วโมงหนึ่งเอง แค่ชั่วโมงเดียวเองแค่50 นาทีเองนะเธอชั่วโมงด้วยซ้ำ Out of the frying pan into the pot. ค่ะคุยแค่แบบ50 นาทีแบบไม่ดิมันเรียน2 คาบติดกันก็ต้องเป็นร้อยนาที100 นาทีไม่ใช่100 นาทีเป็นอะไรไหม หน่อย ก็เลยแบบแม่หนูก็เลยมาเสนอว่าให้หนูเรียนกศนแทนก็การศึกษาแบบไอ้เนี่ย การไปสาวน้องประกวด ใช่ก็คือมันจะทรงคล้ายๆเรียนออนไลน์คิดว่าเรียนออนไลน์น่าจะดีกว่าแบบดีกว่าอยู่โรงเรียนใช่เดี๋ยวอีกอย่างคือหนูไม่ต้องการที่จะมีแบบว่าแบบไม่ต้องการมีมนุษยสัมพันธ์กับใครอะอ๋อไม่ชอบคนเยอะแล้วก็ไม่ได้อยากสนิทกับใครด้วยเรียกว่าไม่อยากมีเพื่อนก็ได้อยู่อยากมีเพื่อนมันก็ได้อยู่เพราะว่าก็ตรงหนูก็ประมาณนั้นแหละคือเรียกง่ายๆว่าการมีเพื่อนมันทำให้หนูรู้สึกหลังแล้วก็บวกมาจากโอมอีกของหนูก็คือใช่ย้ายโรงเรียนปุ๊บมันก็โดนแกล้งเลยโดนไม้หัวเอ้ากูผิดอะไรเนี่ยกูได้ไงอะส่วนมากก็โดนทั้งนั้นเลยพี่ว่าเคยโดนนะย้ายโรงเรียนใหม่ก็โดนเลยใช่แบบย้ายโรงเรียนใหม่ก็โดนล็อกเป้าหมายซะแล้วเอ้าผิดอะไร You don't think twice before reaching for your sword, do you? Do you have, and now you get to stake a claim. ตอนประถมก็เคย You think you're stronger because you got to them. What? ไอ้จริงคือแอบไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันแกล้ง That's ฉัน right. ทำไม I heard the commotion and came as swiftly as I could, only to find you two already fighting. If I didn't make my move, you would have been able to take all the credit. Still, I'm glad you're จ unscathed. ริงตอนเด็กหนูก็ Confronting คือ that ตอนนั้นยังเป็นเด็กดีอยู่นะไม่ได้เป็นเด็ก Doesn't เด็กขนาด understand นั้น what you mean. ตอนนั้น Thanks เด็ก for แบ your บที่ดี concern. มากอ่ะคือแบบตอนป .1 ป Concern? .2 อ่ะคือห Why นูเป็น would I เด็ก be ที่แบบ concerned for the เป็นโค safety ตร of มี my มาร arch ยาทอ่ะ enemies? ไม่เคยพูดคำหยาบเลยนะ Enemies? Wait a minute. By which I meant, if you were injured, I'd have to escort 2 strangers guilty of stealing my targets all the way back to ต Mondstadt, อนป .2 อะไร which เงี้ย would mean พอ you แบบ caused ย้าย me โรงเรีย even นตอ more นป trouble. .3 อ่ะก็คือแบ My บ vengeance would be แบบ swifter still. แบบย้ายโรงเรียนมาที่แบบแถวชนบทอะแบบ Yes, ก็มีคำหยาบ that's บ้าง me. ก็คือแบบโอ้ Paimon thinks she's ตอนนั้น pretty ก็คือแบบ strange. รู้สกิล Although at คำ least ห we ยาบแบบ can communicate with her. ก็คือแบบ You dare to call someone you've just met strange? Forget the aristocracy. That's rude even by normal แซ่บ standards. มากเลยตอนนั้นหนูอะ Speaking of which, how do you know my name? ก็คือ This is the ความ honorary ใส่ knight ซื่อ of บ the ริสุทธิ์ Knights หนู of แบบ Favonius. ที่แบบสั่งสม Speaking มา of ตั้งแต่อนุ rude, บาลยัน for ป trying to 2คือหาย investigate ไป an หมดเลย aristocrat ในตอน named ป Schubert 3 Lawrence. He's so obsessed with etiquette that he's not even willing to speak with us. ถ้าไปพูด I ในหมู่ understand เพื่อน now. ถ้าพูดเรียบร้อยอย่างเพื่อนก็จะ That's มอง my เรา uncle, แปล all ก right. ๆอะไรเงี้ย But why do you mean to แปลกๆ investigate ว่า him? เรียบร้อยเกินทำไมเรียบร้อย I เกินอะไร see. เงี้ยก็โดนแกล้งโดนการโดนแกล้ง You have some nerve to faming a family member right in front of me. ก็ I will have vengeance ใช่ for this จ too. ริงหนูตอนย้ายโรงเรียนใหม่หนูก็เองหนูก็ประมาณนั้นแหละเพราะเห็นว่าแบบเป็นโรงเรียนใหม่อย่างเงี้ยบวกกับบุคลิกภาพของหนูอะมันแบบ To the everyday Okay. citizens of Mondstadt, everyone in the Lawrence clan is scum. ก็มันก็ It's ต้องปรับ natural ตัว for กันก่อน rumors ไหม and มันก็ต้อง unwarranted เริ่มจาก gossip สุ to ภาพ lead to ก่อน such อะแล้วค่อยหยา suspicion. บเข้าใจปะ ใช่ Hard to avoid such a reputation when you're known as the ruthless rulers of ไม่ใช่ old หยาบก่อน Mondstadt. แล้วค่อยสุภาพ Oh, โอเค so ปะ that's ถ้าหยา what บ you think of ก่ me? อนมันก็คือแบบมันก็คือแบบ Yet เหมือนเป็น another การแบบ transgression to เล่นหยาบ avenge. อะมันหาเรื่องชาวบ้านเขาแบบย้ายโรงเรียนมามันก็หาเรื่องชาวบ้านเขาเลย Curious. เราก็ไม่ใช่ We've ประเภ only ทอย่าง just นั้นเนาะ met, เราเป็น and คน you've ดี already given me 3 เป็นคนดี causes for vengeance. It's been a whileคือแบบ since I've encountered anyone as ถ้าจำ interesting ได้ as ตอน you. ย้ายมาโรงเรียนใหม่ๆตอนนั้นคือแบบ I assume you need me to มาสาย teach ด้ว you ย the นะเพราะ conduct ว่า of the Lawrence clan. ติดธุระ Only ไง then ตอน will นั้น you อะมา finally สาย be ก็ able to communicate with my uncle, แบบ correct? ช่วงเช้าอ่ะ That's มาสาย right. กว่าคนอื่นตอนประ Amber มาณ told 10 us โม to ง come and เอ talk อ to มาถึง you. ตอน 10 โมงก็คือ Well 10 then, พอดี let's begin your training immediately.
We can ไม่ put หัน that มามอ aside ง for หนู now. หมดเลยแบบคนทั้งเรียนคือแบบ Besides, ช่วงนั้นมัน if เป็น it's ช่วง the พักไง acting แล้วแบบ grandmaster's เด็กทุกคน assignment, ก็ลง and มากันหมดแล้ Amber's ว the อะ one แล้ว who แบบ recommended หนู me, เดินเข้า I เรียน should ก็คือแบบ comply. คนมองเต็มเลย มองมาสายใช่ไหมมาสาย ก็เชื่อไม่ได้นี่ติดธุระ This girl's all ถ้าคน vengeance มอง this โรงเรียน and เต็มอะ revenge อัน that. เนี้ยเราเริ่ม But ที่ she จะอาย doesn't ละ seem the least bit คนมอง angry. มองเต็มอะ Still, แต่เท่าที่หนูจำได้ตอนนั้น has หนู met จะไม่ค่อย bigger แคร์เท่า weirdos ไหร่ before. ใช่ไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ก็แบบเดินเข้ากับเพื่อนเร่งชิลเลยตอนนั้นอะแล้วคือแบบเพื่อนตอนแรกๆอะเพื่อนแบบสาวๆอะไรเงี้ยพวกผู้หญิงก็แบบมาชวนแบบเอาของเอากระเป๋าไปเก็บไว้บนห้องเขาจะเอาไปไว้ในห้องกันก็ประมาณมีแบบว่าแบบคนอื่นๆแบบอยู่ในห้องด้วยเหมือนกันก็คือแบบโอ้คนถามมามองหนูกันเทียบเลยคือแบบเฮ้ย แต่ว่าสมัยนี้คงไม่น่ามีนะเอากระเป๋าเก็บ Is ใน this ห้องอะ an answer from this world? มีอยู่ ใช่ไหม ใช่คือแบบเดี๋ยวนี้โรงเรียนอื่นๆเขาจะแบบเปลี่ยนเป็นการแบบว่าแบบเป่าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบอยากแบบเปลี่ยนห้องเรียนไปเรื่อยอ่ะใช่เอาเปลี่ยนห้องเรียนไปเรื่อยแล้วก็เอาไปด้วย ใช่นอกจากว่าห้องนั้นจะเป็นห้องพิเศษอะก็นั่นแหละจำได้ว่าแบบมีคนมามองหนูแบบคนในห้องก็คือแบบมองหนูเทียบเลยแบบพรึบมีคนไม่กล้ามองหนูด้วยนะ มีคนไม่กล้ามอง โอ้โห มีคนไม่กล้า มีคนไม่กล้า เพราะว่าตอนนั้นจัดได้ว่าคือตอนนั้นน่ะหน้าหนูยังแบบหน้าก็ จะเรียกว่าสวยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจน่ารักหรือเปล่าก็ไม่เชิงเอาจริงๆหนูไม่เข้าใจกับหน้าตาตัวเองเท่าไหร่ไงว่าแบบสรุปหน้าตากูสวยเลยหรือมันยังไงมันธรรมดาไงวะ You ไม่ finally แน่ใจ arrived. กับหน้าตาตัวเอง There's no time to spare, so แต่ we'll ว่า begin with our first แต่ lesson. ว่าดูทรงจากการคอสเพลย์ของหนูแล้วเนี่ยก็ There's คอส something เพล we ย์แบบ need to clear หลั up งจากแต่ง first. หน้าเสร็จอะ So that's ก็ still น่า on จะ your นับว่า mind, huh? น่าจะสวยอยู่ Maybe มั้ง you're the ก็ ones ไม่ who แน่ can't ใจ let เหมือน things กัน go. เป็น Don't worry, there's a time and place for exacting ประ vengeance. มาณนั้นแหละ Besides, I'm not in the mood for any right now. ตอนช่วงนั้น Let's save หน้า it for ตาหนู later. น่าจะสวยมากก็มีคนไม่กล้ามอง need to be in the right เหมือนกัน I แต่ว่า already ส่วน have ใหญ่ a ก็ long แบบ list of มอง vengeance แบ to บ exact. Even if ส่วน I ใหญ่สาย wanted to ตาที่ begin หนู now, ได้ I'd นะก็ have คื to อ start in the right order. แบบ Who ก็ knows คือ how มีคน long แอ it บ will ชอบ be เยอะ before อยู่ I เหมือน get กัน to you. โอ้ยมีคนแอบชอบเยอะแสด If ง you ว่า have so much to take care of, ฮอต wouldn't น่าจะ it ฮอต just แห be ละ easier to give คือ us a ส่วนใหญ่ clean จะเป็น slate? รุ่นเดียวกัน Absolutely รุ่น not. เดียวกันแล้วหนึ่ง Stealing มี my รุ่นน้องด้วย targets, นะ calling มี me a รุ่นน้องที่ ruthless ชอบหนู ruler, ด้วยนะปัจ and จุบันยังมี suspecting เล my ย uncle. โอ้โห But ยัง you มี needn't worry, at least not ปัจจุ whilst บัน we're มันยังมีคน investigating ช this อบหนู matter. อยู่เลย I'm sure you're familiar with the phrase, a man of moral integrity fears no slanderous attack. If Uncle Schubert didn't commit any wrongdoing, then any such investigation will prove fruitless. But if he did commit a wrongful act, then he should bear the full punishment. I'm sure you จริงๆหนู understand. ควรออกจากโรงเรียนปัจจุบันหนูตั้งแต่ตอนป .6 ได้แล้วล่ะแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ต่อเพราะว่าไม่รู้จะไป Good. เรียนไหนต่อ Now, there are two key points that aristocrats attach great importance to: your manner of speech and your bearing. Let's begin with your manner จ of นถึง speech. ตอนนี้ก็ Aristocrats have a very unique way of carrying conversation, ม.ต้น even with mundane ก็เป็นโรง daily เรียน topics. Oh, Paimon's มัน already ก็ต้องเลือก learned นะว่า some จะเรียน unique ที่เดิมหรือว่าเปลี่ย conversation. นโรงเรียน Mark my words, ถือว่าหมดเวรหมด vengeance กรร will ม be กับ mine. แบบว่าแบบฉันเรียนแบบปีนี้แล้วเพราะว่า Not even คือ close. เอาจริงๆว่า And besides, it แบบ sounds ห้อง strange. ห้องหนูอะ Hey, คน Paimon ในห้อง learned ห it นู from มัน you. เป็น And ตำนาน didn't you say ที่ not to call others แย่ strange? ที่สุด It น่าจะ seems เรียกได้ you เลย don't ว่าแย่ respect ที่ the สุด rules of your own ทำเลย clan. นะทำไมนะ คือแบบเป็นนักเรียนชั้น No, แบบขอ I've ง no ปี need to ที่ trouble myself with such มี frivolous นิสัยแย่ formalities. Here, ที่สุด allow me to demonstrate. For เพราะว่า example, ห้องห when นูมัน greeting a เป็น friend, ประเภ you ทที่ could แบบว่าแบบ say, ไม่ as the ขอ morning เรื่อง dew greets the ทำ coming คดี dawn, so do มาก I greet you, my dear อย่าง friend. มุดท่ออะไรเงี้ยคดี As มุ the ดท่อ morning dew ค does ดี what ลัก now? มะม่วงข้างโรงเรียน However, such a phrase may only be used during the morning แล้วก็ hours. คดีทำกระจ Also, ก the ห้อ party ง with whom ค you're อม speaking แต must be ก of approximately the same status as โอ้ย you. หนักเลยนะกับกระจก Morning dew is not uncommon, so it expresses ค that ดี friend โย I นบอล value.
แบบว่าแบบ yet also suggests that friendship between aristocrats is pure like ค water. ดีแบบ Oh, no. You must be prudent with your words. ดัง Calling ลั่น someone โรง a อาหาร good friend could easily offend them. มีด้วยนะโอ้โห เยอะ Didn't you just say ห้องห my นูอะ dear สุดจริง friend in your สุด example? มาก Paimon's แรงตรง confused. หนักสุดก็ตรงที่ว่า Yes, ทำลาย I กระจก did. ห้องคอม But you นี่แหละ must know in the Lawrence family, dear friend is a set phrase that can only be used towards certain friends with whom one is acquainted, but not particularly close. It sounds much more pleasant to call an acquaintance a dear friend. However, if you were to use dear friend to address an intimate friend, the recipient would think that you were deliberately trying to estrange them. This is only the first step in making a คือ greeting. อันนี้คือเป็น After ความเสีย addressing หาย one ที่รุน another, แรงนะ you ยังไม่ then มีแบบ exchange พวกยิบ courtesies. ย่อยแบบพวกยิบย่อย Wait. แบบเยอะกว่านี้อีกอันนี้คือความเสียหายร้ายแรง แรงพี่ว่าน่าจะแรงอยู่แล้ว Perhaps it would be better if you gave some real life ส่วนเรื่องที่เสียหาย demonstrations. เล็กน้อยก็คือเรื่องของภายในห้องอะทรัพย์สินภายในห้องอะก็คือแบบ กระจกแตกไปกี่บานแล้วนะ3 บาน Very well. Come with me. 3 บาน We'll เลย choose some หนัก bystanders. เลย กระจกแตกไป3 บานแล้วก็ ถังขยะแตก อันเนี้ยยังเบากว่า ไอ้ที่ว่าทำห้องกระจก Eula of the Lawrence ใช่ clan, right? ก็นี่ไงที่หนูบอก This ว่า can't มัน be เบา good. กว่าไม่ได้ร้ายแรงมาก You there, lowly laborer. You stand in the presence of a member of the illustrious Lawrence ก็ clan. ยังดี I หน่อย have นะ words ที่ for แบบ you. ว่ากระจกในห้อง Please เรียน acknowledge อะ the มันเป็น glory บานเกล็ด bestowed อะ upon พี่ thee by the ที่เราจับ nobility. มัน รู้ What comes next? จมูกแล้วมันก็จะแบบเปิดอะไรอย่างเงี้ย right. Huh? แบบวันทำกระ I จก can't make heads แต or ก tails of ใน anything you're 3 saying. บานแล้ว Hold on. What did they always teach me? แบบ Whenever a ปีนี้ dispute นะไม่ arises, รวมกับปี protection แบ of บ your ที่ family's ผ่านๆมานะ prestige and dignity always takes precedence. หนักเอาเรื่องอยู่นะ Got it. As a lowly commoner, you shall maintain absolute reverence when speaking with those under which you so ไป graciously ทำท่า toil. ในกระจกแตก How dare you speak in such a manner? Ugh, ไม่ is รู้เหมือน everyone กัน from the อะ Lawrence คือแบบ clan so strange? แบบส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะว่า The มาจาก days กา of ร the เล่น Lawrence กัน clan's แล้วไปกระ tyranny แท have กกระ long จกมาก passed. กว่า I don't care what you're trying to do. Just beat it. Like I said, I don't care แต่ what ว่า you're doing. เท่าที่จำ I ได้ have เหมือน nothing จะ to นึก say อะ to ไร any ออก member of เกี่ยว the กับกระ Lawrence จก clan. ก็คือ And เนี่ย here's a word of พี่ advice. โต๊ะครู I อะ wouldn't be caught โต๊ะ dead ครู walking ที่ too โรงเรียนหนู closely อะ with มันจะ any เป็น one แบ of บ their มัน like จะ in มีแก้ว Mondstadt. รองอะพี่ If that's เป็น all, แก้ว I'll ก be ระจก going. อะ I'm afraid I won't be able to control myself if we talk any มันจะ longer. วางไว้ Hey! แบบเป็น Don't เหมือน leave! แผ่นกั้นอะ Halt! ไรอย่างเงี้ย Mark my words. Vengeance ก็ will คื be อวาง mine. ล่ามไว้กับโต๊ะอะพี่Wow. The Lawrence name really มัน does เป็น carry เมื่อ a terrible ปีที่แล้ว reputation. ก็คือแม่งมีคนทำกระจก Never mind him. โต๊ะแต I ก could have predicted as much. กระจกโต๊ะ Let's find someone แต else. ก แตก โต๊ะ ด้วย ครูกระจกโต๊ะครู เรียบร้อยน่าจะโดนตีแหละ โดนพี่โดน โดนตีแล้วครูก็ต้องบอกใครท เออก็คือแบบค่า You เสียหาย there, ประ lowly มาณ100 toiler. กว่าบาทมั้ง You ไม่รู้ stand in the เลย presence แต่ of ว่า a member of the illustrious Lawrence ใช่ clan. ก็มันเป็นกระจก I have พี่ words ก็ for รู้ you. กระจกมันแพง Please acknowledge the glory bestowed upon thee by the ำค่าเสียหาย nobility 100 and solemnly kneel to the ground with ร้อย utmost กว่าบาท sincerity. ไม่แน่ใจว่าร้อยเท่าไหร่แต่ก็คือหลักร้อยแล้วกันคือ3 หลัก Why don't you respond? According to the custom, I must wait until you kneel completely before I can say the next words. สุดจริง Right. I mustn't look at you too long, or I'll be drawing more attention to our ดีครับ difference คุณ in เดีย status. วางล่ามไปกับโต๊ะ Oh dear, I've แล้ว already stared at เข้า you for ยังไง quite a while. น่าจะไม่มี Fine. นะ You may spare yourself the formality of kneeling, as it may be a little inconvenient. ทำ I shall continue. Hey, stop bothering me or else I might say something you wouldn't like to hear. And again, I've got no words for anyone from the Lawrence ชุด clan. นี้ชุดนี้โอโรโบลอสอันเนี้ย What's with this ทำลายกลุ่ม attitude? ก้อนตะกอน Yes, I don't think his attitude will change. If I keep grandstanding like this, the outcome won't be good. Let's try to find someone else to talk อ๋อ to. อันนี้หนูรู้ I'll remember your unwillingness to comply. Mark my ก็ words. ที่ Vengeance เห็น will ก้ be อน mine. เหลืองๆแบบก็ไม่ใช่ก้อนเหลืองๆดิก้อนดำๆอันนั้นอ่ะโคนดำอันนั้นแหละคื
คือพี่อะจับมันแบบในตอนที่มันกำลังรวบรวมพลังงานอยู่ You there, lowly worker. พลังงานที่เป็นลูก Yeah, I've already heard it all ๆ before. ใช่ไหม Look, just spare me the ใช่ time. พี่ Our ตอน answer's นั้นแหละ always the พี่ต้องไป same. ทำลายมัน I've got 2 nothing ลู to ก say to แบ the บ likes ต้อง of you. พี่ต้องสังเกต I ดู mean, เส้นที่มัน seriously, can't ไป you เก็บ just พ take ลั a งงาน hint? ด้วยนะว่ามันเก็บพลังงาน Please จาก calm ก้อนไหน down. We don't want to ส่วน cause ใหญ่ any มันจะเก็บ trouble. 2 ก้อนประมาณนั้น I know she's a knight of Favonius, เก็บนี้กัน and that the knights wouldn't misplace their เอาอย่า trust, งนี้ but คือ the พี่ name ทำลายไป Lawrence ก้อนหนึ่ง carries ก่อน too ส่วนอี much ก2 weight ก้อน with it. อย่าเพิ่งทำลาย Even to เอา this ไว้ทำลาย very ทีหลัง day, the อันนี้คือ descendants of ทำลาย the ไปก่อนใช่ไหม Lawrence clan สองอัน are เนี้ย still scheming to ไม่ reclaim ทำลายแค่ก้อน Mondstadt หนึ่ง and ก้อนเดียวก่อน reinstate their ก้อนเดียวก่อน aristocratic ให้ rule. ก้อนเดียวก่อน And if that wasn't ก้อน enough, แล้วไม่เป็นไร here you But are I- purposefully But I- using their awkward way of speaking just to put on an act? Don't you care for the ไป feelings ลง of กับ us พี่เต้แล้ว ordinary folk? ไม่ได้ลงเลยนะหลังจากที่ว่าอาทิตย์ลีอะ You ไม่ได้ have ล a งเลย point. หนูก็ยังไม่ได้ลง But mark เหมือนกัน my ที่จะล words, ง this transgression will เหมือน not กัน go เลย unnoticed. ทำ achievement Huh? You want to ก็ fight? คือต้อง Listen รอ here. I may be no match for you, but I'll be Ah. sure to Come on, lodge a Ichime. complaint with the Knights of ได้ Favonius. เอาเลยอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เอ้ย ใกล้กว่านี้ใกล้กว่านี้ เอ้ย I'm เรียบร้อย sorry, but I Bye, want you bye. to understand that I'm หนี serious. หนีหนี นี่รับเพชร Listen here. If you don't want things to get more ต่อไปก็ unpleasant, then you'd ขัด better ขวาง just การ stop. ชีวิตของไฮโดร Forget it. โดยไม่ทำลาย There's no หยด point in น้ำ quarreling any further. อะไร Let's อ่ะ go. อะไรอะไฮโดรนี่ ลูกบาศก์ใช่ไหมลูกบาศก์น้ อะไรนะขัดขืน It's all right. This happens อ่า quite. นไม่ทันเมื่อกี้ Actually, Paimon thinks we should ำ apologize for อัน asking ว่า you to อันนี้ demonstrate for us. ทางกลับ We ที่ had แสน no ลำบาก idea the feelings between the Lawrence ของ clan การ and the ฟื้น people พลัง of ชีวิต Mondstadt were ของ so ไฮโดร bitter. ไฮโปจีเนซิสโดยไม่ What ถูก can we ทำ do? ลายโดยไม่ The ทำลาย Lawrence หย name ด is น้ำ already ด้วย a. วิธีต่างๆ Don't อย่าง worry. เช่น What with การ me ใช้ being สิ่ a ง knight กีด of ขวาง Favonius, they're usually willing to การ speak จั a ด few ให้กระ words ดิ่ง with me. ลาลาลา Perhaps my aristocratic manner of speech ไอ้ provoked them ที่ today. ไอ้ลูก Believe me, บาศก์น้ำ it's อะ not ก็ a คือ big ไอ้ issue. ไฮโดรไฮโปจีโด So this is the way จีเนซิส things are ก็คือ normally ไอ้ for ลูกบา you? ศก์น้ำอะแหละ There's no need for them to direct their anger ไอ้ at หย you ดน้ำที่เขา personally. ว่าก็คือ That's ส the ลาม way things น้ำ are. อะพี่ Perhaps it's just เรา fate ห้าม for ไป those who ทำลาย have made มัน mistakes. ก็คือแบบเราต้อง Accepting ห้ามทำอะไรมัน punishment is คือมัน only มี fair, สอง right? มันมีหยด But when มัน your มีตาราง family อยู่ has สองประเภ committed ทนะพี่ atrocities, มันจะเสียออก I'm มา afraid there's no ก็ easy คือ path to มันจะ reconciliation. พี่มันจะเข้าหาเราแล้ว As ก็ระเบิด memories ตู้ are carried in the แล้ว city ก็มี breeze, อีกตัว the หนึ่ง faults of ก็ such คือมัน grievances จะ are เป็นสี passed อ่ from อน one ๆกว่า generation to the ก็ next. จะเป็นแบ It บ is now my มัน turn to มันจะ bear รัก this ษา burden. At least ตั I ว have ข a องลูก means of บาศก์ living a น้ำอะพี่ relatively normal life มัน compared to จะ the elders of my มันจะยิง family. แบบว่าแบบ I ยิ have งพลัง nothing ชี to วิ be ตไปให้มัน discontented อะ about. ซึ่งมันจะมีแบบเวลาให้เราขัดข Why วาง are มัน you อ so ยู่อะ willing to try and demonstrate ซึ่ for งตอน us? นั้นเราสามารถที่จะแบบ Oh, ว่า that ไป reminds me. That last person will not escape my vengeance either. Let's leave it at that. Just think of it as something I like to do. But unfortunately, you probably didn't learn much from those conversations. It seems we have no other choice but to find more people to talk to. No need. Besides, the traveler's pretty sharp, and nothing gets in our way on an adventure. Paimon thinks we got the gist of it now. Right? Right? We'll just have to roll with it for now. Let's just keep Eula from getting anyone else riled ไอ้ up. นี่ไปตีลูกบาศก์ Well then, I'm glad you learned something. You're already halfway Yo, I'm toward with mastering the aristocratic body. conduct. A proper manner of speech is more aesthetic than anything else. ให้พวกบูม It น่าจะ stems ได้ from วะ their taste for refinement. ไฮโปบูมได้ But we พี่แต่ must ว่าระ also วังหน่อย practice นะ your bearing. ระวัง I have a very ระวัง effective ไอ้ way of มะเฟือง training for this. ใส่ Come with me to โดน Dragon นะ Spine. ใช่ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าน้ำมันแบบไอ้ลูกบาศก์น้ำเนี่ยมันแพ้ทางไม้แบบสุดๆเลยพี่มันแพ้ทางนาฮิดะมากเลยอะ โอ้โหอย่าเอาไอ้นี่ตีอย่างเดียวเลย คือโดนทีก็คือแม่งตายเลยนะ โอ้โห ไอ้สลามน้
นั่นน่ะโดนทีเดียวไม่ตายเลยนะโอเคพี่ที่จริงพี่ไม่ต้องตีมันก็ได้พี่แค่ไปรอรับมันรอรับพลังชีวิตที่มันดรอปมาตรง อัน นั้น นี้ น่ะ ใช่ไหม ไม่พี่อันหนึ่งอะอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ใช่ไหม รอที่จริงมันดรอปมาแล้วอันหนึ่งอะเมื่อกี้นี่มันฟื้นฟูไว้ Snow, ไม่ remember, tend to your boots เนี่ย when เนี่ we ย return. เก็บมันเดี๋ยวกันให้มันเตียนมันไม่เก็บให้เออ เก็บไปแล้วอ๋อหรือว่าเราต้องให้มันไอ้นี่ด้วยนะ อุ้ยนี่ไง เราต้องชนะมันที่ได้ใช่ไหมโอเคเลย ใช่ So cold.
Does aristocrat training really need to be done here? If you wish to truly achieve the dignified conduct of an aristocrat, you must learn to remain composed and elegant even amidst harsh conditions. อ๋อก็คือ For มันโด example, นไปแล้วค you รั้ง can หนึ่ง see หรือ that เปล่า part of เพ the ราะว่า path up ahead is เมื่ quite อกี้ห difficult นู to เห็นว่า traverse. มัน But a บอกว่า well-trained แบบ aristocrat คือ would ทุก not ๆ only ไปแล้วครั้งหนึ่ง effortlessly อะ proceed แบบ forward, อันแรกอะ but ที่ do พี่ไม่ so ได้ without เก็ a บอะ stain on their garment ลอง and their อีกรอบ elegance ไหม fully intact. ได้ลองอีกรอบ Paimon thinks we've left the realm of aristocrats Dai, and dai, entered the dai, realm of dai, dai. adventuring. เอาน้ำแข็งแช่มันก็ Compared to ตาย what we've already seen, this should be a piece of cake. เนี่ย เราตี This is เรื่อย where ๆ you คือ can ห้ามไปทำ finally ลายอ่ะห้ามไปทำลาย You ตัว look pretty สลามหรือเป confident ล่า this time. ใช่เพราะว่าเขา All บอก right, ว่าห้ามทำ let's get ลาย started. โดยไม่ทำลาย Remember, มันเขีย you นไว้อย่าง must นั้นเล be ยนะว่าโด graceful ย and ไม่ทำ elegant. ลายอะ ใช่ Don't get knocked โด or ยต้องช launched นะ into มัน the นี่แห air. ละ That would be most unsightly. ที่ลองไปเริ่มใหม่อีกรอบดีไหมเพราะว่าบันโดนไปแล้วครั้งหนึ่งอะ ใช่ใช่เราไปเริ่มใหม่ ลองดูก่อนเผื่อได้ เดี๋ยวเราไปดู ไอเราก็ไม่เคยทำความสำเร็จนี้ด้วยสิขี้เกียจท น้ำบัตรมันสวยจริงนะไฟก็ไม่ได้ไฟมันก็ตาย Not bad. A lot better than I had anticipated, at least. ำตายหมดยกเว้นธาตุนะ Paimon almost didn't make it through. Whew. Good thing we didn't get stuck. So, are we aristocrats now? Don't flatter yourselves. We've only just begun. The scenario was relatively simple. In the face of a real battle, one would seldom have a chance to stop and evaluate the situation. There's a ley line monolith just up ahead that will attract nearby หินนั่นไหน monsters. นะ True elegance is the ability to calmly yet swiftly make decisions, and my family set only the highest expectations for me, even as a child. ไอที่พี่ข้ามไป Let's เมื่อกี้ proceed, เนี่ยเดี๋ยว shall we? อ๋อ พื้ เดี๋ยวน ลองไปดูไหม โคตรแปลกพี่ไปรอรับไอ้นั่น เอ้าไม่ได้ มันเวลาเข้าใกล้ปุ๊บมันก็ตาย Nice and spicy. จะลองตีให้ตายนะ ลองพี่แค่เก็บปืนปูพามันชีวิตจากอีกตัวหนึ่งก็พอ This is the ley line monolith. Go ahead, activate it. I am But be careful not to get launched into the air or frozen while fighting. That would be most unsightly. ตอนมันจะคืนชีพมันจะมีหยดน้ำ Propagate ของมันไอหยดน้ำพวกนั้นแหละแช่มันอย่าให้มันถึงแกนกลาง เราเข้าไปเก็บได้ไหม Scatter! มันเราเข้าไป ตอนที่ไอ้นี่ใช่ไหม เราเข้าไปเก็บแทนได้ไหมเราไม่ต้อง You failed this time. What a shame. อ๋อหมายถึง But not to worry. ไอ้ตัว It's ที่ just training มัน after เป็น all. 3 ตัว Let's ใช่ try ไหม again. ตอนเราใกล้จะฆ่ามันได้อะมันจะเข้าเฟสอะมันจะสูดสลามมา3 ตัว You failed this มัน time. จะค่อยๆ What a เข้า shame. หาไอ้ลูกบาศก์น้ำ But not to worry. It's just training after all. Let's try นี่คือ again. เราก็เก็บ เอาน้ำแข็งไปแช่มันเขาพูดถูกแล้ว เย่ ขอเวลานอกขอเวลานอกไปเตรียมตัว นอกจิ๊บ Propagate! โอ้ตัวน้ำแข็งมีจะชันหลอดอ่ะ ได้พี่ได้เราแค่เอามาแช่แข็งเฉยๆเราแค่เอา ปั้นชาลอตต่อไหม You're ที่ toast. ในดูโลกเมนนะ He tried to get me. Thank you very much. Mr. Jaya. แย่ไม่ใช่ที่เป็นแถวตอนนี้ปวด Scatter! Propagate! You failed this time. What a shame. เดี๋ยวมี But not to worry. It's just training after all. Let's try again. อ๋อ To ashes. ทีแรกพี่ไม่ได้สังเกตนะเราหมุนรีบอลทีสังเกตเลย
เดี๋ยวนะเอาไว้แช่ไข่นะ ว่าเอาไว้พี่ต้องตีให้มันใกล้ตายก่อนตีมาเลยตีเลยเอาเลยเอาไปจับเลย เดี๋ยวแช่ไข่อ่ะ เอาไว้แช่คารามที่แบบเฟสสุดท้ายอะคารามเฟสสุดท้ายไม่ใช่เฟสนี้ไอ้คารามเฟสเนี้ยจะทำอะไรก็ได้อะพี่ตอนเนี้ยได้เลย อ๋อเอ้าไม่ใช่ต่างชาติอ๋อเดี๋ยวนะเมื่อกี้ไอ้ตรงคารามที่มันได้คารามเข้มๆอ่ะมันตายเองนะ Eyes on me มันตายเองแล้วก็ถูกแล้วพี่ตายแล้วเพราะว่ามันจะระเบิดตุ้มใส่ คือเรายาไปตีกันตรงนั้นใช่ไหม ไม่ตีได้พี่มันเป็นอีกตัวนึงอะพี่เขาตีในชิปเมนบอกตัวนึงมันไม่ใช่ตัวนี้ อ๋อเราตี พี่ฆ่ามันเลย Well เถอะขอร้อง done. ไอ้สลามตัว Your นั้น performance was most impressive. ฆ่าได้ใช่ไหม And you managed to Alright, remain alright, calm alright, even alright. in these grueling dragon spine surroundings. เพราะว่าเขาหมายถึงตัวนึง I'm starting to wonder if even I could have done the ให same. ญ่ๆตัวนั้น Given such an Alright, outstanding alright, performance, alright. it seems there is little Yeah, left do for it. me to teach you. Like Kevin said. So that's it for our training, right? ดีแล้วมันเป็นลูก Then ค let's ำ get แต่ out of Dragon Spine มันไม่ before Paimon turns into a. Hold on. I was commending the traveler's performance just now. ลูกคำ You, on the other hand, God, seem no, to no, have no. made no progress no, at no. all. What? You mean Yes, of course. You were frantically flying and dashing about throughout the entire thing. Not an นี่ไง elegant sight at เป็น all. เฟสเนี้ย Did you even listen to anything I was trying to teach you? พี่แค่เอาน้ำแข็งไปแช่จบ Yeah, that's แช่ it. ตัวนี้เนาะ It's too เลยฉ cold ลาด here. แช่แปะ Besides, Paimon was paying attention to the traveler. เหมือนถ่ายรู Whatever ป the อะ reason, not heeding my instructions, a cause for แช่ vengeance, แช่ต่อ perhaps. แช่ต่อแช่อ้าวตายอ่ะ Now, ตายไปแล้ว มัน drink ตาย this. เองอ่ะ มันตายอ่ะ Huh? What is it? ทำไง Are อ่ะ you trying to poison? Certainly not. พี่เอาอย่างนี้ It's ไหม more. เอา Didn't you just say that you were พี่มีตัวละคร freezing? น้ำแข็งตัวไหนบ้าง Drink ที่ it เลเวล and it'll help น้อย warm you น้อย up. แบบ เร น้อย ยะ Oh, เรยะ เกยา thank พี่เลเว you. ลเท่าไหร่ 19 Are you อ๋อได้ still planning on the whole vengeance thing? If I wasn't, then why would I care about you being ห้าม cold? ใส่อะไรเลยนะ If you turned into a ห้ามใส่ Paimon artifact popsicle, แล้วก็ that would ใส่ ruin my อาวุธ plans for ดาว vengeance now, wouldn't it? ขัดขวางการ So, ดำเนินชีวิต dear friend, โดนเลยไม่ทำงาน don't die on me out here. Ah! Paimon knew something was off. อ๋อมันใช้สีกีดขวางได้นี่หว่าซัดให้กระเด็นได้ เอ๊ะมันซัดให้กระเด็นได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้ ถ้าเกิดสิ่งกีดขวางก็จะเป็นนักเดินทางไม้ All ไม่ in ใช่ the ไม้ name of หิน vengeance. No หิน need นั to กเดิน thank ทาง me. หิน Now then, given that your training is complete, it's time we return to Mondstadt. ได้นะ Our last step will be preparing a cordial gift to present นี่ to ไง my พี่ uncle ใส่ when ห you นัง meet บัตร him. ใหม่เป็นลาย I already have something in mind. Let's pay Sarah a visit at Good Hunter. หนูเปิดคอมแป๊บนึง จะไปก็ไปตีวอตอัพของใหญ่มันชื่อแมปอะไรนะ มันชื่อแมปเอคาโนโมมิยาเอคาโนมิ เอ็นกาโนมิยะ น่าจะเป็นอีกมิติหนึ่งแหละ ใช่ มันเป็นมิติอีกมิติหนึ่งตอนที่จำได้มันเป็นมิติอะไรสักอย่างพี่ มิติพิศวง อารมณ์ประมาณนั้นคล้ายๆประมาณนั้น แต่ว่าลืมแล้วล่ะเข้ายังไง ลืมว่าเรามาได้ไง เพราะว่านานมากที่ทำอะ เราเข้าไปในสิ่งที่แบบว่าแบบมันจะคือแบบมันอยู่ใต้ล่างของเกาะวาตาคุมิอ่ะพี่ อ๋อนี่ตรงนี้น่าจะเป็นตรงนั้นที่ว่าอะไรนะ ที่มันเป็นหลุมอะหลุมใหญ่ โถชักโครกพี่ ๆเขาจะปั้นฉาลอดต่อดีไหม แล้วแต่พี่เลยพี่หนูโนคอมเมนต์อยู่ Oh, hey, Eula. ฉาลอด I see you've met the ใส่ honorary กระถิ่นไป knight. ได้บ้างนะ We meet again, Amber. Seems we're just bound to run into ไม่ you แน่ these ใจเหมือนกัน days. เพราะก็ไม่ได้หาข้อมูล Well, I just got back and was Nan thinking nè, about thì bị grabbing a đúng bite nhìn at Good Hunter. But now that you're here, Yeah. why don't we Yeah, all eat yeah. together? Very Yeah, well. we- It's been some time since we've last shared a meal โอ้ together. โหมีให้ดูเยอะ Come, แยะ take a seat. We can นี่ไง discuss my ไอ้ตัวเนี้ย uncle's gift ห้ามให้ while มัน we ลง eat. น้ำอ่ะ แล้วดังนั้นเดี๋ยวหนูเข้าเกมก่อน
Yes? Is there something else you'd like to order? Could you please prepare a serving of my uncle's favorite, the แต่มัน Brotinus แต่มัน Fleischmilch ก็จะแอบ sauerkraut? ยาก We'll หน่อย take ห it นึง as อะ a gift to ถ้าให้ him มันลง later. น้ำอะ Coming right up. ให้มัน It'll ลง take some น้ำก็ time ไม่ to เป็นไรนะ prepare. พี่ I'll have it here at the counter เพราะ once ว่า it's แอคทิ ready. เมนต์บอกว่าห้ามลงห้าม Hold ให้ on a มันอะ moment. ลงน้ำ Is this satisfying That's salad a- also don't something that tell me Amber what time ordered? ใช่ No, ใช่ she มัน didn't จะลง order น้ำตอน it. ไหนนะ But because she didn't order any มันจะลง vegetables, น้ำ I ตอน thought นี้ I'd เนี่ย throw in a พี่ salad on the ตอน house. ที่มันใกล้ You ตาย know, มันจะลง to น้ำ contrast all the meat อ๋อ dishes. นี่ไงทำไมว่าทำลายกำแพง So, เนี่ย we clearly didn't order this, yet you prepared it without โอ้ยต้องใช้ authorization. ดาบใหญ่ Mark my words, this transgression will not go unnoticed. You're gonna take revenge on her for ทีม giving us เอา a ทีม free มายากา salad? คุรินะ You should know me by now. อ่า That's the kind of villainous character I am. Well then, please wait a moment while I get the dish for your uncle started. ได้เลย Delicious unauthorized delicacies. Sarah will pay for this. Why would you choose get brought to ตายไหม this Fleischmilch sauerkraut as a gift for your เออ uncle? เอ้ยไม่ตายอ่ะ Hyman's never even heard that dish before. This dish isn't actually on Good Hunter's menu. Only long-standing patrons such as my uncle would know about the dish. The old aristocrat seemed to take a liking to it. Because of the sour flavor of the Nah, sauerkraut, go on. not too many people are fond of it these days. I guess it's become less popular over time. Eula treated me to the dish once, and I couldn't even finish a bite. I've nicknamed it Gebratenes Fleischmilch Vengeance ever since. Ugh. I never expected us to have such completely different tastes in food. If I weren't in such a good mood, I'd say that constitutes Of course not. It's hard to find someone in Mondstadt that attracts contempt as much as she does. It's fine when you're just joking between us, but I'm afraid our honorary knight might misunderstand you. Eula's always talking about vengeance, but that's just how she is. It's nothing you should take too seriously. But I am serious, and I'll remember every transgression committed against me. Ugh, it's no wonder so many people dislike you. อ่า achievement ไอ้ Hyman's นี่นี่ starting to realize that Oh, Eula yeah. is actually a very good person. There's no need to be so awkward when you want to say something nice. Listen, you've never been labeled as a social pariah, have you? Well, ยากมาก So that's why you wouldn't understand how hard it is for a bad person to try to be อัน good. นี้ต้องให้เพื่อนช่วย It's อะ impossible for me, น่าจะ and ผ่า I น have no intention of acting like a good person. มี All ใคร right, อยู่อะโล no ก need to look so sullen. I'm ยั just งไม่มี kidding. ยังไม่มี Come on, let's eat. คุณโลกไหน The food is getting cold. อ๋อคือจะแอดเข้ามาใช่ไหม Oh, I'm stuffed. I'll see Sarah about the bill. No need. I've left the mora under the plate. อ๋อ If you try to settle it with her in person, she won't accept payment for the salad. Don't underestimate my ability to exact revenge. Sarah won't get the upper hand this time. เขาเพิ่งรู้ตัวว่าแมว All ตัว right, นี้ท้องเลย next you should pay my uncle a visit. He has a small camp at the top of the mountain near Springvale. He usually whiles his time away there when there's nothing else to do. ดิสนีย์ยินดีต้อนรับทุกคนเลย aren't you coming with us, Eula? มาแล้ว I'm afraid that wouldn't be very เดี๋ convenient ยว for ไป me. ทำของ It'd be better if you two ไอ้ went ปาด alone. น้ำก่อน Ah, yes. Please do remember to pick หย up ด the dish น้ำ from คาถา Sarah. ดูดได้ ผมไม่มีเลย I still have more recon to do มี in คา the ถาลิง wilderness. เจสูโค้ด Well, until next time. ได้ Let's meet again. เดี๋ยวหนู What เอา an interesting bunch you are. อีเธอร์ไปกัน เอเธอร์อ๋อ ไอ้นี่นะไอ้หินน่ะธาตุหินเอเธอร์หิน ได้เอเธอร์จะกันซีนเองเอเธอร์กันซีน อ๋อ พี่เอเธอร์หนูขอเปลี่ยนธาตุก่อน อ๋อเป็นธาตุเป็นธาตุแต่ว่าไอ้ Here, เควสเมื่อ the กี้ Gebratenes Fleischmilch sauerkraut is ready to ถ้า go. เพื่อนช่วยตีน่าจะได้อยู่นะ Be sure to eat it while it's hot. Otherwise, the flavor will be spoiled. And by the way, don't worry too much when Eula says strange things. She's actually a very good person. Hyman's been meaning to ask. No one could stand the sight of Eula when she was trying to speak with the others in Mondstadt earlier. But she seemed to get along fine with you and Amber just now. ไม่ What's เหมือน up ได้ยิน with เสียง that? ลมเข้ามา The people of Mondstadt don't take kindly to anyone bearing the Lawrence ใช่ name. ใช่ใช่ They are unable to see past her family. Therefore, they don't actually see Eula for herself.
So no matter what Eula tries to do, it's seen as a wrongdoing. It essentially strips the meaning of anything she tries to accomplish. อย่าดิโออย่าแตะต้องโทรศัพท์ของฉัน น้องนีโอน่าจะง่วงแล้ว โอ้ตื่นเมื่อกี้เนี่ยหนูทำมันตื่นด้วยซ้ำนั่นแหละ ตื่นจะใช้ตัวธาตุน้ำตีมันอะธาตุเดียวกันมันไม่ตายลองดู แล้วมันจะหยุดไหม แล้วมันจะหยุดไหมล่ะคุณ ถ้าเกิดว่าเอาธาตุน้ำตีมันก็จะกระดึ๊บเข้าบ้านเลย Well, when she joined the Knights of Favonius, it caused quite an uproar. Many people signed a petition demanding that the Knights reverse their decision. At the same time, numerous members of the Lawrence clan crowded the entrance of the Knights of Favonius headquarters, clamoring for Eula to give an explanation. So both sides were unhappy. That's right. So you can imagine how determined Eula must have been under such circumstances. But thanks to Grandmaster Varka and the unwavering attitudes of others in the Knights of Favonius, they were able to quell the unrest. Tensions still remain beneath the surface, I'm afraid. In the eyes of the people, she's a stain on the Knights of Favonius. And in the eyes of the Lawrence clan, she's a disgrace to her family. But she simply fulfills her duty as a knight, silently helping one person after another, myself included. People like Eula should be approached with care and understanding. She could stand to be treated a little more fairly. I believe a day will come when things will get better. Once everything's settled, we should go talk to Eula again. Paimon thinks we know how to communicate with her now. I'm glad. I think that would make her very happy, though she might not ever admit ทุก it. คนถ้าลองสัง Take เกต care. ดูที่ชื่อของ Please come again. ไฮโปทีนิสิตอยู่ดีๆอ่ะมันจะมีคำว่า he อยู่นะทุกคนมันก็คือมันเป็นชื่ออีกชื่อเรียกหนึ่งของไฮโปทีนิสิตอ่ะมันเป็นชื่อ นึกว่าผู้ชาย คือมันเป็นอีกชื่อคือมันเป็นชื่ออะพี่มันเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของมันอ่ะ นึกว่าเป็นบอสผู้ชาย นี่มาแล้ว ใช่ได้หนูไม่เดี๋ยวดูกันซีน เอ้า เห็นเอาใหม่เลยพี่ เอ้ามันแรงขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เวิร์กพี่ไม่เวิร์ก เฮ้ยน้ำแข็งทีเดียวตายเลยเนาะ พี่ เมื่อกี้เห็นอะไรไหม เห็นพี่หนูเห็นเคยะแบบว้าวมาตรงนี้แต่ว่าเขามาในสภาพที่ไม่ปกติอะพี่คือเขานอนกองกับพื้นแล้วก็สลายกลายเป็นผง เห็นพี่คนแย่เมื่อกี้ไม่เห็นอยากดูของน้องดีอะ โอ้ไม่ทันแล้วอะพี่ช็อตเมื่อกี้เนี่ยมันฮามากเลยแต่ว่าแบบมันไม่ทันอะ มันไวมาก ช็อตเมื่อกี้นี่มันไวมากเลย สวัสดีครับคุณเจ achievement แกล้งไพมอนให้เปิดหน้าออปชันเลิกตรงเพิ่มลดเสียงบทสนทนาจากนั้นเพิ่มลดไปเรื่อยๆเมื่อเราใช้ไพมอนทดสอบเสียงขยับเรื่อยๆจนไพมอนมันจะด่าเราแล้ว achievement มันจะขึ้นฮะ achievement อะไรอ่ะ achievement แกล้งไพมอนนะพี่ก็คือแบบ มันอยู่ตรงไหนนะ พี่เราไปที่ตั้งค่าเสียงอะพี่ตั้งค่าเสียงอะแล้วก็แบบเลื่อนไปเลื่อนมาในแบบช่วงแบบสนทนาอะไรเงี้ยในช่องสนทนาพี่เลื่อนไปเลื่อนมาปิดเปิดไปเรื่อยอะจนกว่าไพมอนมันจะโวยวายอะพี่อะไรดีใช่ไหม ใช่พี่จนกว่าจะโวยวายใส่อะ เราไม่รู้ว่าจะโวยวายตอนไหนนะเพราะฟังไม่ออกรอแป๊บหนึ่งเอ้า Is there time for a quick snack? I'll whip one up in no time. แบบนี้ก็ได้หรือ อะไรอะเดี๋ยวดูไพนั่นก็เหมือนกัน ชื่อ achievement คุณได้ยินจริงๆหรือเปล่าไพมันก็เหมือนกัน เอางี้แบบ แทบไม่รู้เลยนะมี achievement นี้ด้วย มีพี่มันเป็น achievement ที่เอาไว้แบบสำหรับคนที่ไม่เล่นพิเรน Tattered, but there's a really fancy chair. achievement สำหรับคนเล่นพิเรน Aristocratic custom?
Ah, it's you again. I thought I had rid my magnanimous. Yes, indeed, that is true. หายใจ Very ใช้ well. น้ำแข็งก็ไม่เวิร์ก I'm นะ certainly บาง not ทีเดียว one to ตาย be เลย narrow-minded. ใช่หนู I'll ก็เลยบอก overlook ไง your ว่า previous ตายสิครับ misconduct for now and listen to what you have to say. เรียบร้อยก็นั้นไม่เอาน้ำแข็งที่มันไม่มีดาเมจเลยแล้วตายเลย ว่ายลืม ลืมไปว่ามันจะระเบิด It appears I have misjudged you. Supreme Remember. brilliance. The glory of the nobility that continues to this day. A true loyalist. Impressive. ตกลงได้ยิน My หรือไม่ได้ยิน intentions กัน were แน่ to test your อ๋อน่า humility. จะไอ้ It ไพมอน appears พูด you แหละ have become well versed in our etiquette. Oh, so he was testing us. Sheesh, what an ไฮ ordeal. เปอร์โบมแบบจุกๆไปเลย Your conduct is satisfactory. I must say, such progress in such a short time is practically unfathomable. If I may ask, from whence did you learn such a civilized manner of speech? บาท good. 20,000ว่าซ่า Very 20,000 good. โอ้ 40,000 You are bright. And compared with the common folk นี่ of แหละไฮไลท์ Mondstadt, เลย you ทำ certainly ไงนะ have ทำไงนะก็คือ potential. เอาหินขวาง If you were of aristocratic blood, your prospects would be promising แล้ว indeed. มันจะตายตุยตอนไหนนะ Hey, we brought a gift. Ahem. Paimon means we would like to present you with a small token of our goodwill. Could this be? Gebratnes Fleisch ชา mit ร์จตีก็ได้ sauerkraut? อ๋อชาร์จตีก็ได้ It's evident that your อ่ะลอง sentiment ดู is ลองชาร์จ genuine. ตี As a young person nowadays, only with no small effort could you achieve such a dish. It's คือเป็น been คนที่ so ขี้เกียจ long ทำความ since I สำเร็จ dug อย่างนี้ into ดีกว่า a big, tasty. ยากจริงนะ I beg your pardon. นี่ขี้เกียจทำค What วาม I สำ mean เร็จ to ไง say is, ก็เล since ยแบบ it's หรือว่าลอง ทำไง เอา อะ จงหลีมาไหมของน้องนูดีอะเอามาตั้งเสา มันจะตายไหม yes, ไม่ได้พี่ ห this นูว่าแต่งยังไงก็ aroma, ตายเพราะว่าดาเมจ just ตรง as นี้ I remember it, เกินไปอะ and this มันไม่ exquisite สะเทือนเลย sour นะคุณ flavor. มันไม่สะเทือนเลย A delicacy that only us noblemen and women could appreciate. โอ้โห Now even นี่ไงมันกระเด็น Paimon's ละ starting to มันก wonder ระเด็ what นกระ it ดอนละ tastes like. จริงมากทุกคน I acknowledge ใช้ your เอเธอร์มันไม่สะเทือน genuine เลยเว้ย goodwill. Such Maybe sincerity tea mustธรรมดานะ certainly imply Maybe tea that you ธรรมดา come bearing a request. เนี่ยเอเธอร์ตายเลยเห็นไหมเนี่ย โหยากจริงอะ Wait, so you've come to know of this too? It was meant to be a family secret. เราใช้เอเธอร์ตีแบบว่าแบบชาร์จโจมตีเลยนะ Well, ไม่สะเทือนเลย considering your เอ meticulous เธอร์ชาร์จโจม etiquette, ตีมันไม่สะเทือน you เลย must ทุก be ค a น talent of unusual. Please, ทำอะไรไม่ได้ come เล with ย me. We happen to be in need to see some เอเธอร์ชาร์จโจมตีไม่สะเทือน from เล a ยอะเฮ้ย distant แปลก land. อะ They have offered their assistance ตี in ธรรมดา restoring. ก็ไม่สะเทือนเลยนะ Trusts เชื่อนึก us ว่าจะกระเด็น solely based on. Well then, มัน let's ไม่ get กระเด็น going. เลยมันไม่สะเทือนเลยอะ Do you think his friends are the Fatui? เดี๋ยวลอง Things ลอง will เอ get เธอร์ชาร์จโจ sticky ม if ตี the Fatui happen to recognize you. What should we do? ไม่สะเทือน เดี๋ยวนะมันตายตอนไหนนะ เฮ้ยต้องประสานประสานท่าพี่ประสาน Spring forth! ถามไปละเอาได้ตายแล้วขึ้นไหมของน้องดูดีขึ้นไหม ขึ้นพี่ขึ้นประสาน แป๊บเดียวเอาคาสึฮะเข้าไปได้แล้วได้ ท่าประสานเนี่ยพี่ท่าประสานท่าประสาน ข้าประสานที่แรกนึกว่ามันต้องอะไรเนาะนึกว่ามันต้องไม่ให้มันเข้าไป3 ตัว เอ้ยแค่หนึ่งแค่มันไม่เข้าตัวเข้าไป1 ตัวก็น่าจะได้แล้วหรือเปล่าใช่ไม่เข้า Chivalry will never นี่ไงต่อไป die. ก็นี่เลย ตึงๆเลยตัวนี้ เอ้ย อัน เดี๋ นี้ ยว นะ ขอ อันนี้น่าจะจัดหนักได้ เดี๋ยวขอเก็บหน่อยละลายเรซิน อะไร ขอ เลย เก็บ อ๋อไม่ได้อัพอายาโตะนานแล้วเนี่ยคิดถึงบอสลูกบาศก์น้ำเหมือนกันนะเนี่ย Huh? Why have you put on a เดี๋ mask ยวห all นู of a เอา sudden? จงหลีไปเปิดเกาะแล้วกัน อันนี้คือตึงๆแบบเต็มที่ Even if they เพราะว่ามัน are ต้องให้ห้ามให้ powerful, มันลง and น้ำอ่ะ therefore we shouldn't allow them to admire our true faces so easily. I see. Good thinking. Paimon thought for sure. Let's proceed, shall we? I'll introduce you as my guest.
เอาพี่นิวดีๆไหมพี่นิวดี พี่ กว่า นิวขีด นี่เนี่ย As ส you'll อง see คน in a นี้เนี่ย moment, there are many already helping เป็น us. มังกร I heard that this area had already been purged once by the Knights of Favonius, ปีเทพเลยเนี่ย but it's the only place around Mondstadt that is well concealed and spacious แต่ enough. พี่นอกจากจะมีสีเทพแล้วมี Although it has แก๊ง fallen ตู into เลียนอยู่ disrepair and does not suit the อะไรนะ tastes of the nobility, we simply have to เนี่ย make ไง do พี่ for ทีม now. ที่ใช้อยู่สองคนนี้เนี่ยตุ๊ก ทีม Sorry, can we walk in here? That always moves with grace in his steps. Moving hurriedly is โอ unacceptable. เคปะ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 ระปะปะนี่โชว์ของไปหนึ่งที มันแช่ได้ใช่ป่ะไอตัวไหนนะแช่ตัวไหนนะ As expected, it's the Fatui! ปะเด้ ตัวนี้ As ใช่ไหม expected. Because we always see them around the city. They must be very powerful. Huh. Nothing more than foreign ruffians with power and the ability to flaunt ฉัน it. เกลียดแก But they are favorable to... ใน Hold เมื it อง right เดียว there. ก็เป็น Who's ตระ this? กูลวงตระกูลคล้ายๆมังกรเหมื If อนกันเพราะ you ฉะนั้น really must know, they're my แต่จริงๆไอ้ guests. พวกปีช้ามัน If you ก็คือ happen to แบบ offend them in วงตระ even กู the ลใกล้เคียง slightest, กับมังกรนะ you พี่ will be held accountable by the Lawrence clan. But this matter is of utmost ทำลาย secrecy. กำแพง We must นี่ไง exercise ทำลาย caution. กำแพงเอ้ยนั่นน่ะตรง You นู้นน่ะที่มัน dare question the ways of a nobleman? อ๋อมันแช่ I don't มัน have แช่ได้ไหม time บอ for สวิ this. เชฟอะ Make way. เอ้ยได้ปล่อยให้ล่วง No need to sound all high and mighty like that. เดี๋ยวก่อนต้องให้ตัวนั้นมันขึ้น Fine. You may น่าจะ proceed. ได้มั้ยแช่อะแช่เดี๋ยวไม่แน่ใจนะ ปกติบอสมันแช่ไม่ได้นะพี่ปีช้าตัวนี้มันเป็น They บอส don't อะ dare แช่ to ไม่ได้ question นะ you. อ๋อแช่ไม่ได้ Of course, that is the benefit of prestige. In past times, it would be a dire offense to speak to a nobleman in such a เปิดตัว manner. ไป ตกผนึกได้ We could determine a person's fate with the blink of an อีก eye. ตัวหนึงอีกตัวหนึงใกล้ตายแล้วอีกตัวหนึง And such glory will return to me again before ไอ้ long. นี่พี่น้ำแข็งไงน้ำแข็งนี่แต่มันลงน้ำไปแล้วอะไม่ได้เอาใหม่อีกรอบ ทำไมเลย เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆขอ Where เก็บ have ก่อน I seen this person ของ before? อัพใหญ่ And who, ลื may ม I ไปเลยว่า ask, ต้องให้มัน is ตายพร้อม this? กันนะลืม We mustn't bring just anyone in here. เอาไงวะ ใส่ This is our new ally that I've recently met. They Oh, are no, no, completely no, no, trustworthy. Our plans are strictly confidential. It's not wise to bring in an outsider at this สำเร็จไปแล้ว time. เนี่ยอันหนึง Furthermore, there's been word that an outlander who joined the Knights of Favonius has been very active in Mondstadt ตั้ง recently. แต่มันเข้ามาใหม่หนู Don't ก็ be ทำความสำเร็จนี้ ridiculous. ได้แล้ว Besides, my guest is well versed in the etiquette of the nobility. ชุดที่หก I must treat them ให้ with the เล็กๆ proper เป็น mutual อันนี้ยาก respect. เดี๋ยวก่อนนะไอชุด The เนี้ย Knights of Favonius ที่ pay no regard to such ไอเนี้ย details. ที่ว่าตีวอ They ส could never understand the ม้าน้ำไฟ intricacies ฟ้า of our อัพ etiquette. นิวอะ And what about this? ทำลาย X no mere here You mean โดย Paimon? โดยไม่ทำลาย Enough! is not- You dare is question not my word. for- Without the here. support of the Lawrence clan, you would have all been driven out by the Knights of Favonius like dogs. ได้นะ You must immediately offer your sincerest apologies to my friend. ก็คือ You've มัน offended their honor. ก็คือห้ามทำลายไอ้ตอนที่มัน Fine. แบบ I'll take พอ your มัน word เข้ามัน and จะ make มี no เฟส further เฟส inquiries. Now, to the matter at hand. Did you bring the diagram of Mondstadt's defenses as promised? อ่าระวังรอบอส That's เกิด what's going on ให้ here. ตีบอสพี่นิวก่อน Yes, of course.ตี Here บอส it มานะ is. มาน้ Let me see. ำไม่แน่ถ้าพี่ได้พี่นิวก็อาจจะ Why is it so poorly drawn? Everything's so squiggly and crooked. And what is this shape supposed to จะมี be? อาชีพเป็นทำอาหารแบบลูกโลก Excuse me. เอา I'll have you know that I went to great lengths to carefully draw this นี่มัน map มี by อาชีพ hand นี้ด้วยนะอาชีพเป็น myself. กินอาหารให้ That อิ่ม shape ทั้งทีม is the symbolว่า of the พี่ต้องทำในโลก Knights คนเดี of ยว Favonius. โอ้ทำก๋วยเตี๋ยว10 ครั้ง I see. Crew. Of course, you needn't worry about that. Don't forget what we agreed upon. The flag of the Lawrence clan will fly above the Knights of Favonius headquarters. โคตรแย่ The rights to that building, as well as the whole of Mondstadt, belong to the Lawrence clan. Yes, we will both profit from this agreement. There's no use haggling over the details. ทำอาหาร We will make good use of the intel you provided. Also, be certain not to divulge our identity. There would be
diplomatic consequences, you know. Don't worry, this matter is only between you and I. And my new friend here. No one else will know of it. Once this is over, I shall stand atop the Favonius headquarters and rebuke their pathetic rule over Mondstadt. Then, the city and all its people will once again be under the rightful and unwavering rule of the Lawrence clan. Perfect. Just as it once was, and just as it should be. ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ไม่ต้องไปทำอะไรมัน หลบอย่างเดียว หลบอย่างเดียว May I remind you once again that we mustn't act rashly. Very well. ขึ้นไหมชิปเมนขึ้นไหมยัง What are you doing? ไม่ขึ้นอ่ะ ไม่พี่ เดี๋ยว นี่ก่อน ตี บางทีอาจจะต้องตีให้เสร็จก่อน ตีมันดับก่อน ผมว่าเฟืองโดด So เงียบเลยนะ this was all just a ploy to deceive me. ตายก่อน It's your own fault. ไม่ได้ Who would put so much trust in someone based purely on their After so much planning, this is how it ends? Huh? We'll see about that. แบบไปแบบเป็น พี่ต้องใช้ธาตุไอ้เนี่ยพี่ ที่มัน Just ไม่ as ใช่ I แบบ expected. ธาตุที่มัน I knew I แพ้ should have ทาง never trusted these foolish aristocrats. No matter, แบบอย่าง we เช่น already ไฟ have the กับ intel we ไม้อะไร need. เงี้ย Get ไม้ them! มันไอ้เนี่ยพี่ อันเดี๋ยวใช้ธาตุไฟ ไม่ธาตุไฟก็ไม่ได้พี่ ธาตุไฟยิ่งเข้าไปใหญ่เลย Paimon remembers that this place is a dead end. Let's take care of the Fatui first and then deal with Schubert การ later. คือไซโน่วิ่ง15 วิก็มีทำทุกอย่างโอ้ต้องใช้เวลาเลยนะ ไม่พี่แค่วิ่งแล้วก็กระโดดเท่านั้น ไปลงบอลต่อเอ็งกาโนนมยะอ๋อต้องสอยมันตอนอยู่กลางอากาศก็คือต้องสอยมัน Swear by my sword. You can't run. เปิดเครื่องใหม่อะเราต้องไม่ลงต้องลองสอยไหมสอยกลางอากาศ แล้วเป็นงูถอยมันยังไง Rain outlines your fate. I don't be a killjoy. We've only just begun. หน้าไปสอยมันไม่ยาก ใช้ตัว I see through you. เอ็นเบอร์ได้ไหมเอ็นเบอร์สอยได้ไหม เอมเบอร์ถอยได้เนาะพี่เอมเบอร์พี่ลองนึกสภาพThis is bad. Get it together. แต่ผมมัดบอกว่าดูภาพเลย นี่คือมีการพยักใจทำแล้ว Isn't all stay right? จริงจัง No, my sword. มันชื่อไอ้ที่เป็นอะไรนะจริงจังที่ถูกมอง หยุดรถได้ไหมอี May my final stand be a monument to chivalry. Rain cutter. I am outplayed. Oh, you got it. Just calculated. โอเคหนูเพิ่งดูแนว Yeah. You can't run. เราไม่ได้เป็นทาสแมวขนาดกาวเท้าแมวนั่นคือเดินพ่อแมว I slipped up. แล้วฉันเองก็เป็นแมวเหมือนกัน Germinate! Propagate! Door is open. Let's go. เสียง คุณ คีย์ โย บอร์ด เกิร์ต Is that Eula? เสียงคีย์บอร์ดดังมาก Don't touch me! Get out of my way! I'll leave on my own! It seems we finally caught up with you. Oh, it's you. It seems your investigation went well. สงสัยมันตายพร้อมกันอย่า Aha! I see now. So you're the one that taught them our etiquette. And I thought you despised. Furthermore, there is a rule in our family. Such. Ah, yes. Rings a bell. So what? I had no reason not to teach them. You have brought shame to our family and ruined my plans.
I know that you poured great efforts into these plans, Uncle. But you were well aware that it was not the right thing to do. As a Knight of Favonius, I cannot overlook your actions. Knight of Favonius? Let's get one thing straight. I am your uncle, and you are a member of the Lawrence clan. You should strive to restore your family's glory. You still have a chance. Defeat every Knight of Favonius here, and leave with me. Then I shall plead with the family to spare you and give you a new beginning. So just to be clear, you want a Knight of Favonius to attack the Knights of Favonius? I shall say this one last time. You are not a Knight of Favonius. You are a descendant of the Lawrence clan. The blood of the Lawrence clan flows in your veins. You must comply with the will of the family. Since when have I ever complied with the will of the family? Why, you unruly maid! If anyone should be angry, it should be me. As a member of the Lawrence clan, you knowingly plotted against the city of Mondstadt and threatened its safety. Had you ever stopped to consider the trouble it would bring to so many people? Had you considered how many enemies you would make trying to keep the plans under wraps? You dare lecture me? That's right. In the name of the family that you so dearly revere, Uncle Schubert. I've never experienced the age of glory you always speak of, and I've never understood our family's incessant pursuit of it. But I am capable of discerning right from wrong, and I deeply understand what freedom means to the people of Mondstadt. The Lawrence clan should never and will never become what you've dreamed it to be. Oh, the disgrace of it all! How could such a rebellious monster emerge from our own family? Things are starting to get pretty hysterical here. Politeness and elegance seem to have gone out the window. That's enough fuss for today. You two, take him away. The honorary knight and I have other matters to attend to. Given that you've already taken action, I assume you've come across... Hyman took a peek at their diagram. Your uncle had mapped out all the Knight's patrol routes and marked out key information about Mondstadt. And there was me thinking that he was just another elder of the family, and a lazy one at that. I never suspected he could stoop this low. So stubborn. Mark my words, vengeance will be mine. Let's discuss this later. Our first priority is recovering that diagram. ตอนชาร์จโจมตีอ่ะแบบถ้าเก็บสแตทครบอ่ะไม่ต้องใช้พลังงานเป็นข้อดีที่ชอบมาก ง่ายๆจะตายเอาหมอสีส่องไปตัวหมอสีส่องหมอไปใช่ไหมอ๋อแต่ว่าพี่พอเข้าไปแล้วพี่อย่าเพิ่งขยับนะหนูต้องกินข้าวก่อนได้ไปเลยพร้อมยังพร้อมมากพร้อมมันต้องไปเกิดลุยอย่าไปทำถ้าทำเสร็จไปทำแอคทิเมนต์ของละมุดไม่รู้คืออะไรนะละมุดอันนึงกินข้าวก่อนงับหม่ำข้าวเย็นเฟย์หม่ำนะลูกหม่ำนะลูกหม่ำข้าวเลยลูกมันกำลังยืนแบบตึงๆอยู่หม่ำข้าวเลยลูกหม่ำข้าวก่อนอร่อยไหมลูกสวัสดีเจ้าซินโยล่าพูดมากกว่าเจ๊ You want to learn some Favonia's blade work? Alright then, I'll teach you. Oh yes, I'll teach you alright. Mark my words. ไปพิงไฟก่อนพิงก่อนนี่ไงใช้ไฟตีโอ้พี่ไม่ได้เอาไฟมาด้วยนะหนู
ก็เลยแอบสงสัยไงว่าทำไมพี่ไม่เอาไป น่าจะลืมออกมาด้วยถ้าเอามาพี่ก็จะเอาเบนเน็ตมาแหละ Aristocratic etiquette is all just for show. Just smile and nod along. I was forced to learn all of the rules by heart, but even I don't take them that seriously. กินไปแป๊บ กินข้าวผิงไฟกินข้าวผิงไฟแล้วก็กินข้าว หยุดตีดิ อีเจ๊เปิดอันติแม่งเลย เปิดอันติแม่งเลย ลองเผาลูกเผาพอไปแปดไม้แล้วก็ไฟเผา อีนี่อีเด็กเป็ดเด็กผี Knights and aristocrats share the same cultural heritage, but the knights had enough sense to do away with all the superfluous detail. ขึ้นไหมไอคิดมันขึ้นไหม ไม่ ต้องจัดการให้ตายก่อน อันนี้ตึงเต็มที่ตึงเต็มที่เลยตึงต่อเนื่องอยู่ไหนเนี่ยซาโปยันติ More speed. หลบไหมไม่อยากให้มันโดนเสา Beg for mercy. แม่มันมี achievement ไม่ตีเสาด้วย Shudder. มีแต่ว่าโดนไปแล้วไม่ทันละ ไม่ทันแล้วเดี๋ยวเอาไอคิดเป็นดีป่ะห้ามเอาผีเสื้อตี They're here! Stop them! Condemn you. เอ๊ะน่ารำคาญมากเลยพี่เจ๊เป็นโคตรน่ารำคาญเลยน่ารำคาญที่สุดในโลกเลยพี่ ล่างเก่าเนี่ยล่าง Beg for mercy. พูดมากด้วย Shudder. ล่างเก่านี่ลำคาญสุดๆเลย มันว้าร์ปหนีพี่เจ๊แกว้าร์ปเก่งมาก Crush. เดี๋ยวพี่จะตายแล้วตายแล้ว Shudder. Yeah. Ha. เฮ้ยขึ้นไหม แห่งการแตกสลาย ตึงมากไอ้จริงBeg for mercy. ที่หนูบอกว่าห้ามตีเสาอันนี้หนู Crush. ทำไปแล้ว เย่ นี่ไง Beg for เค mercy. ยทำแล้วไงก็เลยแบบเหมือนกันว่าเอง Rain outlines your fate. ว่ายังไงแต่ว่าจำไม่ได้ว่าทำไปยัง โอ้เหมือนจะเป็นตั้งเตนะเปิดใช้งานไปเลยเข้าไปติดสกาลามุสชิโชกิโนทำพิธีสกาลามุสนั่นเอง เหมือนจะเป็นตั้งเตนะเปิดใช้งานอันนี้ก็มาจึงทั้งหมดในการท้าทายโจอ๋อพี่ไอ้ก็คือเราเฟสแรกกับฆ่าตัวไอ้หมดเลย Shudder. ใช้หมดเอ้ยไม่ใช่แล้วนะไปฟังเพลง อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถูกไหมว่าถูกหรือเปล่าแต่ว่าพอเห็นคำว่า element แล้วหนู Beg for mercy. มันจะดังค่าที่สุดเราคงต้องใช้หมดมัน Shudder. เพราะว่าตอนทีน่าจะไม่ได้ใช้หมดตอนเมื่อกี้นะ ส่วนใหญ่หนูใช้แค่ลมเองตอนนั้น ต้อง Crush. You need to hurry up! ถือว่าอาจจะใช้ทั้งหมด Shudder. ความเป็นไปได้สูง ทำไมหนู
hurry จาก up. เลือดเหลืออยู่แค่นั้นอยู่เลย Roasted fried. โดนเจ๊แกเล่นงานโดนเล่นงานเลย Barbados, เล่นงาน guide จน us. ร่วง You need to hurry up. Witness the power of Gugwa. An unfortunate fault. เอาอะไรไปดีเอาอะไรดีกว่า เดี๋ยวพี่เอาคืนนะ Freak. Big. เมนตัวเก่าหนูเลยนะเจ๊หนิง เป็นตัวเก่า Crush. เป็นเมนเก่าตอนก่อนที่จะมีจงหลีก่อนมีจงหลีเคยเป็นเมนกวงมาก่อน เป็นเมนลองเทศนี่ ก่อนมีจงหลีโอ้นี่เจ๊หนิงหนูพี่รู้ไหมว่าความแรงของเจ๊หนิงหนูเท่าไหร่ Say this quickly. ใช่200 โอ้โห200 ได้ไงเนี่ยเห็น ปลาหินนี่หัวจะแตก Well met. แม่งไม่สมดุลกันเลยเปลี่ยนอาร์ติแฟกต์แบบแม่งไม่สมดุล Beg for mercy. ไม่สมดุลขึ้นมาเมื่อกี้นี่อัตตาจีอยู่แค่19 Rain outlines your fate. Punishment. You can't run. Scatter! ก็ดี Judgment. Shudder. Yeah. Spring forth! Propagate! ตึมเป็นกำลัง ไอพี่เคยหนูเดินพี่ดูเดิน เดินแบบว่าพร้อมแล้วเราเพื่อเราเทพกันละ โคตรชิว ชิวมาก Freeze to the core. เป็นเหมือนไม่มีอะไร Crush. เลยโคตรเท่เลย ไม่เห็นนะก็ โคตรเท่เลยพี่ไปเลยมันลูกของเจ้า มาแล้วลูกจ๋าแม่มาแล้ว นี่ไงไอ้แท่นเนี้ย Beg for แค่ mercy. เอลเมนต์เราต้องรอให้มันปล่อยพลังงานออกมา อุ้ยมันวิธีใช้งานมันยังไงนะ พี่ดูดาเมจหนึ่งตัวหรืออู้หนึ่งแบบก็1,000,000 Practice here, huh? I guess there's no other option but to fight. โอ้โห Shudder. เนี่ยพี่ You dare อ๋อ ให้ provoke มันมี me! การปฏิ Fatui, กิริยา come forth and dispose of them! Lights out. ใช้นี้ ใช้ไหนนะ Beg for mercy. ตรงนี้พื้นนี้ เหยียบแล้ว Rain cutter. ไม่พี่เหยียบแล้วพี่ต้องใช้นี่ด้วย Shudder. อ๋อเขาต้องใช้สกิลแล้วก็ Crush. Can't run from death. I must collect Shudder. I must counterattack. ล้างถือ หลัง Vengeance will be mine. Beg for mercy. Wind, hear me. ล้าง Rain outlines your ภูมิ fate. ใจดำภูมิใจดำเลย เยอะที่ไม่ Crush. ยังไม่ขึ้นนะที่มึง ลงก่อนแล้วค่อยว่ากันลงก่อนแล้วค่อยว่ากัน ลงก่อน อ๋อ น่าจะเป็นตัวที่กับไอ This ตัวก must ระ be ต่าย it. ด้วยแหละ ให้มัน They may พลังงาน very มัน well เต็ม have already made a copy of ขึ้น it. ลมหนูบอกว่าขึ้นล But ม without my uncle as their ไม่เคย puppet, there'd be no use in them attacking the city. ลองใช้ The Fatui wouldn't have relied only on your uncle. มันคือการทดลองนะทุกคน True. But if their plan had hinged purely on taking Mondstadt by force, as opposed to with the help of a puppet, they could have spared themselves ยั the งไม่ trouble. ขึ้นยังไม่ขึ้น The Fatui are dishonest, but they wouldn't go as far as to start an open war.
their opposition wouldn't just be Mondstadt alone. Anyway, I'll inform the acting grandmaster. She'll know how to handle things from here. Oh, yeah! You suddenly appeared at just the right moment! Yeah, about that. Because you stole my targets by attacking the Fatui I'd been tracking earlier. I came to exact my vengeance. You tried to do my job for me, and I'm here to return the favor. Finally, after all this time, Paimon understands what you're saying! In reality, you sensed that something might happen to us during our investigation. You were worried about us and your uncle. My purpose was vengeance. Don't twist the story. You don't look too bright, but it turns out you have a knack for scheming, and mark my words, I'll remember that. Hey, what do you mean Paimon doesn't look too bright? You have seeded a deep enmity between us. Just you wait. Even if you were to be completely destroyed, I would never forget you. Bring it on! I like your fighting spirit. I'll take this diagram back to the Knights of Favonius and take it from here. Sure! Well, see you around! That you will. And make sure not to steal my targets next time. เราเน้นชิว เราไม่เน้นทำเวลา เราเน้นชิว ใช่ใช่ ไม่เน้นทำเวลาค่ะ เราเน้นชิว ชิวมากเลยตอนนี้พี่ขึ้นลง ขึ้นลม 20,000นั่นมันอะไรกัน ขึ้นลม ซีฟู้ดมา 20,000นั่นมันอะไรกัน เลขร้อย เลข 20,000นั่นมันอะไรกันแหมหนิงกวางแม้ว่าฉันจะไม่ได้ปั้นเธอแล้วก็ตาม กลับไปปั้นไหม ไม่ค่อยได้ปั้นเท่าไหร่เพราะว่านี่แกก็ไม่ได้แบบนั่นแหละ ไม่ได้เอาธาตุไม้มาด้วยเนี่ย อ้าวไม่เป็นไร แต่ว่าผ่านอาชีพเป็นแล้ว เราผ่านอาชีพเป็นแล้วช่างเถอะ ชิวยิงใส่แม่งเลย เอ้ย พี่ตกเทียบเลยพี่ก้อนผลึกก้อนผลึกเทียบ เพียบเลย ก่อนมีจงหลีหนูเคยเมนหนิงกวงมาก่อน โอ๊ยกลาง ใต้เท้าแม่งเลย เกียน อันนี้โอ้ไม่ได้เอาตัวไม้มาด้วยอ่ะเป็นไรได้อยู่นะ ลองใช้หนิงกวงเอ้ยได้ใช่ไหมสบาย ได้สบายเลยทีนี้ ได้สบายเลย ตีแรงด้วยนะ สบายเลยทีนี้ 1ได้เห็นไหมได้มันได้ทุกคนมันได้ เล็งเลยไป ได้หินก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย คืออย่างนี้พี่คือแบบหนูค้นพบอุ้ย16,000จงหลี16,000จงหลีภาพ16,000จงหลีกายภาพ16,000ทุกคนบ้าไปเลย
จงหลีกกายภาพ16,000ทุกคนอุ้ย20,000นิงกวง20,000ตายละ 16,000โอ้โหโคตรแรงเลย ภูมิใจแม่ภูมิใจในตัวลูกแม่ภูมิใจในตัวลูกนะลูกจงหลีกกายภาพ16,000นี่มันเป็นไปได้นะครับทุกคนโอเคอยากจะเก็บซะเหลือเกินนะแต่มันเก็บไม่ได้ไม่ได้แล้วเช่นกันค่ะอยากจะเก็บเหลือเกินอยากเก็บเหลือเกินแต่เก็บไม่ได้สำเร็จแล้วไอคิมเมนสการมุดเราไม่เน้นทำความเร็วเราเน้นชิว ต่อไปก็เราเน้นเหมือนหาอะไรทำมากกว่าพี่ว่าไหมใช่ มันไม่มีมันหมดคอนเทนต์แล้วอ่ะต่อไปก็เป็ดศาสตร์ส่องเรากับพระอาทิตย์ We've been to so many places lately. What do you say we take a day off from adventuring and just find somewhere nice to ได้รับ relax? การโจมตีจากควันหลงของหายนะยังคือยังไงนะคือเราต้องหลบการโจมตีมันนะโอ้หลบการโจมตีของไอ้ตัวเล็กๆที่มันเป็นหมู่คณะพี่หลบการโจมตีของมันอะที่มันเป็นหมู่คณะคือลบอย่างเดียวใช่ It's ไหม been a ไม่ต้อง while ตี since we last saw Since that I keep illuminated bird. ต้อง She's ตี always ที่ the ต้อง one ตีเพราะ popping ว่า up ถ้า out of ไม่ตี nowhere and scaring us half เรา to ก็ไป death. เฟสต่อไป So ไม่ได้ let's ถ้าเราไม่ surprise ตี her this เราต้องตี time. คือต้องหลบอย่างเดียว แต่ว่าหนูไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกาะมีส่วนช่วยไหมเพราะฉะนั้นหนูจะเอาเดลน่านะเพราะว่าเดลน่าแบบว่าใช้เกาะมันรีเกาะเร็ว คิดน่าจะก่อนน่าจะได้อยู่นะเพราะมันไม่ได้ห้ามใช้ก่อน ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องลองดูก่อนว่าเกาะใช้ได้ไหมถ้าเกาะใช้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง ได้งั้นลุยเลยเป็ดถ้าหมดไปล้างดาวต่อ Why did we come here? เอาเนี้ยถ้าเกิดหมดคอน I've เทน got ต์ก็ a อาจ bad จะ feeling about this. จะไป Not that I'm scared or anything. Just, concerned for ไอ your ตัว safety. ไอ้นี่ปลิงทะเลน้ำแดง This is how lots of scary stories go. You're in an empty place, in the middle of nowhere, there's barely any light, and then just when you least expect it, a stranger comes out of... รู้สึกโชคดีมากเลยที่มาทันกิจกรรมแจก Quick, do something! Paimon's intuition says that anyone we run into here is going to be far from normal. If he gets us, he's gonna eat Paimon for sure. ได้ Who are you? โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนอาร์ติแฟกต์ก่อนเพราะว่าต้องใช้ Beyond the เกาะเยอะ heavens? นิดนึง A strange way ต้อง of ฟื้น putting ฟู it. ฟื้นฟูพลังงาน Don't try to scare me. I'm just here for a funeral. I don't mean to offend. No matter who you are, there's no need for any ill will between us. ไม่มีอะไรผสม Seems he's just your average scaredy cat. He looks more afraid. Yep. You should leave the introductions to Paimon. Don't be afraid. We come in peace. Gods protect me! No. Stop freaking out and stand still. Relax. Yes, whatever you say. Please don't come any closer. I mean you no harm. Don't touch me. ออกปลาดีกว่า Hey, Paimon already said... หอบปลา ที่ฟื้นฟูพลังงาน270 โอ้โหเยอะเลยนะ Was it บว something กกับห Paimon ญิงกวง said? ไปด้วยก็คือแบบ Let's go after him. He might do something stupid. บวกหนิงกวงไว้ด้วยก็นั่นแหละ Director! Director! Let's go. There's a ghost after me! Oh? พอ
Don't get too excited. These are clients, not ghosts. Exactly. We said we're not ghosts. Why won't you calm down and let us explain? Although, clients... Forgive me. This is one of our new undertakers, Mung. It's his first funeral. Oh, the Wangshan funeral parlor. Zhongli is a consultant there. They deal with this stuff a lot, right? Oh, you know Zhongli? That saves me a lot of explaining. I'm Hu Tao, the current director of the Wangshan funeral parlor, responsible for, well, trifling matters having to do with immortality. A satisfying trade to be in, though, and Wangshan funeral parlor is well known around town. Whatever the request, I'd be glad to hear it. Yeah, if we were looking for Wangshan funeral parlor's help, this is hard. Ah, but you see, I wasn't referring to sooner or later. Well, that's dark. Wangshan funeral parlor welcomes advanced reservations, but be sure to book the right date. Speaking of dates, if you're struggling to decide, please do come and talk it over. I'd hate to see you. Whoa, slow down. That's you. You'll have to excuse her. We'd heard that there'd been some supernatural activity at Wuwang. It went very smoothly. Wangshan funeral parlor, Wuwang Hill funeral. You two, on the other hand, have no business coming to Wuwang. Maybe you're understanding adventure. You must think you are one of our distinguished clients. Would? What do you mean? That's just how we gauge our clients' importance. We have 4 levels: wicker, bamboo, wood, and marble. The higher the grade, the better we'd like to get to know you. But I've just only heard of this. Well, that's because I only just thought of it. Oh, take a look. Our adventurers, clients like these deserve better treatment. Oh, touched a nerve, did I? Anyway, I have a favor to ask. Let me think what I could offer you as a reward. Or perhaps there's... We're looking for someone. We've asked a lot of people, but nobody seems to have a clue. This seems like something right up my alley. I can even inquire with the... You see? Helping me will be worth your while. Come on then, my able assistant. Let's get down to Liyue Harbor and do some business. When did we become your assistants? ไม่หนูว่าน่าจะเฟสสุดท้ายแหละเพราะว่าเอาจะแปลกไปหน่อยเพราะว่าไอ้พวกนี้มันก็ The ones who no longer ก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ค่ะ Did she mean talking to the dead? She's a weird one.แรงอยู่เราเน้นชิลอะ เน้นชิล ไม่เน้นทำความเร็วเราเน้นชิลต้องตีหมอนี่ เหมือนมีเสลดอยู่ในคอเลยอะโอ้พี่เทียบเลยไปพี่กวางได้ไหมมันกำลังนิ่งอยู่มันกำลังนิ่ง ผ่านน้ำหูกรอบตอนตี 1 ตีผ่านหิวลิท่าหิว You again. Look, I told you, we're not interested in the kind of cooperation you describe. Come on, there's no reason to get upset.
Look, one of your members is an avid supporter of my proposition. Oh, since our last negotiation, I've come up with a new proposal, which I think you'll find has far more benefits for you. First things first, Wangsheng Funeral Parlor will prioritize the Adventurers Guild requests above all others. You'll also receive 100 of our signature wooden coffins for free, together with your first order. That's not all. We also provide an on-site cadaver collection service covering almost all regions in Liyue. Now, we do charge a slight premium for a very small number of especially dangerous areas, but don't you worry about that. I promise you, it's still very affordable. I don't think you're hearing me. Okay, all right. I get it. You want to bargain a little more, but our offer as it stands is already quite a good deal, don't you think? Just think about it. An adventurer's life is full of unexpected threats. It's only natural to take precautions. Mend the roof before it rains, as they say. Yeah, no. I'm not so sure that saying applies in this context. Speaking of precautions, I'd rather focus on keeping my adventurers safe in the first place. It's time for you to go. I have to attend to other matters. Wait, hold on. What would you say to a group discount? 30% off for parties of 10? Director, please, you did your best. We don't need another clash with the Millilith. If nothing left to do here. Let's go back to Wangsheng Funeral Parlor. Rejecting a once-in-a-lifetime opportunity. It's their loss. Some things are inevitable. It's only a matter of time. มันจะหลบยังไงนี่แหละ คือเราต้องแบบอยู่ในพื้นที่ที่แน่ใจว่าตรงนั้นมันมีเกาะมาแน่ๆว่ายที่วาย เนี่ยเราต้องอยู่แถวมันน่ะพี่ใช่ใช่ใช่แล้วก็แบบต้องดูด้วยอ่ะว่าไอเนี่ยอุ้ยไม่ทันแล้วอ่ะไอ้ดูรถตรงนี้อันนี้ไม่ใช่นะใช่ถูกแล้วเอ้ามึงก็หลบการโจมตีกูไอ้ปรสิตไอ้ปรสิตลืมไปเลยว่าไอ้นี่มันเป็นลูกสมุนของอาเป็ดเนี่ยพี่ Seems เนี่ย like the old ways are the most คือ reliable มันจะมีอ after ยู่จัง all. หวะหนึ่งที่มันจะไม่โดน Mom, ดาเมจ are you ประ done มาณแบบ preparing our 1-2 promotional วิประมาณ materials? นั้นน่ะแล้วแบบมันจะมี My โล่กลางออกมาพอ apologies. ดีอ่ะ I'm เราต้อง only รีบ about เข้า halfway โล่ through. อ่ะพี่ Do you really think they will be effective? ต้องรีบอ่ะ Trust ต้อง me, รี they're บ going to work ใช้ wonders. คำว่าต้องรี This บด้วยนะ marketing strategy has been used by Wangsheng Funeral Parlor for generations. Clients in need come to our door and write down their commissions on blank wooden tiles. Then they squeeze those inside the parlor through the crack under the door. I fulfill the requests written on each tile to make sure our clients are satisfied with the service, no matter if it's an obituary, cremation, หนู or อ่ะไม่เป็น funeral ไร that they แต่ว่า seek. พี่อ่ะมีปัญหา Although, it is a bit of a hassle with the constant back and ที่ forth. จริงอ่ะหนูยังไม่ผ่าน If เพราะ only ว่า we หนู could ว่า burn ขี้ them เกีย by จ the ทำ batch. No, Director, I'm not asking about the wooden tiles themselves, but about the special offer they advertise. นิมนต์หลวงพ่อโยเกิร์ตวัดชี่เอ้ยโย Wangsheng Funeral Parlor should keep up with the times. Just think about it. If we don't attract new clients, we'll be left with nothing, won't we? Business development is a crucial element of every prosperous enterprise. I put up posters just like all the other ใน shops, คอมเมนต์ผม but the Millilith promptly removed them. Then I organized the Wang. Well, that doesn't come as a huge surprise. And finally, I discovered that. So now, I go from door to door looking. The other method I'm trying is using the wooden tiles as coupons. Just by writing things like
Buy one, get one free for the holder of this tile on them. พี่มีปัญหาพี่ What โด do นไปแล้ว they ไง buy and what do they get? A solid and durable second home, of course. They may not need it right away, but they can be sure that when they do, it will still be as good as new. It won't start deteriorating before you finish doing so. All right, Mung. Keep adding those special offers to the wooden tiles. The future of our business depends on it. I'm still not sure this will work. Oh, I get it. You think that our special offer is not comprehensive enough, right? It is true. I was offering all kinds of great benefits to the Adventurers Guild because they are a new client. But in doing so, I neglected my old clients. You're right. It's unfair. Let me do some market research. Wait here, my faithful assistants. I'll be back with you in a moment. It shouldn't take too long. I told you we're not your assistants! ไม่รู้จัก Guess we got dragged into somebody else's business again. Let's look around while she's away. กินแก้วอ่ะ ทำอะไรต่อ อันนี้ยาก นี่ไงเหลือแต่เนี่ย ไอ้ม้าน้ำไฟฟ้า หมาน้ หมาน้ำไฟฟ้า ำก็คือเราก็คืออย่างแรกเลยก็คือห้ามใช้ไม้ไฟแล้วก็ไฟฟ้าไม่ใช่ไม้ไฟแล้วก็น้ำแข็งห้ามใช้ไปตีห้ามตีมันเด็ดขาดห้ามใช้ธาตุนั้นตีใช้ธาตุอื่นตีได้แต่ห้ามใช้3ธาตุนั้นตีเพราะว่ามันเป็นแบบมันเป็นธาตุที่มันแพ้อะแล้วแบบที่ลองสังเกตดูดีๆนะแถวอกมันอ่ะมันจะมีเรียกว่าลูกแก้วแล้วกันตรงแถวมันว่าลูกแก้วแบบว่าแบบทำลายแก้วนั้นเพื่อให้มันเข้าเฟสมั้ง You must be the directors. Not us! We're just very curious about Wangshan Funeral Parlor and who tell. Well, I wouldn't get too... The director is tactful when it comes to what should and shouldn't be known. แล้วก็เอาจริงๆเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิ่งไหนมันคือมันชื่อว่าอะไรอะไรเงี้ยสิ่งที่มันเสกออกมามันชื่ออะไรไอ้ที่อยู่บนอกมันคืออะไรอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ไงก็ต้องมันห้ามตีเสาจริงๆตอนนั้นเราก็ไม่ได้ตีเสานะแต่ทำไมเราไม่ได้ achievement งงไหม That's settled then. Write it like this. ต้องลองใช่ต้องลอง Wangsheng Funeral Parlor Bumper Sale. Buy one, get one free. Buy two, get 3 free. More for your Mora. I love it. Better than all that lifeless brochure stuff. We want people to feel warm and fuzzy. But Director, isn't Lifeless the name of the game in this industry? That's old hat. We're opening up new ground. Why does Washing Funeral Parlor need to open up? Yes, Poor guy's given up. Right, we should get going. I am not letting new business escape us. We? As in us. Who else? Do you see anyone else around here? Well, you probably wouldn't see them if there was. ต้องรอตอนที่มันลอย Adding little afterthoughts like that. ไม่ได้พี่ระยะมันสูงได้แค่นี้จริงๆมันสูงได้แค่นี้ Sorry. เนี่ยหนูเงยสูง Everything แล้ว you นะ see เนี่ย is everything that's present. For the moment. มากสุดได้แค่นั้น Lighten up. The way I see it, people make death scarier than it really is. What people truly fear about departing this world is suffering and regret. To deal with the trauma, they let their imaginations run wild with notions of ghosts and evil spirits. Oh, baseless fantasies. What we've ended up with... Oh, more approachable and appeasable than you'd imagined? I wouldn't say that. Let's just say at least it didn't hurt us. You must have come across a particularly ferocious entity. How should I put this? Most spirits are incapable of harming ordinary folks. The job of Wangsheng Funeral Parlor is to guard the border between life and death. One component of this is correcting. So for ordinary folks, the best case scenario is ignorance of all matters concerning spirits in the afterlife, or even better, a belief that none of it exists.
Then you really don't have any excuse for spooking the heck out of people. ตามมาคิดเมนอื่นดีกว่า You make it sound so vulnerable. I'm just trying to get them to see the humor in it all. I never thought you'd be such a bore. Never mind. If you stick by me, everything will become clear. หนูลองหาใน Alright, let's get going. Follow me. ลองดู Director, มันน่าจะ wait. มีบอกอยู่นะว่าอะไร What มันคือ about อะไร Big G? อะไรไหนมันคืออะไร Don't forget. Big G? Who's that? อะไรของมัน Oh, nothing. หนูเรียกอะไร Just something Mung's been pleading with me to take care of. เพราะมันอยู่ติดตัวมันเลยเดี๋ยวดู Where are we going? บอสหมาน้ำหมาน้ To visit an important potential client. I'll lead the way. เจ้าแห่งม้าน้ำผู้เดียวดายที่เปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นมอนสเตอร์มายาผู้เหนือกว่าคอนเทนเนอร์เอาเบเลนอื่นเกือบทั้งหมดอ๋อไอเอ็กซ์โนเมียร์เพียร์อะพี่มันคือไข่มุกสีพิเศษที่มันอยู่ตรงกลางอกมันนะพี่ถูกแล้วต้องตีตรงนั้น ที่อยู่ใต้ส่วนหัวนั้นเป็นการตกผลึกของธาตุไฟฟ้าช่วยสามารถโจมตีธาตุได้ทรงพลังยิ่งขึ้นมีความสามารถในการป้องกันที่แข็งแกร่งแล้วอะไรนะนอกจากใช้ปฏิกิริยาธาตุเพื่อทำลายลูกแก้วนั้นแล้วการทำลายเรโซเนตเรียกเรโซเนตก็ได้อะเรโซเนตโคโลโอเหี้ยอะคือมันเป็นภาษาฝรั่งเศสมันออกเสียงยากอะออกเสียงลิ้นพันกันพี่อัญเชิญหนูมาปล่อย Sorry, who are you? Hello, I'm Hu Tao, director of the Wangsheng Funeral Parlor. Okay, so why would someone from Wangsheng Funeral Parlor be looking for me? Nothing major. How are you feeling these days? Any aches or pains? You shouldn't ignore them, by the way. Very often they're an omen of something terminal. When we're healthy, it's easy to forget the crushing fragility of life. So, aches and pains, best to keep an eye on them. What are you getting at? Go and find some other poor soul. Goodbye. Why do they get angry? What's wrong with a few earnest health tips? Hyman thinks it's because they're coming from the director of a funeral parlor. ไม่ใช่ achievement ไม่ใช่ achievement นะทำลายใช้ปฏิกิริยาทำลายลูกแก้วแล้วทำการทำลายResonet Coral Orb ก็คือไอ้เสาอันนั้นนะพี่ Resonet ก็คือ and you are? Be quick. I'm busy. Hello there. Would you be interested in understanding a bit about our services at the Wangsheng Funeral Parlor? Wangsheng Funeral Parlor? I'm not in need of your service. So you're out here looking for new customers? Don't you think this might be a bit of a crass way of going about? Hardly. Isn't this the fashion these days? Bring the service. I'm not sure it's every service that falls in. Anyway, please bother. Another failure. Still, not the end of the world. แล้วอันนี้มัน Hyman's curious. Does this approach ever work out for you? I know your face. The Wangsheng Funeral Parlor director, right? I'm sorry, I'm... Don't apologize. Get to know us. Ever hear the saying, out with the old, in with the new? Well, going out with... If you keep talking like this, I'll have to call the Millilith. ไม่พี่ No. คือเราต้องทำลายไข่มุกโดยที่ไม่ทำลายเสา But Wangsheng Funeral Parlor awaits your distinguished ที่ patronage. หมาน้ำตัวนั้นมันส่งสัญญาณให้กับ You really don't give up, do คอนเท you? เมอร์โคนาทันเดอร์ก็คือตอนที่มันลอยบนฟ้า Thank you. Seems you understand me far better than most people. Not really. This is just business development? Is that... Surely you don't think all that was... Then what was it exactly? Traumatizing? No. The business development ended after the discussion with the Adventurers Guild. I was helping to find somebody for Mung. As it turns out, the big G that Mung is looking for is a ghost adrift in the mortal realm.
The three we saw just now were all people I suspected of being followed by Big. So we just had a quick chat, and I left. Say so. Paimon thought you had some kind of แต่มัน sixth จะยากเลย sense นะ for ถ้าเอาต้องเอาแอมเบอร์ people ยุ in คเขาไม่ได้ declining อัพเลยอะ health. โอ้พี่ดูการยู Huh? What would I need that kind of ability for? I'm no doctor. การยูหนูดาเมจไม่ Were you seriously hoping that the director of the Wangsheng funeral parlor was going to start healing people? Or. Paimon's trying to subtly imply that. Never mind. Paimon wouldn't know how to explain subtlety in a way you'd อะไร understand. คือเมียเพลินนะ Well, let's leave that for now and head back to Wangsheng funeral parlor. This Big G matter is การพูด very จาของ closely คุณนั่น linked. ดูน่าสงสัย ปราบเซียนเลยเนี่ยเอาแอมเบอร์มาตีอ่ะปราบเซียนมากๆเลยนะแอมเบอร์C1อ่ะผมว่าเอมเบอร์มันฟาดทีเดียวแตกใช่แต่มันต้องตีให้มันต้องตีตอนที่มันลอยอ่ะ เหมือนจะทำได้เฮ้ยเหมือนจะทำได้พี่นะคือหนูพยายามทำคอมโบนี่อยู่พี่คอมโบปืนกลอะพยายามทำอยู่คอมโบปืนกลพยายามทำอยู่ Mung, เห I'm มือนจะทำได้ back. เมื่อกี้นี้ I'm afraid we're still no closer to finding Big G. I see. Well, I'm just sorry for the trouble. อ๋อนี่ไง I've ไข่ already มุกอยู่ก searched ลาง in all the likely places. Who is this Big G Ed? I guess ต้อง Big ยิง G ไข่มุก was ไหม one of เพราะว่า them. ไอ้หลอดเลือดอ่ะมันก็คือ We น่าจะเป็น were หลอด the ไข่มุก best นั่นแหละ of friends. Inseparable. I've never forgotten. Too many memories, I suppose. But recently, after one such visit, เนี่ย I started to feel strange. ตอนนั้นอย่าหาจังหวะ Now, เปลี่ยนแอมเบอร์ every night, I can't help but wonder, did I disturb him somehow? Perhaps. I don't have โอ้ proof, คุณ but ต้องดูดาเมจการยู how would I ever come? ไม่กล้าเปลี่ยน That's นะ why he joined Wangsheng. Dude, I'm And in using fact, what tea. Mung has said is 6,000 entirely. But as for evil spirit, But are you sure there's no danger? you see what I mean? Look at the state of him. If those people we found today were also Mung's childhood friends. เฮ้ยแหงนหน้าเข้าไป Wong แหง Hill, นหน้าเข้าไป childhood แหง friends? นหน้าเข้าไป Seems like แหงนหน้าเข้าไป Sorry, excuse me. Is this Wangsheng Funeral Parlor? My name's Luo Chung. I've had this. Some of my friends and I went to Wuwang Hill the other. I think that หนองมาแล้ว Say no more. you believe so too. And if the curse isn't lifted, if the symptoms I'm having are. Wulong Hill? Hold your horses, both of ทำลาย you. โล่มันโดยไม่ There's ทำลายเสา no need to ใช่ creep ใช่ each ไอ้ other ตรงหลอ out. ดเลือดอะตรงไข่มุกมัน Isn't อะ that exactly แต่ว่า what หาทาง you ว่า like to do จะทำอะไรยังไงดี อ๋อ ก็คือเราทำลายไข่มุกอย่างเดียว Wangsheng หรือเปล่า Funeral Parlor ทำลาย specializes in demonicตี stuff like this, right? งั้น Help ตี me. ตี I beg you. I'm too young to die. All right, พี่ all ติ๊กยิ right. งได้นะ Don't พี่ติ๊กอยากมีไหม panic. ไม่ However, มีหนูไม่มีพี่ in ติ๊กหนู order ก็ to พยายาม lift ให้ the มันออกพี่ curse, ติ๊กอยู่แต่มันไม่ come เคย with ออก me เล and ย my trusty assistance. I'm going to need your ผมไม่ help. เคยออกเลยพี่ติ๊ก I guess I'll come ดื้อ too. ดื้อมาก Help him make the preparations first. When you're ready, come and ไม่ find ได้ me. ผมไม่ได้ปั้นพี่ Once ติ๊ก we... Okay, I guess. Right. Let's go. เนี่ยนี่มันนิ่งละ แต่กันละ เอ้ยนี่ไงนี่ไง แล้วก็ห้ามไว้เนี่ยทำลายเสาอะหรือว่าต้องจำมาให้ตายนี่แหละ เขาแต่ว่ามันบอกว่าเมื่อเสาเมื่อมันเรียกเสามา เราต้องกำจัดลูกนั่นตอนที่มันเรียกเสา ใช่น่าจะใช่นะ มันมีเงื่อนไขมันบอกอย่างนั้นนะ ใช่เงื่อนไข แล้วเราจะทำไงทีนี้ ต้องรีบต้องตอนที่มันเลือกเสาอะต้องรีบทำลายไข่มุกเนี่ย ไข่มุกมาแล้วไข่มุก So,
ต้องต่อให้ No มันเลข ritual เต่า at อะ all. Wait, you didn't take all that vengeance. You saw those too. Now you see, I've seen too many people lose their senses on account of. And the best way to do that is to. Why พี่ You're onto something. After all, Because you can't guarantee that telling an ignorant person. What I can do is. makes sense. Do you know the history of the Yak? They once fought against that resentment turned into a pestilence. The plague took the lives of many. Then someone discovered how to prevent. Paimon didn't see that coming. Yes. Anyway, we've dealt with. To sum it up, we are gatekeeper. So when I say this เอ้ย curse. 12,000 Anyway, ได้ไง let's wait a bit more and get ready for the show. Ah, you're finally here. We just finished our preparations. 13,000 ได้ Now, ยังไงกัน look here. This device is used to drive away evil. Nah, But nah, don't nah. worry. The traveler here is a Nah. seasoned warrior and will assure our safety. Oh, right. ได้ Will that อุ๊ยพี่ really ได้ solve เหรอ my เอ้ย problem? ได้ Trust the director. งั้นก็แปลว่า She might- หนูได้มาตั้งนานแล้ว How can ดิ you call มัน me บอก a ว่าเอา weird? ชนะ เอาชนะก็คือตีมันให้ตาย ใช่ไอ้นี่ก็ลืมอ่านเลยว่าเอาชนะ ได้ Is it really possible to Right. materialize the ไข่ curse? ไข่มุก แล้วมันเป็นอีกอันนึงที่อันนี้ อันนี้ทำลายก็คือทำลายตอนที่มันลอยทำลายตอนที่มันลอย ก็คือเราต้องไข่มุกมันปิ่มก่อนแบบปิ่มไม่ต้องปิ่มมากอะประมาณ ให้มันไข่มุกมันอื่นนิดเดียวอะ I'm counting on you รอจังหวะที่มันลอยอะ ประมาณ 30-40 ไว้งี้เผื่อกันไว้ก่อน No, my sword. ลั่น Let me read you. จังเลย Judgment. แล้วก็ไว้ก่อน มันเป็นการท้าทายอันนี้ได้เพราะฉะนั้นมันต้องทางลูก Barbados. Guide us. Scatter! เอาไปมีตัวไหนเพิ่มอีก ขอเล่ได้ไหมเอาขอเล่มาตีได้ไหม ขอเล่นก็ได้นะได้ ใช่ยังไม่ได้ปั้นเลยขอเล่นครั้งที่50อยากได้ตัวธนูดีๆสักตัวแต่มันยังไม่มาให้เปิดเลย โอ้หนูมีแล้วแต่ว่าหนูไม่ได้ปั้นอะไรขนาดนั้น เพราะว่านั่นแหละ อ๋อน้องสาวบอกผมไปได้โอ้ได้เหมือนกัน You can't run. หนูเคยได้แล้วดิ Rain outlines your fate. Judgment. คือหนูจำไม่ได้ว่าตัวเองได้มาตอนไหนก็เลยแบบรู้ว่าตัวเอง อย่าลองเอาขอเล่น แต่ว่าหนูน่าจะได้ตั้งแต่วันแรกแล้วมั้ง ไอ้ที่เป็นธาตุนี่มันทำกับเพื่อนได้ไหมเป็นธาตุอะ ไหน How are you feeling? Did the คือปฏิ curse กิริ leave ยา your ธา body? ตุน้ำน้ำแข็งไฟ Yes, I feel more invigorated than ever before. น่า I'm จะทำ cured. ไม่แน่ใจเหมือนกัน I can't express how grateful I am for your and the traveler's help. Great. In which case, อัน I นี้ guess อันนี้ now I can tell ก็ you. ตัวละคร You've been pranked. ฮะอะไรเนี่ยดอก What? ไม้แห่งความมั่งคั่งคือ This อะไรอะ exorcism device. People Look, like you my would, hands and up. those Any, were real any, monsters, not a any. manifest. So riddle me this: if I didn't do anything to lift the curse, อ๋อไอ้ then นี่ไง what's พี่ the cause ไอ้ of your มัน sudden จะเป็น recovery? แบบว่ามันจะเป็นกลุ่ม The ก้อน curse ควันไม่ wasn't สีฟ้า real? ก็สีเหลืองๆเอาไว้ Then why หา was he ใช่ไหม sick? เลลาใช่ไหม ใช่ Well, พี่ you เลลา caught a cold. มันคือดอกไม้ How unexpected. อ๋อเขาเรียกอย่างนี้นะ I also didn't expect that, but still, I'd like ด to อกไม้ thank ความ you. มั่งคั่งก็จะเป็นสี Don't เหลือง mention it. ส่วนดอกไม้แห่ง I found a way to deal with your fears เป็น this ใบ time, ใบ but นั่น I can't do it over and over ก็แบ again. บสี So I'd appreciate it if you try not to give in to superstitions in the future. สีเหลืองคือเอาไว้หา Human โบ life รา is ณ short. ส่วนสีฟ้าเอาไว้ Enjoy it while it ไว้ lasts. ใช้หาไอเนี่ย Wow. ใบ I. อัพเวล What a weird thing to say. ใครอ่ะอะไร I. ใช่มันจะในไลน์หรือเป I ล่า shall head back. I'm sorry for troubling you. ใครอ่ะ I feel relieved to see that it ที่ wasn't เข้า Big มา G's ไม่ doing. ใช่ทางนั้น However, ไม่ใช่ในนี้นะ unless he crosses the ไม่ใช่ border, ในนี้นะอย่าดูก่อน there will be no end to his antics. Since we are done with the matter at hand, can we resume our search for Big G? เพื่อนๆด้วย I believe that won't be needed. He found it. แป๊บนึงนะแป๊บนึง Big G? พ
พยายามทำ I didn't mean to bother you. ผู้รวบ Any รวม of โปร you. ไซล์ก็ง่ายนะ This is Big G. มันต้องรอจังหวะที่มันลอยอะที่มันลอยแล้วก็เรา Well, ก็ he ปล่อย is a ให้ไข่ spirit. มุกมันแตก It's quite normal that he looks just like he did when he left this world. อย่าลองอย่าเปลี่ยนคอเล่กัน Let's bring him back to Wangsheng Funeral Parlor. We ข have อลอง much เอา to โกโล่ do. มาได้ไหมโกโล่มันทำง่ายไปดู โกโล่ คือปืนกลไงพี่ปืนกล นี่ทีมธนู ทีมอะไรนะ เหมือนจะได้วันนึงเหมือนจะได้วันนึงเหมือนจะได้วันนึง เดี๋ยวเอาพิติกมา เดี๋ยวรู้ด้วยใช่ไหมว่าทำ X-Men เดี๋ยวเอาติ๊กมาแล้วไปไหน แล้วไปไหนนี่ทีมนี่หรือเปล่าเนี่ยนายพราน พี่หนูทำโกโล่ปืนกลอยู่นะตอนนี้คือแบบคอเล่บอกปืนกลก็ไม่แพ้กัน ไปลอง คือตอนนี้ยังทำไม่ถนัดเลยแบบโกโล่ปืนกลทำก็เปลี่ยนตัวกันรู้สิ เอ้าคุณเดย่าเหรอ Paimon's not even sure what's going on anymore. ก็ไม่บอก Actually, ก่อน I'm not surprised in the slightest. หรือว่าจะแบ Remember บ what ว่า I said? เซอร์ไพรส์ There's only so many evil spirits in this world. It was a twist of fate that made him leave Wuwang Hill in the first place. Now, for some reason, he can't go back. คนขอค่าโลกมานี่ไม่รับนะ This ถ้าไม่บอกก่อน explanation ถ้า sounds ไม่บอก a ใน bit ไลฟ์ก่อนก็คือแบบ far-fetched to ไม่รับ Paimon. Actually, she pretty เอ้ much ยอย่า summed it ทำไง up. ต้องยิงให้มันแบบว่าไข่มุกเหลือนนิดหนึ่ง Don't ever question my professional instincts. I just ยิงธรรม wanted ดา to มัน check จะ up ล on ด my ไหม friends. ไม่ That's ลด why I เพ came ราะ to ว่ามันต้อง Liyue ใช้ปฏิ Harbor. กิริยาธาตุอะพี่ต้องทำปฏิกิริยา ถ้ายิงธรรม I ดาล promise ด I มันก็ wasn't up to ไอ้ any นี่ไปนะ mischief. I never wanted to scare ก็นั่น anyone. แหละ มันก็ A จะ few ฟ้อง days ง่ายไป ago, some people came to Wuwang Hill on a dare. I heard them saying they come from Liyue Harbor, so I followed one of them back and ended อ๋ up อได้ here. ได้ เลื่อนแล้วหนู It ใจ must หาย have been เอา poor ไว้ทีหลังก็ได้ Luocheng that he followed. Maybe he didn't notice you, but he... I was just... Well, I assume so, คือแบบ otherwise he wouldn't ต้น have เลือ been ดที scared คือหนู half ใจ to death. หายอะแบบใจตกลงไปอยู่กับตุ่ม Hotel and Mung were โอ้โห searching for you all ได้ over อย่า the เปลี่ยน place. อย่าเปลี่ยนเป็น Oh, อายา that's โตะ because I couldn't อายา find โตะก็ไม่ them. ได้ปั้นนานเลย It's my first time in Liyue. Now that you mention it, Big G always had a poor sense of Wait, wait, direction. มันร้อนแล้วมัน When we were kids, So, all of this was just because you got lost? กดพิษ Why didn't you just fly? Like it... I can't. It's too high for me. I get นี่ไงสาเห scared. ตุที่หนูไม่อยากให้พี่เอาฟูริน่ามา That's right, yes. He used to be. เปลี่ยนทันไหม แล้วหนู You haven't. I knew I wasn't supposed to show myself to the living, and with so many people walking around Liyue Harbor, my only choice was to hide. แต๋วแตก I wouldn't have found you if it weren't for the leyline แต่ monolith's แข่ง call. เดียว I'm so relieved that you haven't become an evil spirit. เอาเซียพุ่งไปตี Like I said, don't ever doubt my professional instincts. Now, all we have to do is escort this lost child back to Wuwang Hill. Then we should be done and dusted. But he just said he wanted to visit his friends. Apart from me, there's also little Wu, Mumu, and กัน Songza. ลอย Well, เล่นในจอไม่ได้เลย if that's the case, we can't let it. Mung and I will escort Big G back to Wuwang ทิ้ง Hill. ไว้ประมาณนี้ You ก่อน meet ทิ้งไว้ with ประมาณนี้ those ก่อน three. They're all friends. Can't we just go มันคง there ไม่ all รีเลือด together? นะ Or maybe we can take Big G to them. เราคือมันไม่ได้บอกไงว่าเอา That's not a good idea. ไม่ได้บอกว่า ใช่ใช่ไม่ I ได้บอก wouldn't ไม่ want ได้บอก ordinary folks to เอาไว้ become เท่านี้ก่อนเท่านี้ก่อน superstitious. The less they know, โอ้ย the ยัง better. ไม่ลอยยังไม่ลอย So be careful what you say when you collect the รอ keepsakes. ไปรอก่อน Are we really going with Hu Tao's plan? เราปิ้นไล At least by keeping things low-key, we won't be giving anyone อย่า nightmares. พึ่งนะ หลบไปเรื่อยๆก่อน นวดไปเรื่อย นวดค่อยๆนวดแล้วก็ตบ ๆ มันยังไม่ลอย ลีลาพี่ลีลา เร็วๆหน่อยเอ้ย เลย ลีลาจริง ลีลาแบบไม่เล็ง Sorry.
Yes. เฮ้ยลีลาว่ะ We grew up together. We still keep in touch even now. ลีลาจังเลยครับ I don't know ลีลา why he เก่ง started working for Wang Sheng Funeral Parlor. ครับผมรู้ว่า To ส be วย honest, แต่ก็ไม่ต้ I องลี find ลา their ขนาด director นี้ to ก็ be ได้ quite ไหม peculiar. But he must have had his Yang. reasons. He's on his ผ own มรู้ now ว่าคน after ส all. วยแต่ว่าคุณเนี่ย And he still can't get over what happened to Big G. Did he ลองตี tell กาย you ภาพใส่ about? มันดิ Yeah, he เพราะว่าตีกาย did. ภาพใส่มันมันก็ไม่ทำอะไรลูกแก้ว If อยู่ you แล้ว could pick one thing to give to Big G as a keepsake, เพราะว่าลูก what แก้วมัน would ต้อง you ใช้ปฏิกิริ choose? ยาธาตุ Just, theoretically speaking. ว้าย ยังอีกยังอีก I'd cook ยัง something ไม่ for ล่วง him. Oh, he could eat spicy food like no other. His favorite meal was extra spicy Jueyun chili chicken. I can make it for you if you bring me some เฮ้ยแล้วใคร Jueyun ยืนอยู่ chilies. ตรงนั้นน่ะอ๋อ I'm sure he'd appreciate the flavor of his childhood ยืน years. อ๋อ Yeah, just give us a ยืน minute. อ๋อ ยืนสแตนบาย เอ้ยมีคนยืนสอยแบบเตรียมพร้อมสอยอยู่ด้านบนพร้อมสอยอยู่ด้านบน Jueyun chilies are a common sight in ยัง Liyue. อีก I can rustle that dish. โอ้ไอเราก็ไม่ได้แบบใส่เอฟเฟกต์กายภาพมาด้วยสิตีนาเลยทีนี้ Great, this should be enough. I'll get started on the Jueyun when everyone's ready. Great. See you. พี่ติ๊กยืนมองแบบหกกาก พี่ติ๊กยืนมองแบบหกกาก ใช่ใช่ กากว่ะ อ่อนค่ะพี่ติ๊กอ่อนค่ะอุ้ยพี่ติ๊กลงมาช่วยหน่อยก็ได้นะพี่ติ๊ก Not ยัง you. อีก Mung told us about you. You're good friends, right? หย่อยขาดใจ That's ตาย true, แล้วนะ yes. Come to think of it, I remember he did. It didn't take long, but I know there's nothing we can say to help him get over it. ทำไม Let เป็น him ลี go. ลา So, เนี่ย is Big G the reason you're here to โอ้ see พี่ me? ไม่กระเตื้องเลยอะ No, we didn't even say anything. I'm a เดี๋ยว businessman. มาวันหนึ่ง I've ว่า got a ก่อน sixth sense for this kind of thing. ไปใส่ Everyone hears the name Moo Moo and thinks I ไม่ไหว must be แล้วต้องใส่ dim-witted. I never heard the end of it when I set up shop. ไม่ไหวแล้ว But I'd say I proved a few people wrong. Here, ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว take this. It's a top-of-the-line toy box we all dreamed of owning as kids. Today, เอาไม่ผ่านแล้วอะ business is booming. ไม่ได้แล้วพี่ติ๊ก You must be. ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว น่าจะ So, เสาครั้งเดียวห having รือเปล่า found นะ me, มีส่วนนะมีส่วน We already saw Little Woo. ไม่ I see. ไม่มัน If สร้าง it's เสา Songzi ได้ you're กี่ after, ครั้งก็ได้ I've got an แล้ว errand ต้ to อง run. ตีให้มันไอ้เนี่ยแล้วต้องตีให้มันแบบถึงพลังชีที่มันกำหนด แต่มันนานมากเลยนะ ก็ใช่ไงพี่แล้วต้องตีให้มันเลื่อนรถก่อนอ่ะประมาณนึงอ่ะต้องตีให้มันเลื่อนรถประมาณนึงก่อนแล้วพี่ติ๊กยืนทำอะไรตรงนั้นอะเอ้ยขึ้นมาพี่ติ๊ก พี่ติ๊ก พี่ติ๊กนารี เฟดก่อนพี่ติ๊กพี่ติ๊กรีเฟด You're ก่อน all here. เดี๋ยว Reminiscing about ไข่ old มุกมันโดน times, ทำลายแล้ว thinking back to เอา past มาก่อนเอามา events. ก่อน รี We've เฟด been ก่ at อน it for พี่ติ๊ก years. Our hometown was completely destroyed in a disaster, so we've got nowhere to go back to. They've just been telling me. เดี๋ยว I make ถ้า artists เกิดว่า and ตี sell มันตาย lanterns มันต้อง down รอ by บอส Liyue เลยนะ Harbor. I guess they represent a few days ago I bought some quality plastrite shard. I've already spoken to the manager. Seems like you already know what's going กลั on. บมา พี่ติ๊กไม่ได้ดูไลฟ์เลยอ่ะเขาน่าจะไม่ได้สไนป์อ่ะ พี่ติ๊ก พี่ติ๊กดื้อพี่ติ๊กดื้อ Punishment. พี่ติ๊กดื้อกลับมารอ มายังวันเนี้ยต้องนี่ไงมันไปนั่งทันทีเลยเห็นไหมมันไปนั่งทันที ไม่ถึงไข่มุกมันจะรีใหม่แต่มันก็น่าจะนับตอนแรกไปด้วยไงเพราะว่าตอนมันนั่นอ่ะมันไข่มุกมันโดนทำลายแล้วอ่ะมันก็เลยแอคทิวิตี้ก็เลยไม่ขึ้นแน่นอน Hi, we're here to pick up the plastrite shards for Sansa. I think she mentioned it. ไม่ The กล้า plastrite shards are over in that crate there. มีเลือดให้เอ้ยได้ไหม
ได้อยู่นะได้อยู่นะรอให้มันในนี่ก่อนขึ้นเสาขึ้น Doesn't เสา seem like they're here. โอเค Let's look ตอนนั้นเรา someplace ก็ else. ยิง This กาย looked ภาพ like ไป what ทุกคน Sons were talking about. ขึ้นแล้ว Let's head back. ถอยยังไม่ได้อะ การให้ตายหรือเปล่าเอ้ยเมื่อกี้เสานี่ไหมเสาโดนทำลายไหม ไม่นะไม่โดนทำลายนะต่อไม่ได้โดน หรือว่าต้องปราบมันต้องหรือว่าต้องจัดการมันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ น้องไม่แน่ใจ ไม่นะผมดูเขายิงสอยแล้วลงแล้วได้เลยเอาจริงอ่ะเมื่อกี้แต่ทำไมไม่ได้ ทำไมแอดไม่ได้อะ ทำไมไม่ได้ เอ้ยแอดอิมกันยูแอดอิม เอาไหม กันยูอิมอ่ะ นี่ไงมันไข่มุกมันมาแล้วอ่ะ กันยูแอดอิมทุกคน ไม่ ไปนี่ปะ ก็คือเขาสอยแล้วมันachievementมันขึ้นเลยอ่ะ ทำไมเราสอยแล้ว My thanks to both of you. This looks like great stuff. Please, wait a moment. This is the final step. Okay, there we go. I wrote all 5 of our names inside the lantern. You know, during the annual lantern rite, we all release a lantern like this. No matter what the days may bring, whichever roads we choose to take. While this rite remains observed, each of us remains the same. As for the matter of Big G, เนี่ยอย่าทำนี่ผู้ท้าทายชุดที่6 the 3 of us have discussed amongst ourselves and agreed we. But if you get the chance, please let them know we're doing well, and that the things we once spoke of, they've all come to pass. Thank you. We'll pass it on. Big G is lucky to have friends like you. ชิปเมนต์อื่นไหม We got everything อัน we นี้ก็ need. ข้ามไปก่อน Let's go to Wulong Hill and find Hu Tao and the others. เดี๋ยวทำท้าทายชุดที่ มันไม่โดน ชุดที่6ทำให้เป็นอัมพาตทำในปล่อยลำแสงสายฟ้าโดยโจมตีกีบของมันนี่แอบยากนิดหนึ่งนะ พี่ปิ๊กลุยเดียวเมื่อไหร่มันจะเสร็จแล้วนั้นไปใกล้ๆหน่อยแล้วกัน ว่างเลยพี่จะทำอาชีพเมนไหนต่อแล้ว ผู้ท้าทายชุดที่6 You can't run. ไหนดอกไม้คลั่ง You're ที่ back ปลายสุด already? ของปลายทาง Sooner than I ของเส้น expected. ทางทำให้เอ็กโต Didn't go spilling the beans, did you, Paimon? เลกิสไวเป็นอัมพาตในขณะที่ปล่อยลำแสงสายฟ้า โดยโจมตีกลีบของมัน I'm kidding. อะไรนะ Anyway, อีกรอบหนึ่ง looks สิ like they were willing to hand ทำให้ over some โต keepsakes. So I guess they knew the เป็น deal. อัมพาตอ๋อพี่ Nevertheless, when it comes to things like ghosts and ghouls, spirits and souls, one thing which explains why they were reluctant to pry and find out the full story, which is just as well, because if they had guard the border between life and death, this is Wangsheng Funeral Parlor's most. So what about us? Does it matter if... Of course not. After all, you were caught up in all this already, just like Meng. ก็คือทำให้มัน And where we're going, don't be surprised at what you may see. All of it exists within the border between the living and the dead. An ordinary place, really. The only special thing about it is that nobody really knows. Whatever you do, don't get all worked up over nothing, okay? Or else by the time we're out, I'll have... So listen to everything I ทำให้ say. เป็นอัมพาตขณะปล่อยลำแสง I'm unscared. But like Hu Tao says... ทำให้มันเป็นอัมพาตก็คือให้มันล้มทำให้มันล้ม ตอนที่มันปล่อยลำแสงสายฟ้าฮะโอเค Gonna be epic. ดูเหมือนอันนี้ยังไม่เคยทำแต่ว่าโอเคอยู่น่าจะโอเคมั้งเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าท่าโจมตีมันมีอะไรบ้าง มันมีท่าโจมตีอะไรบ้างขอดูให้มั่นใจก่อนดูก่อนว่ามีท่าโจ
What is this place? Somewhere close to death, but not like the hell or underworld from the tales of old. This is just a place where the ley lines tend to go a little bit haywire. So keep your cool. That pattern looks familiar. From the right angle, you can make out the whole thing. Oh, just like last time. I'm going in! Exterminate! น้ำแข็งอะไรนี่แม่ตรงนี้มันเห็นมีเลือดตัวตรงเนี้ย กำลังไม่ทัน This place doesn't feel at peace. That's why it's named the border. You can't just pass whenever you please. You need to have a little... How do people normally put it? Pomp and ceremony? I'm pretty sure that's not how people put it. ใช่นี่ไงทำลายนี่ไหม ต้องอยู่ที่กีบดอกอันนี้มันอยู่ที่รากต้องอยู่ที่หัวมันต้องอยู่ที่หัวมันต้องทำที่อยู่ที่หัวมันรอต้องอยู่ Higher, higher, can't fight fire! โอเคเดี๋ยวรอจังหวะมันหล่นจังหวะมันจังหวะมันจังหวะมันจบจังหวะมันจังหวะมันทำอะไรเราจังหวะมันไอ้นี่เฮ้ยมันไม่ยอมอ่ะก็อิ่มสภาพ By the way, I imagine Adventurers Guild members are good at taking order of things. See if you can find a way to get the right things into the right places. Usually it requires a bit of destruction as well as elemental reactions. On your marks. You talking to us? โอเคพี่แกเปลี่ยนละ นี่ไงเหมือนจะปล่อยเต็มตัวปล่อยน้ำแสง มาเอาตรงนี้ก็ได้อุ้ยยังมันเหมือนมีเลือดอะไรด้วยอ่ะใช่ไงพี่ถูกแล้วคือเดี๋ยวได้ยังตรงนี้เร็วนายธิดาเขาเรียกขอร้องเรียกธิดาเอ้ยได้โอเคขึ้นไหมคือหนูได้มาแล้วไงพี่หนูได้มานานแล้วอ๋อได้มาแล้วเรากลับไปพี่ต้องวาร์ปก่อนแล้วค่อยเก็บนะเพราะว่ามันยังล็อกเป้าหมายพี่อยู่เลยต่อไปก็ของตัวนี้ตัวเห็ดเรียกว่าอะไรนะอะไรมันบอกของอัพคอเล่อะอ๋อไก่เห็ดไก่จ๋าไก่เห็ดให้ทำอะไรให้ทำอะไรไหนดูสิเล็ดมีสี7ไหม้ในยามเช้าเอาชนะฟันกัส6ตัวที่เกิดจากที่อยู่ในสถานะติดไฟการท้าทายเสนอเอาตัวไฟEverybody stand back! Huh? ยังที่เลยเราก็
ตื่นละไก่ตื่น I swear by my sword. This isn't good. มันไอ้นี่ไม่แล้วรอมันเสกเห็ดรอมันเสกฟันกัดออกมาผ่านไปสักพักมันจะเสกเห็ดขึ้นมามันไหม้แล้วเสกแล้วนี่ไงต้องให้มันติดไฟใช่ไหมมันจะเสกมา3ตัวต่อครั้งเราต้องร้อยมันเสกมาอีก3ตัวด้วยไฟติดไฟหนูกำจัดพวกนี้เองโอ้ยยังจะมาหันมาโจมตีตรงนี้อีกนะ So confusing. เนี่ยโผล่แล้วOr up ahead. อย่างเนี่ยที่มันยังไม่ขึ้นเดี๋ยวพี่จะรอเอาตัวไฟมาด้วยไม่เป็นไรไม่จำเป็นโอ้ยอุ้ยช่วยด้วยตุยเดี๋ยวต้องเซฟหนูกินอาหารไม่ได้อิ่มอิ่มมากมันติดเห็ดอุ้ยตีฟันกัดเห็ดไหม้แล้วจริงไม่แน่ใจแล้วว่าตีไปแล้วเอาได้แล้วได้ใช่ไหมได้กลับกันเถอะได้แล้วกลับกันเถอะเย้เห็ดไหม้เอาไปในวันที่มังกรถูกสอยร่วงลงมาเชื่อคิดเป็นทำให้วิงเบรกร่วงลงมาโดยการโจมตีแกนกลางบนปีกของมันทั้งสองหนูเคยทำอยู่เราต้องใช้แบบว่าแบบคือแบบมันก็คือไอ้เจ้ารูนเรกอะพี่ก็คือเป็นมันก็คือวงตระกูลเดียวกับไอ้เนี่ยอะไรนะรูนการ์ดอะก็คือหุ่นยนต์จักรกลอะมันจะเป็นแบบเดรกมันก็ไดโนเสาร์ประมาณนั้นมันบินได้คือเราต้องให้มันบินก่อนแล้วแบบตอนบินอะมันจะมีปีกใช่ไหมเราต้องใช้ธนูอะยิงต้นส่วนปีกนั้นอะให้มันสอยร่วงแล้วก็อันเนี้ยมันน่าจะต่อเนื่องกันแหละเราไม่มันร่วงลงมาเราต้องยิงให้มันร่วงลงมายิงปีกมันแล้วก็อีกอันหนึ่งชัยชนะอยู่ที่ส่วนหัวขัดขวางการปล่อยกระแสพลังของมันโดยการโจมตีแกนกลางส่วนหัวในครั้งเดียวมีทั้งส่วนหัวแล้วก็ส่วนของปีกใช่ยิงส่วนหัวและส่วนปีกเราจะส่วนไหนก่อนส่วนหัวก่อนหรือปีกก่อนส่วนหัวนะเพราะว่าส่วนน่าจะยากกว่าไม่นะส่วนหัวง่ายไปห้องน้ำมาไปห้องน้ำมาไม่เป็นไรครับรูนการ์ดเพื่อความท้าทาย What into that is going on? Have we even been moving forward this whole time? It's almost as if we're constantly being sent back to the beginning. Everything we said. สอยแบบสอยไดโนเสาร์เปล่าสอยมังกรสอยมังกรเดี๋ยวหน้าสอยมังกร
We're stuck! The spirits have trapped us! Don't be daft. You've put my mind at rest. Seems it's not easy for ordinary folks to cross over. So you set us up? Yeah. If you don't have enough, then why not just carry it through a few more อย่าไป times? ตีเสาก็ไม่ได้ตีเสานะตอนนั้นอุ้ย เอา เคยโด ผ่าน นแล้วใช่ไหม เค ผ่าน ย แล้ว โดน ใช่ไหม เคยโดนที่ไปไหนอ่ะ ฮะอยู่ไหนนะ ผิดทางเปล่า เนี่ยข้างล่างเดี๋ยวมันทำคนเดียวไหมหรือว่ายังไงนะ ไม่จะเป็นไม่หนูไม่ถึงไอเนี่ยหนูไม่ถึงไอชิปเมนนี้นะไม่ใช่ไอชิปเมนอ๋อ ไอชิปเมนที่เรากำลังจะไปทำอยู่เนี่ยเคยเห็นแล้วหน้าสอยเปล่า เดี๋ยวมาผิดแล้วพี่น่าจะไปผิด เดี๋ยวหน้าสอยมังกร สอยมังกรล่วง แล้วเปลี่ยนได้ไปก่อน อ๋อนี่ต้องไม่ใช่หลงไอที่เป็นมานามีต้อง We're stuck! จำเป็นต้องทำ The spirits have trapped us! หรือว่าทำคนเดียว Don't be daft. You've put my mind at rest. Seems it's not easy for ordinary folks to cross over. So you set us รู้ up? นะคะหมอไปว่าคุณจะทำอะไร If you don't have enough, then why not just carry it through a few more times? เป็นตำนานหินเต่ามันต้องเก็บอะไรก่อนไหมมันต้องเก็บอะไรสักอย่างก่อนอ่ะอย่าไปใส่เสาอ่ะในประมาณนั้นอ่ะหรือไม่ก็เก็บก่อนแล้วก็ใส่รอบหนึ่งก็วิ่งวนเก็บแล้วก็ใส่มันน่าจะประมาณนี้เป็นเพราะนานแล้วอ่ะ เราจะใส่ น่าจะใส่ก่อนไหมจะใส่ก่อนไหมมีเนี่ยเป็นเยอะ We're stuck! The spirits have trapped us! Don't be daft. You've put my mind at rest. Seems it's not easy for ordinary folks to cross over. So you set us up? Yeah. If you don't have enough, then why not just carry it through a few more times? หนูก็ตีไปเรื่อยๆแหละเพราะว่าหนูตีเบา อุ้ยโอ้โหตายเฉย ขอโทษที่เกาะหนูมันไม่ดีพอ ตายเฉย เอ้ยสอยถึงเวลาสอยแล้วอะแต่ว่าพี่ยังไม่มาต้องรอให้พี่มาก่อนไม่งั้นไม่ได้เร็วมาเร็ววิ่งเร็วมาแล้วโอ้ถ้าได้พิจิกนี่สบายน่าจะสบายขึ้นเลยเรื่องการสอย โอ้มันล่วงลงมาแล้ว We're stuck! The spirits have trapped us! Don't be daft. You've put my mind at rest. Seems it's not easy for ordinary. Finally! Paimon thought we were gonna be. That's exactly the point. Trespassers end up running scared. So that's the weird stuff out of the way, right? Yep. Just dive off the edge here. ดาเมจแนวหน้าหนูน่ารักมากเลย มันเหมือนจะบินละ อ๋อดาเมจน่ารักเพราะว่ามันต้านทานนี่เองโถไอเราก็มันบินละต่อยอะไรกันดีนะ ใส่ปีกเอ้ยโดนได้แต่ว่าเลยอันหนึ่งอ่ะต้องใส่หัว
เป็นไงเดลหน้าดูเดลหน้าดิ อย่าต้องรอหัวต้องรอหัว Welcome to the farewell ceremony site. Our destination is just up ahead. I know you're excited, so feel free to have a look around and talk amongst yourselves. Soon you'll find out there's nothing special about this place. It's the lantern rite again. Wouldn't it be cool if we got to see the lanterns ourselves one day? You can make a wish without a lantern, you know. My mom told me. As long as you yell it really loud, your wish will come true in the future. Yell it? Isn't that kinda embarrassing? As soon as the first person yells, and everyone else just joins in, and nobody feels embarrassed anymore. That's right. Little Wu, you ไม่ร่วงเลยนะ Alright, I wish I could open a massive restaurant with never-ending dishes and snacks, so I can enjoy you and chili chicken every day. That's your wish? If that's so funny, what's your wish? To get rich, of course. Do big business and make a load of Mora. With Mora, you can do whatever you want and be happy. Yeah, if you get rich. Not just one forever. Well, if Momo's gonna be a businessman, then I don't need to earn any money. ใส่พิติกจะหลับ Whoa, ยัง it's ไม่ tough ทัน getting ดู rich. Don't put all the pressure on me. เขาเปลี่ยนตัว นี่แหละ As จังหวะ for นี้แหละ me, I want to learn to make Xiao lanterns. Yeah, that way we don't need to go to Liyue Harbor to release Xiao lanterns. Anyway, those are our wishes. Mung, Big G, what about you? เราต้องใส่หัวไม่ใช่ใส่ปีกด้วย They all disappeared. It brings back so many memories. That was the last lantern rite the five of us spent together. แย่จัง It's been so เสียงหนู long. ว่าแหบเลยเนี่ย Everyone's all grown up. Have all those ลอง wishes เอาชนะ really มันก่อน come นะ true? We asked each of them for parting gifts for you. Little Wu's become a chef. Really? Wow. We've never forgotten our childhood dreams. Anyway, time. ชีวิตติดคอนเทนต์ Hey, ชีวิตติดคอนเทนต์ Let's give them some space to go over the good old days. Take the hint. Monk's already crossed the board. As I explained, Wangsheng during the Archon War, ตรงนี้นี่คือ piles บุ of ญยูมาก corpses. เลย Such were the times when the They must have paid a huge เอาไม่ได้ After generations, คนละอย่างกัน Liyue Harbor by that I mean the remnants of. It took a long time. The previous. What you make of my words is up to you. We live in peaceful times, huh? It's about time. ปืน Let's กล go. เมื่อกี้นี่ปืน Let's take them to the place where all begins and all goes to rest. What kind of place is that? I just mean where we first bumped into each other. I come up. โอ้ยขอโทษครับพี่ ผมได้โจมตีโซนหัวแล้วฮะทำไมผมยังไม่ได้ อ๋อหรือว่าต้องเป็นตัวพี่เอง เอ้า ได้แล้ว ได้แล้ว คนละ achievement เปล่าพี่ เพราะว่าหนูก็เพิ่งได้ ครบแล้ว เย่ครบแล้วครบแล้ว ทีนี้ไอผู้ท้าทายอ่ะ ก็เหลือชุดที่2กับชุดที่7ชุดที่8ไอชุดเนี้ยยากตรงบอสเอเปก I think we did everything we could to make you happy, Big G. But if you ever really do become an evil spirit and come back with more nefarious nonsense in mind, I may have to forget our friendship. I won't, I ก็ promise. คือในเฟสสุดท้ายอะพี่ Now that I know that my friends are doing so well. I also want to thank you. ใน You ช่วง made ตอน my นั้น dream อะ come มัน true จะมี too. ท่าใหญ่อะ
So you should also mind my warning, Mung. If you won't let How can you say such a... Well then, let's see you later, Big G. Not like that. You won't be seeing him later. No worries. I'm sorry. Of all the wishes we yelled that day, only ours hasn't come โดน true. ดาเมจจากตัวมันได้แต่ห้ามโดนดาเมจจากควัน Nah, ก็คือ don't be ในช่วงตอน bothered นั้น by คือ that. ดาเมจควันล้ All วน right. ๆตอนนั้น I'll remember you all. แล้วอันนี้ก่อน He's gone then. ก็คือ I thought that มันเป็น closure would bring me ที่เราต้อง relief, ดู but พื้นที่ดีๆ what was ว่า the โล wish มัน you จะ two มาตรง made? ไหนมาตรงไหนโลมันจะมาตรงไหน after each of us has started a family and built a career, ไม่ใช่มาตอนไหนแต่เป็นตร we งไหน want both our ตรง families. นะ That's ตรง why I envy my friends so much. ตรงไหน That's right. Also, think about ไป this. ทำไหม Everyone gets burned to ash one day. ตัว So enjoy your life while you ครั้งหนึ่ง can, and when your duty to the living is ลอง over, ไหมล่ะ you can meet whoever you Lord, want Lord, again in Lord. the afterlife. Isn't เพราะ that ว่าหนู great? ได้อยู่แล้ว ไป Thank แล้วไป you. แก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง Either way, I don't think I'll ever return to Wuwang Hill. I have a lot of feelings to process. No worries. It's a good opportunity for you to go on vacation. ลองนะเธออุ๊ย ตีสอง Aren't แล้ว you อะ forgetting about something? ไวมาก อุ๊ย อันนี้ก็จัดเต็ม I took you to the border and let you have a look around, 5 ชั่วโมง didn't แล้ว I? ครับ But based on... The biggest pity of all is your lack of โย help. น่า I was fishing around on your behalf through the channels that aren't accessible to you. I'll keep my eyes open in case anything... You don't sound like you... I'm not an expert on tracking... Stop saying เป็น creepy. ไรดีอะ Relax. I'll น่ะ help อัน you... นี้ไหมหิว I have Reasons? the spirits we saw near the border, but I've never seen any of them. you This yeah. means that becoming the น้อง director of ชี้ Wangsheng Funeral Parlor... เด็กเปรตที่ทุกคนต้องการเราเล่นนู่นไม่เอาหรอกบาบาร่าบาบาร่าบาบาร่าสีอะไรนะ 46 โอ้ชุบได้ จุดแป้งทอด ชุบแป้งทอด ต้นหนึ่งนะ ชีวิตติดคอนเทนต์ น้อง3 PM เอาฉี่มาทำด้วย เดี๋ยวเอาบาบาร่าไป ชีวิตติดคอนเทนต์ นี่เหนื่อยมากเล่น4 เควสตำนาน จะรอดไหมเนี่ย นอนพักก่อนเลย นั่นดิเพราะว่าฉี่ยังไม่60เลยนะ ผมโคตรเหนื่อยเลย รอดไม่รอดไม่รู้แค่ว่า ต้องได้ จะตี3ว่ายังไม่ทำตัวประจำเอาประจำตรงวะ อะไรต่ออะไรแต่ละอย่าง เดี๋ยวจบนี่ไปทำก่อนไหมถ้าจบเนี่ยประจำวัน แล้วหนึ่งนะทุกคนไม่หนังสือนี่มันอัพยังอัพไม่ได้เลยอะเปลี่ยนไปจังได้จังเลยอย่าได้จังเลยอย่าได้จัง โอ้ เลย ยเสียงกระโดดลั่น อย่าได้จัง เราไปหาที่นั่งกันดีกว่า ตายแล้วพร้อมเสมอ ชีวิตติดคอนเทนต์บาบาร่าเลเวล 60 คุณตัวอวยพรให้ผมหน่อยดิ ก่อนจะลง อวยพรว่าอวยพรว่า ได้นะ พูดอะไรอ่ะ สุ่มนี่ สุ่มใครนะ โอ้ได้สีม่วงว่ะโอ้ได้สีม่วงทุกวันเลยเท่ๆไปก็โอ้โชคดี เก็บเพชรเลยแนะนำว่าเก็บเพชรแบบ ไม่เก็บ ผมเนี่ย ไม่จู้ไม่เก็บผมได้สีม่วงทุกวันเลย บาบาร่า เข้าใจไหมผมได้
น่าจะสีม่วง ดูกันมาปลาจะนอนหรือว่ามาปลาตัวเล็กๆของลุง เหนื่อยแล้วเฮ้ยลืมพูดลืมไปบอกไลค์2 ทีนี่หว่าขอบคุณมากครับที่อยู่กับผมมาตั้ง5 ชั่วโมงขอบคุณมากจริงๆครับคนพยายามฮิวอยู่ขอบคุณนะครับที่อยู่กับผม5 ชั่วโมงขอบคุณทั้งคนในทวิตกับคนใน YouTube ด้วยนะครับถึงแม้พวกคุณจะอยู่หรือไม่อยู่ก็เถอะขอให้โชคดีครับพยายามฮิวด้วยคนอยู่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย Thank you for being with me for so many hours. Thank you to both the people on Twitter and the people on YouTube, even if everyone is present or not. โคตรแย่ โคตรแย่นี่คืออะไรวะซิลี่อ่ะพี่ก็ใช้ซิริในการพิมพ์ไงหมายถึงว่าตอนพูดก็ใช้ซิริไงแต่ว่าเวลาพิมพ์ก็พิมพ์อังกฤษไงพี่กดลงแล้วล่ะสไลด์ลงเลย เ